Solela susulumai mauma na tuai ia Samoa do ulu o te nofo ai pe wha pe whea o na ngalo atu o ele vai Samoa o le penina o te fia fia iai Solela ua susulumai mauma na tuai ia Samoa no ulu o te nofo ana e wha pe whea na ngalo atu o ele vai Samoa o le penina o te fia fia iai Ami mai se matani e momoli atu ai Oh, alo faina sa o atalasi Ami mai se matani e momoli atu ai Oh, alo faina sa o atalasi Lele fa solo solo alla foia o na paulo le sami ila pe asulungia ele masina e fa ape fea na ngalo atu oia ita Samoa o le penina o le masa pasifika Mata ngofi le afia pe asa vali vali Lona la lele mafoli ngad felanu ai Pe fa ape fea una ngalo atu kolo ringoa Samoa ole penina oe ole basa tuloa Ani mai se matani e momoni atu ai Oh, alo faina sa mo matalasi Ani mai se matani e momoni atu ai Oh, alo faina sa mo matalasi Se matani e momoni atu ai Oh, alo faina sa mo atalasi Aki mai se matani e momoni atu ai Oh, alo faina sa mo atalasi
Mawhaia mea uma pe a e loto iai, ia, mai le au bese na le maa tūlua mai whangalii, ia, e le nei vaenga o le tai au. O le ua se maalia mai lava le tātou taimi, luas tolu minute le wata i nele itu la e se fulu, i le tautuma le unanga nel si fongo Samoa le lua api, ma na le au le leo fōlinga wa aia pe o ni eile nei aso, sulu matango fia le la, ia, angangi maalia le savili, e voltantu nunga malamanatu fa whaingo fie, ia e whemalanga inga e maisa la singa mfuafuanga e pei ona iai le amatanga o le neiva yaso. Ia, mawai pea lau whaafonga i tātou Faasalalauga le o tau maustaimi, ia, ona amatalia lea o le tātou tautua, ia, Faasalalauga Tuusao Masani, a wale Faitauga Aloaia o le whainga palota luafe luas lima, ia, alo tātou o tunuu, e na le whalita alo i tōna i mato, ia, tātou Faasalalauga lunga tātou tu e pi, ia tātou ala leo a mō wha mō sino radio app, ia mai sol tātou ala atal TV Iva, ia o le tātou 2AP Facebook page, ma le tātou 2AP YouTube channel, ia e te maua o mai Faasalalauga na, ia e le nei fwoi vaenga le tai au. Leo tau maus taimi, tina atu pia tātou musika, ia so swani fo inga luenga matiu te whai, ia a o tātou talia ai, le amatalia o tātou Faasalalauga Tuusao, ia mai le whale ta alo e tōna i matou. Whawhiwhia taro wa bese nei, ia ale whetu lima. Io e sawa numero tasi. O le taimi mai ai e whaasolo atu pela o i tu malo i e taitasi ele e whaatulanga ele ni numero. Ia e tai pela o ai ngale tai ia masi umu ia e whaasolo mal taimi e tasi. Ia ai o a tu tasi la voli whaiva o pili le whaasolongo ngal wenga komisino whainga palota. Wai e iai fo e whetuna inga e to e whai. Ina ia mautinoa ia whaasolonga le leiria whaitauinga o le whaitaunga o le palota. Awa ne i se mea e to Fai mea whaalongo fo ia le mātou tautua i le tala e au mai i le whionga komisina ma le ofisa o komisio whainga pālota. O whiane me mua, whiane me muli. Rita i ane o lo whaapea mai ia la tātou a mata ia vai maunga tasi ia o lona winga. O whale pālota na e vanu len sau no atu misa o lea o le a mata e le Faitauga Aloaia i le tai au nei. I lona winga e toi whaitau ia pālota whaapitoa ma pālota mua. Ia matoi anu Faitauga unga o pālota na whaatino ina misau sa. Ila so wharaile. O i unga umai le tu mau sa whaalawi loa umai le so wharaile. Ile a fiafi. Ia ule ala atoi whaitau uma. Ile se vaenga fo ile whape e tau fiai o whasolonga ngā male. Whaatulanga ngā o ngā luenga i taimi o whainga pālota. E toi whaitau uma ia pusa pālota. Malo whawhitai ia o le nā. O lea e mai tau atu ia o whaatu mulia fo i whafo le mauta nei. I le mamalu fo i lea o le atu nuu ai o anga i mai e tāpua ia i le Faitauga Aloaia la tau sui tau wāpita i ane. Ia o i nei le no whanga nei ia o whaamamalu lava tātou le pae ulu whale ai a misa. A le ai sau pasi i le nawinga toi whaafo i o e tam e leo lai whafo. Ia. Ia e peo o le si vaenga la lea e mo le whaafonga mai fo i o sui tau wā. Ia malatou komiti. Peo le si vaenga lea e watua i ena a mata le ngā luenga. Ona o lea sa ili mai po o tau no o mai ia whailau tusi a sui tau wā o i tu malo taitasi.
Wai ofisa o tainga lava nei e whaatino le official komisina o whainga pālota. Ia o sui tau vāma lātou komiti. Ia avea i fōle nei ofisa Faasalalauga. Ia e whaamanatu atua i pē i sui tau vāma lātou whailau tusi. Ia rulta ua ngā luenga lea. Ia waere mwhaina a mata pē ale whaiere atua o mai. Ia whailau tusi. Ina ia manino masao atua. Ona ia i fōina i whaafita au lintu lai mai le. Fai ungol vai aso. Ia o ese inga le i runga i tau fai mamonga. Ia ai rulta ua le vanole nei. E toi moli mawina o mai e whailau tusi. A sui tau wā, ia le atua o le unga o pānota lātou i tui mālo taitasi. Lia lava ia o le tūlanga nā, pēia no whani atu. Ia o i nei fōi. Ia ele so na sau i sesi o le awa uma o le whaawasenga le ngā luenga lātou a le ofisa o le komisi o whainga pālota. Ia a le aisau pasi, ia ele mawhai fōi o le whaatanga ina o e te ulu whale mai te tonu i le no fuanga o lo whaapea o na whaatino ai le Faitauga Aloaia i le so. Ai o le nā o lo o ngā lue mai pēa ia le ofisa o le komisi o whainga pālota mo le nao ina mai o pusa pālota ia i no fuanga malaulau o uma na whaapasenga. Lea foi mai tau atu ia o lo tau wala au mai lava ia le ofisa o le komisi i whailau tusi o lo mana o mia a sui tau wāta i tasi o tu malo sa tau bala tu sui i le whainga pālota tini i le aso whareile. Pei o ni whaafonga mai o le tu malo vai maunga tasi ia e valo ala tau whale pālota ia o le a Faitauina ia le Faitauga Aloaia i le tae au nei o le tu malo whapālota o vai maunga numero tasi. Ia o le tu malo lea e au fiaia fio anga i pei o laulii le tongo, vai lele, maunga fia, whangali i tai, ma whangali i uta. Ia o loo whaapea o nā o fia uma i le tu malo lea o vai maunga numero tasi. Vai maunga numero lua ia o loo au fiaia fio anga o moataa, vai ala, le vili, vai vaseuta, to o matangi, vai vasetai. Ia ma le whale pālota mua moataa ale e whakasa. Ia a o loo e mai moa mai pēa ma whaafonga mai i a tātou Faasalalauga Tuusao ale ala ata le TV iwa ma le 2AP ia a wale longo puia lii ia o lau whaafonga anga e tusa o le whaanga solonga i leo toi mamau se taimi o lo whaabasenga mai pēa tātou pusa pālota ia ma tau wala au mai pēa le ofisa o le komisi ia mo le whaatino ina o le lātou ngā luenga e a watu uma whailau tusi o loo mana o mia a sui tau wata itasi ia mo le whaatino ina o le ngā luenga wai te tau lava o na moli mauina ia le ngā luenga e whailau tusi i le tae au nei e te tau o na iai le whailau tusi a le sui tau wā e lātou te moli mauina ia le Faitauga Aloaia i le aso le tae au nei le aso le nei o lo whaapea o na whaatalitali uma iai le atunuu i le Faitauga Aloaia o le whainga pālota tele o le lua afe, lua sefulu ma le lima ma le tua ia o le ua whaailoa mai le ofisa o le komisi o whainga pālota e tātou te amata ia vai maunga numero tasi leo mawhatasi atu ma le sunga fuatia nei tae au ia wālava ia le tātou Faasalalauga Tuusao ta pena mai pusa pālota ma le tua lewa uma o na whaabasenga uma ia tātou pusa pālota o pālota whaapitoa ma pālota mua i le pō i le asto na i atoa le aso lale nei na o le Faitauga Aloaia lea o le awhaatino i le aso a mata mai a vai maunga tasi ma wha solo tua i lawa i tātou i tū malo uma se ia tau nuu i le whaai unga o le vai aso a o lea na whaai loa mai e le sui o le ofisa o le komisi o whainga pālo tai whaapea o lo iai le wha moi o le fionga le komisina ma le ofisa ina ia wha maea i le aso tofi ia o atu i le aso tofi ia ua maea ia ai fua lava i lunga o le Faitauga Aloaia o pālota ai tū mālota i tasi fuatia mahalo lava le fonga ia i lau whitalenga maui ia mesi fo le whaafonga mai o le tātou tunu nei fo i vāanga le tae au ia pila fo i ona whitalei maui o la ua silfi o le tātou tunu le tūlanga ma le wha moe le show o le Faitauga Aloaia ma o le nā fo i ua whaino atu ia o la stofi le il wha moe tau ona tau runga i le tūlanga lo ia le tātou Faitauga Aloaia le wa matai le show
o le aso na fi le na taulunga i al fa visenga ina ia male fa tulanga ina fo ile o tatou pepa palo ta fa pitoa ia le sa fa tino ina mai fa le palo te tasi i te tono i tu malo ia le tatou tunu e lima se fulu ma le tasi ia a o le tai au nei o le ua anga mai ia whailau tusi po skutinias sui tau wā te tasi ia la tau te mōni mawina fo ila ngā luenga whanga solo ia le official commission whainga palota le fionga le komisina ia tole foa ia olo ua whanga solo ila nei tai au ia le wha moe ia mai a leo na whaitau ia le whaitau ngalo ia nei ua tātia mai se taunu unga na ia ila whainga palota tele le tātu utino e pei ona ia ile asa wharai le vai aso utonai Malo sau no fotia ia o le fa moia na o le nei tai au langi le nei aso vi ia le lo fa le tua ona o lea ua tai mai lo tu soifua ma so mato nei o la vai tato te aulia ia le aso tau poina po le vai aso a toa le nei lea o le alo atua i le faitauina o le Faitauga Aloaia o le whainga palo ta tele le atunu o le vai aso o tua na i le aso whareile luas fuluiva o augusto mana tua fo tia pe lava o na whaailo atu fo i le tātou atunu tele lava fo ia le tu fesili la to o le tātou atunu o lo o iai ia ona o le tele fesuia inga o whainu mera i lunga o le tātou social media ia ua le mautonu e le tātou atunu o mawhaapea mai nisi o le a ea le sa o nei whainu mera peita iane ia o le tau mawhainga le nā le tātou wala ata ma le tu AP o le tau mawhai e tu ina atu whamatalanga sao mai lava i to tonu o le whale le nei o lo whaatino ina e Faitauga o tātou palo ta tele mai lava i le Faitauga mua le Aloaia se ia o mai le aso le nei o le Faitauga Aloaia la whaapea lava tu ina atu o tātou whainu mera o lo o whaamawina le ofisa o le komisi o whainga palota ia mamoli mawina e whailau tusi whaapea o na to tele fo i le atu nu uanga i mai ia e manatua fo ia o lo o iai malu o le malo o la to ia e puipuia le malu puipuia ma le saonga le mu o le Faitauga o le tātou palota ina ia aua ne iai se whaale e tonu e tūla i mai a ia mai a ane le vai aso le nei fuatia ia ua taatia mai le ata manino o le taunu unga o le whainga whiriwhiringa o tātou tonu una iai i le asfareile wa tea. Malo fitale, malo saunoa lau fitalenga maui le tai au ia sa le lava o le tūlanga na ua o le ua whengai nei malo foi ma le malo ma le ngā luenga mai sa ila tau o le anga mai mo le silafia e na o ila tau o whailau tusi o suitaua o lea e whaatanga ina mo le silafia foi i le asuna nafi le asa saunoa i le fionga ia pātea o le sui o komisio whainga palota e whaamanino i la tau e te tau o nanga i mai e to lua lava sui e tau ona iai o le sui e to tasi i to tonu o le vaenga lo whai e ngā luenga ia ma se sui foi lea e wha leo e no fo mai la i tua ia e fuala i se temi fo ile le ua mana o mia ona fesui ai ia ona ngai mai le o le to tasi na ia ngai le isi to tasi le sa nga lue mua ia e whaatani mai tua e tasi fo ile pasi mo le silafia no winga a fai e to lua ia fai lau tusi o sui tauwa e tasi le pasi e mawhai ona e a ngai e i tutonu ile no fuanga le alo o ua whaatulanga i le tātou whalita alo lea po le tātou chim leo o whaatino ai le ngā luenga mo le whaateta ingo vai maunga numero tasi e tasi le sui tauwa whapena ona i ai tutonu i le ngā solonga ma le matai tuina le ngā luenga o le ngā luenga la le sui lea pe ona mana o mi ai le official committee pe ona whaamanino e pātea o le vaseina le o le lola ia ma le matai tuina lea po le siaki o le lola palota a o whaatino le ngā luenga o le Faitauina e le mamalu o le official committee o whainga palota e pe o vaenga ia le sa whaamanatu i le aso no nafi lono winga la o le isi lau tele e le o mana o mia ona e susu mai i le tātou whale leo lo whaatino i le tātou ngā luenga wana o le to lua lava sui e lo mana o mia ai o le saunua ngā pātea e le a whaina fo i pe ana o le to tasi le sui a ngai mai a whailave le sui wha leo e leo iei se a whaina ai o lo iai i a le tūlanga le na e mawhai ai o na whaatangaina le isi to tasi e to lua
ma fai ona fiso iso iai ona le na fa iloa le sui official committee i le vao le tasi le lua i tula e fa nga solo ai ia le faitaunga o i tumalo te tasi lo winga fa yo vai mango numero tasi e tatou titilo lai le tasi le lua i tula e fa nga solo ai le faitawina o le lato fo i fainga palota e pe ona yaile le fo i aso le wa mata le vai aso lo to fa maui malo sa no ia e moni lava fotia o lea o le tūlanga na iai i le whaanga solonga ma ia inga na o le Faitauina Aloaia o tātou whainga pālota i le so o le tu malo vai maunga numero tasi ia e valu whale pālota vai maunga numero lua e iwa lātou whale pālota ia whaatasi e ma le whale pālota le moa ta a lea na whaatino ai ia le pālota mua vai maunga numero tolu e fōlinga mai e se fulu lua lātou whale pālota ia o le Faitauina ia special votes ia whaatasi ai ma le whale pālota o le pālota mua o tanu ngā manono le ekalisia me to tisi o na o maila ia lea ia vai maunga numero 4 numero tolu le na whatua umatu le numero 4 la se fulu tasi le au whaai o whale pālota o le lato o whale pālota numero mua o le SDA lea i lalo vaya po o le ekalisia asofitu ia lea na whaatino le pālota mua whaasolo mai lea whale atatasi leo te vai atu fuatia whale atatasi se fulu tolu a lato whale pālota o le whale pālota lea na whaatino le lato pālota mua o le e whakasa i ala fua lona winga o whale pālota se fulu tolu whaatasi ma le whale pālota mua e Faitauina nei why special votes ia so se fale palota pe o le tūlanga na lena iai nei le whainga palota nei tausanga po fia la vai te alu iai e mawhai ona e palota whaapitua mai na fuatia ia sa le o le whaanga solonga na le ua iai le so mo le sila fia tele o le tātou tunu e valua tātou teams ia le ua vai nai le official commission whainga palota e whaatino ina ngā luenga i le so o le timu o le whaatinonga mua po le whaitaunga mua le o le amata le ua amata le tūlan se fulu o le taimina le sa whaatulanga i le official committee o tim lana i valu o le timu mua o le anga whanei ma le i tūmano vai maunga numero tasi o le tim lona lua o le whengai le ma le tūmano vai maunga numero lua o le tim lona tolu o vai maunga numero tolu tim lona fa vai maunga numero fa o le tim lona lima o sa fata numero lua ya o na se mai le tim lona ono o le na fatu langa mai ai ia ana lofi ya numero lua ia ma fa solo toile i le tau tasi le ile fa moe e amata ile isi Faitauga o le ase e mai fo ila i isi tu malo e fa tu langa la fo ila i lungo o tatou timi e valu pe ono o taua o lona winga ia o tatou tilo la wa o le tilo atu e lua ia Faitauga ile so o le talo se fulu le amata ile Faitauga mua ma le talo tasi ono tolo pole ile aso ata au ile aso lua le fa moe amata i le tau le iwa le asoa tai au o le team 1 fa tūlanga mai ei sanganga numero tasi team 2 o sanganga numero lua team 3 o sanganga numero tolu o le team numero 4 o sanganga numero 4 team 5 o ana lofi numero tasi team 1 o le tumalo si umu ma le team 5 o ana lofi numero tolu o ana lofi numero 4 o le team valu ile aso le tau le iwa im fa solo to la fo ile tau tasi ile Faitauga lona lua po le o le afa pena ona ye fo ile si va ngol ngal wenga le ona winga ya ele ina onei le fa tino ai a fa ila ai fa fo mai o lau ituma lo tai au sanga numero tasi mos fa te tainga ile lava la se me o le ai su mai ile so e tau ona e ta pena mai le aso atai au ia wa o le aso atai au lea e amatai lo itu malo le Faitauga lo itu malo ai se ibanga na o itu malo le Faitau le so o ila tonu na e te tau na su mai le so o la tau la vai o le Faitau tai au ia pe fo ila mo tele sala faile amata i le tau le tasi le aso atai au
ia ila tula na e mana o mia ona sumai ia leisi la lonoa ia le ona e tapua i le no mo tamalo lawa ta pena mai ia lo la ila so ata walena sa no ia le sunga patian na fi leisi me te pole ai e te sumai o le ua ia le lola le official commission fainga palo ta le ivasina wa me mo tinoa o la lola le sa fa ngai le fainga palo ta ia o makua ma o si osia ia o le sa fa tino ai la vase fo le temina fa ia le fainga palo ta o le ia le lola le official commission fa ia e sumai lola fo na ia ke sumai la e vase lola na ia ai ele lei ona ta pena mai lau highlighter o lau peni ma lau vase vaenga ma lau mia na ele ise me fa pe o le ai sumai o le ota pena tu ia patia mse la tu vaenga ia o le na to fa mana tu patia o vaenga ma lau mia na o lau vase o lau highlighter ia ma sau peni e fa pena ona fa tino ai lau ngā luenga pe a fai o oe le te sumai nei ia po le aso fo ia ta yao ai olo o whanga Europea i tūlanga lo iai ngā luenga le official temi nei o leu te mai tau atu ia pe o lele i a mata ele tātou ona i ei nisi o scrutineers po o sui fo i o ia o leua fōlinga mai o lau titilo atu o leua amanta ele i lewa ona amanta o le sa whaatalitali nisi o whailau tusi ia mai i sui tau wā te tasi o niso i tū mālo pe o ana tau wala au mai ino official komisi o le whautuanga nā male tu wala no le tātou komisi i a whaifo i o whaafunga mai i a whailau tusi o sui tau wā te tasi ia mana o mia fo ina o tau su mai ma bava mai le tātou no fuanga tu tonu ia po o le vāna fo i o lo o anga i mai ai ia o lo whaatino ai le ngā luenga a le official commiss ia mo le mautino ina o le tūlanga iai le unga po le taunu unga o le tātou whainga palota e pei ona iai ia le fo i tausanga e lua se fulu ma le lima ai whaamalo antu le tāpua i lo tātou utino whaamalo fo i le fionga i le li komisina o le tāngā luenga ia po le ofisa fo i o le komisio whainga palota fionga i ato le afoa mai sa fo i o le pulenga ia male au whainga luenga ngā patia ia walawa ia le tau mwhai ina i toe Faitauina a tātou palota ina i maua maise i unga ia mase taunu unga ia o le whainga palota au sa iai le aso whareile o le vāia sa ute nei o te loa to te le lava fo i o tātou e le i momoe le lei ia mai se fo i nai sui tau wa o le teimine nei e pe au no tau sila fia moni lava o le ua a nginga ma laumanu ia fo i le tūlanga o i unga o sui tau wa te tasi ma la tau tau mwhainga a o le tūlanga lava ia lo ia o lea e tali ai le Faitauga Aloaia ua amata Aloaia i le so ai o le tūlanga fo i la tau ia pe o na whaamanatu ma whaelo atu i le talenga maui ia o la stofi lea ua whaailoa e le komisina e te tau o na mai ailo na Faitauga lea o le Faitauga Aloaia mantua o le Faitauga pe o le Faitauga lea o le Faitauga muli lava lea ia o na mailo le matatia mai le taunu unga Aloaia a le tātou whainga palota e iai la isi vaenga i tu atu e pei on na utau sila fia ia tūlanga fo ile le periota e ma whai on whai eile lu i le sui tau wa o le periota la nai tu atu ia pe a whai a mai le tātou Faitauga Aloaia ma le taunu unga e iai le tātou whainga palota o le neitau sanga e lua anfe lua se fulu le lima ia ai o le tau le nei aso ma le nei tae ao i le amatai fo i o ngā luenga ia langi le nei ma sulu ma tanga o fia le la mo le sili fo i ia o le nei vai aso le ua toi amata whanau ia onga toi ae whanau ia onga le nei vai aso ia wha ma lo lava le ono sa i ma tua ma lo fo i le tāpuai ia le ua mata ona toi ae atu nai whanau ia onga ia le nei fo i vai aso la tau ia ia o tātou ia lava i le nei tae ao ma Faasalalauga Tuusao a le 2AP
ia mai se o lau televise le televise iwa e tau fai lava ina ia lo puia lii lo tau pa ia i le tau nuunga o le tātou fai ngā pālota e ona iai le nā sufarile ua tona iatu. O tele nisi o na i o tātou tau ainga o lena malanga mai ia wale wha moe moe la ua toe tu ua atu ina ua mai ala fai ngā whiwhili ngā asi o tātou tunu o Samoa. Malo, saunoa fuatia. Ia, o le nā, o lo whaafong mai pia tātou atunu o e tātou Faasalalauga Tuusao Faitauga wa amatalia mai i nei i le ano whanga tūtonu i tuana i mātou lo whaatino e le Faitauga Aloaia o le tātou whainga pālota tele i le aso whareili na se i mawai atu nei pe lawa na whaafonga mai lo tātou atunu o ia mo le whaafhainga o le Faitauga Aloaia o le tātou pālota ma le whaanga solonga e pe o na whaa tino ai vaenga ese mo i tu malo ia a whaina o le te whaafonga mai e le Faitauga i le aso tino ai vaenga ese mo i tu malo ia a whaina o le te whaafonga mai e le Faitauga i le aso lo i tu malo ia e le leila e Faitauga nei ia mo le whaafainga o fie le tātou atunu ai le leila wona e lava papale mai pia se ia ulia le aso lea e whaafasenga atu e Faitauga nei lo i tu malo ia ona e anga i mai lea i nei ia e mo li mawina le Faitauga Aloaia ai o le tūlanga na o lo iai e le pe fōlinga mai li i fuatia o le ua mata le Faitauga ia ona tātou whaatali fo ila ia lea mo le taimi ia e tu mai e lunga o le lau papa tātou tu malo o mai ona Faitau ia ma whaapena ona tu uina tu loa awalau whaafonga mai ia sa le ma o le tūlanga na ia ina ia so a whapea mai aloa le tu malo Faitauina le tu malo ia ona suat fo ila la uofisa tu ina tu ia sei unga o pi o le unga alo ia fo ila o le a whai loa ona au mai lole o le whaasilasilanga alo ia le official commission ia e wha manino mai ai ma wha iloa ila tunu ia taunu unga tonu lea le o iai le tātou ia le tātou whainga palota a wao le mea mōni na wa ia so watona ai ia ua matua salalau le tele au Faasalalauga a le tātou au mai moa ma tūlanga fo i o whai unga la tau vaia ia la tau Faitauga ia a o le Faitauga Aloaia leo le a whapena ona whongai nai lo tau pa ia pe fo i ona iai na ia so la tau o le mo le silafia o le tūlanga o lo iai le tātou whainga palota a le Faitauga ngā le Faitauga o le tātou palota le saila so nafi na ona toi fo i nā tu o lo tau pa ia mo le tu malo vai monga numero tasi e lua se lau ono sfutasi palota whaapitoa pepa palota masani e lua o le tu malo vai monga numero lua se lau valu sfulfa palota whaapitoa e valu pepa palota masani o le tu malo vai monga numero tolu e tolu se lau ono sfululua palota whaapitoa fitu palota pepa palota masani o vai monga numero fa e lua se lau sfulu ma le lua palota whaapitoa ma le lua pepa palota masani se mai i tu malo whaata whaleata numero tasi tonu se lau lua sfulu ma le iwa palota whaapitoa fa pepa palota masani whaleata numero tolu se lau lua sfulu tasi palota whaapitoa na maua ma le fa pepa palota masani whaleata numero fa e iwa sfulu tasi la tau palota whaapitoa ma le lua o pepa palota masani a whaafong mai lo tātou tunu ne i mea ne o e fisiri mai po o whela whaleata numero lua e nau tue whaapana tuantu o whaleata numero lua e le i eisa la tau whainga palota no lona winga e le o ao fiai i a whaleata numero lua i whaitau mai o whanga solo o na o lea ua maea o na iena la tau sui ua moni lava o lele i whaatau toina pe ona masit ala ua mautinoa ma ua alo foi ina ua o mai le whaasilasilanga alo ia ale komisia whainga palota e tiklea pe e a fo e alo ia le tofa le atinu ue so i alo ia o le sui mautinoa na o le tātou itu malo o whaleata numero lua
o le isia tātou ai tu malo o sanganga numero tasi. Se lau iwa fulfitu palo ta whaapitoa, e le ai se pepa palo ta masani. Se lau ono se fulu lua i palo ta whaapitoa na maua mo le eli tu malo sanganga numero lua. Tasi le pepa palo ta masani. Mo sanganga numero tolu se lau ono se fulu valo palo ta whaapitoa. Tolu ala tau pepa palo ta masani. Ma sanganga numero 5 se lau se fulu valo i palo ta whaapitoa. Au le pepa palo ta masani e na o le lua. Se atu i le tu maloa ana lofi numero tasi se lau sfutasi le ai se la tau pepa ta masani. Lima sfuluono i le tu maloa ana lofi numero lua i le la tau palo ta whaapitoa ai tasi le pepa palo ta masani. O ana lofi numero tolu e valu sfululima palo ta whaapitoa ma le fitu o pepa palo ta masani. O ana lofi numero 5 se lau ma le lua palo ta whaapitoa ma le tolu o pepa palo ta masani. O ainga i le tai, se lau lima se folo palo ta whaapitoa ma le lua o pepa palo ta masani. I tu malo fale la tai masamatau se lau sfuluiva palo ta whaapitoa tasi le pepa palo ta masani. Le whanga ma fale a se la iwa sfulu tolu ala tau palo ta whaapitoa e le aini pepa palo ta masani. Sa fata numero tasi, iwa sfulu onu ala tau palo ta whaapitoa ma le lua o pepa palo ta masani. Sa fata lua, valu sfulu lua palo ta whaapitoa ma le lua o pepa palo ta masani. O si umu, lima sfulu ma le iwa palo ta whaapitoa, lua pepa palo ta masani. I tu balo fale alini numero tasi se lau ma le iwa palo ta whaapitoa. Fale alini numero lua e lima sfulu fitu palo ta whaapitoa ma le lua o pepa palo ta masani. I tu malo palo ta lo tu whanga, lima sfulu ma le iwa palo ta whaapitoa ma le wha palo ta pepa palo ta masani. O le pae valu sfutasi palo ta whaapitoa. A le pata i tu pae lunga. E ono sfulu ma le tasi palo ta whaapitoa. A le pata i tu pae lalo se lau wha sfulu palo ta whaapitoa ma le tasi o pepa palo ta masani. I tu malo va o fonutia lima sfulu ma le ono palo ta whaapitoa. Ma ano a maa tasi se lau wha sfulu fitu ala tu palo ta whaapitoa. Tasi le pepa palo ta masani. O ano a maalua se lau tolu sifulu palo ta whaapitoa. Ia pei ona iai le tātou Faitauga nā mo le moti upolu. Ia te loa la se atu i le fitalai ngā maui mo tātou i tu malo i le motele sa la whai. O tātou i tu malo la i sa la whai. Whaasale le anga numero tasi e iwa sifulu lima palo ta whaapitoa. Whaasale le anga numero lua se lau se fulu fitu ala tō pālo ta whaapitoa. Whaasale le anga numero tolu se lau lima se fulu tasi pālo ta whaapitoa. Whaasale le anga numero 5 e iwa se fulu lua pālo ta whaapitoa. Whaasale le anga numero 5, lima se fulu ono ala tō pālo ta whaapitoa. Tātou se e atu i a nganga i maunga numero tasi, ono se fulu iwa ala tō pālo ta whaapitoa. Nganga i maunga numero lua se lau tolu sifulu lua pālo ta whaapitoa. Nganga i fo maunga numero tasi e valu sifulu ono pālo ta whaapitoa. Nganga i fo maunga numero lua se lau iwa sifulu tasi pālo ta whaapitoa. Nganga i fo maunga numero tolu e iwa sifulu lima ala tō pālo ta whaapitoa. Vaisi ngano numero tasi valu sifulu lua pālo ta whaapitoa. Vaisi ngano numero lua e wha sifulu lua pālo ta whaapitoa. Fale a lupo, fas fulu lima pālo ta whaapitoa, i tū malo ala tau e sifo, onos fulu tasi pālo ta whaapitoa, sa lenga numero tasi, e onos fulu lua pālo ta whaapitoa, sa lenga numero lua, valus fulu lima pālo ta whaapitoa. I tū malo palauli tasi, valus e fulu pālo ta whaapitoa, palauli lua, fitus fulu valu pālo ta whaapitoa, sa tupa itea, e lima se fulu valu pālo ta whaapitoa. O palauli tasi, valu se fulu pālo ta whaapitoa, ma le pālo ta masani, pepa pālo ta masani e tasi. O palauli numero lua, fitu se fulu valu ala tau pālo ta whaapitoa. Sa tupa itea, lima se fulu valu pālo ta whaapitoa. Ia ma palauli numero tolu, valu se fulu valu pālo ta whaapitoa. Ia o le tūlangana, iaile au whae o pālo ta whaapitoa. O le a whaapea o na whaitawina i le nei vai aso atoa le o tātou a matai
i le taeao nei lo ngā lulue mai pea ia le ofisa o le komisi o whainga pālota whaatasi ia mawhailau tusi e sui tau waha lo matai tuwina le whaitauina o pālota whaapitoa ma pālota mua lo na winga pre-polling ia ma special votes lea o lo whaitauina i le taeao nei whaasolo atua ni nei vai aso atua ina ia ta oto mai le whaiunga le aso se ata manino o le taunu unga Aloaia o le whainga whiwhiringa al tātou atunu o i le nei tausanga lua afe lua sfuru lima le na whaatino ina i le aso wharaile na se ima vai atu nei ma le aso lulu le na whaatino ina ai le pālota mua pre-polling. Ia, rena ua whaafonga mai i le whaitauina na o tātou pālota whaapitoa le na i la sanafi, le whaitau la sanafi. Tolu sifulu i tu mālo mo le motu i upolu nei. Ia whaapopo ila ma ele o au fia ila ma le tu mālo le o whale ata numera lua. Wa tolu sifuta silava i tu mālo pālota mo le tātou motu upolu. Ia whatase ima le lua sifulu i tu mālo o le motu i sanga whai. Ale maita watu i tātou pālota ia whaapitoa na whaitauina. Mo tele se la whaina o tasi alitu malo lea na yeile la tau pepa pālota masani. O le silfia o le pepa pālota masani o le pālota masani. Fo ilea te alua tua whai te tau una tu ulawa le tingipusa. Ia le tingipusa le tu ia i le tātou whainga pālota, le pālota masani. Peitai. Ua se le pusa e tu wai. Ona wingas fa te tainga fa yo o le tu malo o vai manga numero tas o ke alu lai fa la palo taina tu tono o ting pusa la vai o le matu tu malo ya o tu le ting pusa lo ya i palo ta fa pitoa o le wingala na o le pe palo ta masani le pe no to fa fonga mai ai ya le lava se senga ya ai paulo na se senga on palo ta fa pitoa o le pālota le nā mō tangata o laino no foi le tu malo ai ese le tu malo lai le stalam pālota ai o le pālota masani o lau pālota i lo lavai tu malo ia whaatalo whaatu ma to e wha malo atu pe a whai o leua whaato a e mai mo mai le nei tai au pe a whai foi o le nā ua e usu i ngā luenga o te loa le nei va yaso e to te lam foi lo tātou utinu o le a le whai ngā luenga le nei e o te loa o le isi whato a le ia se whai ngā luenga ina ua a watu le tūlanga o le taunu unga lo ia o le tātou whai ngā pālota ai o le totele o la ua tāli maui o la tu mau tamalawa ia wa fo i le tāpu inga wa monia o le ua mai ele whai ngā whilinga o lea le i mai o le lei o lea i te tau ona Faitauga Aloaia mo le tau sile fia e ono iai fo ina i fesuia inga ile tātou Faitauga le nei awa peila fo i ona au tau manino e iai tu malo masui tau wa e va la lata lava i ano foa o le taunu unga le alo i a sai eile aso whareile mo se whaataita inga a whainei o le tu malo vai mangotasi o ta ua le tu malo ne i le whaapeo ufai atu ua e ono iai se fesuia inga le se whaataita inga a whai le tu malo vai mango numero tasi o le sui lai mua mua e lua i a palota pe lua no foa lo o vai male sui lo na lua lo na winga a mai ele Faitauga le so e ono iai la se fesuia inga ino foa ia o le tu malo o vaenga ia tau lava o na utau silfia ine i meane ua saule le Faitauga le taunu unga le Faitauga mua mua ai ua tele atu palota mai palota whaapitoa ua maua i le sui numera lua na ilo o le sui lea na numera tasi mai le Faitauga le Aloaia ona iai lo lea ina o le fesuia inga o se whaataita inga whaingo fie lava e mawhai ai ona to e whaateparo tātu utinu o ile i tuma ile afo ile whainga palota le tausanga lua afe lua sfutasi ile lua afe lua sfutasi na iai le tu malo palauli le tu malo lea palauli numero lua o le Faitauga le Aloaia le lua afe lua tasi na sawa ia manu malo le fionga le papa le ua ave nei ma sui o fono sui tofia ai te ua mai ane le Faitauga o palota whaapitoa ia ona mawailo ina le swinga le na se mai lo le o le fionga ya le o talaki
ia ua manu malo ina ua toe faitauina ia tātou palota whapitoa o se whaataitainga whaingofia na e pe ona o whai atu e ono iai le fesuia inga o tātou whainumera ona o le tele o tu malo whaisina tele o lātou pepa palo o lātou palota whapitoa tele i o palota whapitoa ini so i tu malo ia o le si lava lasui e manu malo i palota whapitoa wa o le le whaitauina e na ona whaitau lava fo i le na mawha vasenga i le asuna na fi i a lao whai o palota whapitoa ma le tu malo ma le tu malo mo te whaatetainga a wheo le tu malo e tolu se laulua sutasi i a lātou palota whapitoa i le i wha vasenga la po ai e mauaina i a le palota ma le palota o le ngā luenga tonu lava na lea ua whanga solo i le so le ua amatatu i le so i le ngata ina toi whaitau ia tātou palota umba lātou ia o le ua mai a o na whaitauina a o le whaitauina o tātou palota whapitoa le sa ia la sona nafi rona winga o le so o le tatala ina o teutusi o ana nafi na whaavasenga i teutusi o le sola le ole atatala i teutusi mana tua teutusi e lua ia vaenga o lo iai e vae lua o le si vaenga o le statements ia po le vaenga fo ile le o lo aduatu iai whaabatalanga o le au palo o le afoi o tangata sui tau wā ia o le si pito ia o lau pepa palota ia o le teutusi lana le ole atatala ina ia mawhaitau alo ia loa i le so i pei o na nāwhanei ma le tatu vaenga po o le vasenga o whailau tusi i tu malo te tasi sui tau wā ia ma tatu ofisa o le komisi o whainga palota fuatia ia o le nā le tātou atunu o whaafonga mai ia i le tūlanga o iai le whaatinoina o le Faitauga Aloaia o le palota lea ua amata i le aso ngafua le nei le aso mua o se tema mia ma o aso fo'i nei tau aloa nei e mana tua pea i tausanga e tele i le lumanai ia ona o aso na whaatino ai Faitauga Aloaia o palota le tātou atunu ia e sa alia ai o tātou taita i lātou te taita ia sa mua i le isi 5 tausanga o lumanai ia e lava papale mai pea lo tātou atunu i lau whaafongafonga mai sa mua ma lau mai mua mai toi whaatalo whaatua i uwhia lava o e maua mai nei tautua o wholo whaatu i lau whaafonga anga ma lau mai mua sa mua ia o tau mawhai lava ia lau wala ata le TV iwa ma le tuaipi ia e whaamatala atu le tūlanga o iai le langona o le nei tai au ia o whaapea foi o na sila mi o uma ia le mamalo le atunu o loo auto wa mai i nei i le maota o le i tuana i mato o loo whaatino ai le Faitauga Aloaia ina ia whaapea o na matai tuwina le tūlanga o iai ne ngā luenga i pe o na whaatino ina i le so ia mana tua e pea ona whai atu le taimi wa sola e ono iai fesuia inga o whainu mera ia asui tau wā i le aso pe a mai al tātou Faitauga Aloaia ia e tātou nofo tāpua i pea ma tātou nofo tatalo pea ina ia whaapea o na tūlanga manuia ia le whaanga solonga o le whaamemoe o le tātou atunu o Samoa i lana whainga pālota e pe ona iai le Faitauga Aloaia i le nei vai aso le alava o loo matai tuina le tātou ofisa fo'i ia le tūlanga o iai ia le ngā luenga a le ofisa o le komisi ia whapea fo'i ma le matai tuina e whailou tusi sui tau vata i tasi ia le Faitauga Aloaia lo whapea fo'i o na iai manisi o le mamalu le atunu o le nei lava tae au ma le nei aso ia o le au Faasalalauga fo'i i le ngata o Samoa nei ma atunu mamau o auto va mai e moli mawina le whaamoemoe tele o le tātou atunu o le nei tausanga lua afe lua sifuru malilima ia ai o lo awina Tuusao atu o tātou Faasalalauga mai i nei i le whaleta alo i tuana i mato o lo whaatino ai le whaamoemoe o le Atino e le whaamoemoe o le Faitauga Aloaia i le nei tai au. Ia e manatu o le taimi lava e pipi ia i lunga o le laupapa ia le tātou
a tātou results ia po le whai unga o tātou pālota o mai o le whaitauina ai tū mālota I tasi wa matalia I lea so ia o na whaapea fo I lea o na longo puia li I lo tō mamalu ia I le tūlanga o iai o lo tali pia iai ia tātou whaasalalauga I le ngā luenga o lo whaatino le taimini e manatu ia se I vamai foe o le nei fo I vaenga o le tātou tautua le ato I tali watu I le tātou ofisa au tui muli nu umonisi o tātou whaasalalauga o na toe taliu mai ai lea I nei tuana I mato.
Whawhiwhianga na nei wahenga le tai au mai leo e besele na Vilieru whaavai I le atua Samoa ia ina ua lua sefulu lua minute leo te nei ia le itula e sefulu maletasi ia mantua le aso mua fo le nei ia o le masina o se tema ia le uanga I mai ia le swinga fo ia pe ona ia I le tau o le tātou pensini ia mai le tātou matanga luenga o tupe ia le ua whailoa mai ai ia o le tau o le pensini lua tā lai vaiva le amata I le so whai ula se tolu sulu se tema po le masina lava le nei o le pensini lua tā lai iwa sulu iwa sene I le lita o le kiso tolu tā la se fulu ono sene I le lita o le karasini e lua tā la ono sulu ono sene I le lita ia o le tau faule na me pe ona ia I le tātou suau ia e le nei fo I masina o se tema wha malo atua I le on sai wha malo fo I le ngā lulue ia tiu te mawhai vai pio ne mantua ia lo whai se malo longa ia tātou musika tu inatu ia ona toi taliwa toi fo I lea ia toi wha awawa tātou Faasalalauga Tuusao e le whale ta alo I tona I mato ia awale tau lau wina ia o palota e pe ona ia tātou palota whaapitoa Faitauga Aloaia ia o le nei vaenga le tai au whawhiawhia tu whale o mawaenga Annie Hankin. Mai o la lola vale tarie Tala leo le fale valie No puno no wai o ali o le komiti wataua o le papa o misi Pepe seia Whawhetai Wawhia mai o e kalesia I le waa o le tusi waia Pepe seia Whawhetai Wawhia mai o e kalesia I le waa o le tusi waia Na solo mai o isi lotu E whaali o le mautaufi Aua mautu le whaamai o pumone ua toi lalo ai se oli Pepe seia Whawhetai Wawhia mai o e kalesia I le waa o le tusi waia Pepe seia Whawhetai Wawhia mai o e kalesia I le waa o le tusi waia Matia I tu au Finau mawai tutu Nasunu ia le malo le atua Na palo ia e na whanua Pepe seia Whawhetai Wawhia mai o e kalesia I le waa o le tusi waia Pepe seia Whawhetai Wawhia mai o e kalesia I le waa o
uso o to mamana le amato tapuai ia whaatasi le tū mo to. This year sweet tongue and reggae music. Uyangi e matani Bea whakalata A ene ala Si ingo we kakala Kosi oto ve e ve Ia papai e lala Ia koe tuunga Ia ete ofa mawhana Tangi o kuloto Ia veo hi oe ofa Si I otu felenite Ia otu anga ofa Oto loto ete nofo Ou tengi ia noa Ma vai o kuloto Isa he si I hei lala Oi se o ke tako hai Nai tene lava E te ofa E pehau o e wha Amusia pesi Lau manu ene puna Otu a ete Ofa he Funga he fonua Uyangi e matani Bea whakalata A ene ala Si ingo we kakala Kosi oto ve e ve Ia papai e lala Ia koe tuunga Ia ete ofa mawhana Oi se o ke tako hai Nai tene lava E te ofa E pehau o e wha Amusia pesi Lau manu ene puna Otu a ete Ofa he Funga he fonua Mata lai liliva Otu e kakala E me a whangataa Ke au toa kuloto I e o whama whana Te au ngaru tuku A kisi e te mamata Oi se o ke tako hai Nai tene lava E te ofa E pehau o e wha Amusia pesi Lau manu ene puna Otu a ete Ofa he Funga he fonua Oi se o ke tako hai Nai tene lava E te ofa E pehau o e wha Amusia pesi Lau manu ene puna Otu a ete Ofa he Funga he fonua Society
le matango fie o ufofonga o te to atulia ia le soso andi mai Ole pupula lo novo ali ila uniti Pia pa ia jola lo uali Pea le pogisa na pua a o lo uola lo tapia au na ia oe ile sa olo tonga se pensa so animai ya oe sa o fa apa walu ngalo malosi e ngalo ai leoti Afio mai laua fio ta fia ai le matango fie o fofonga o te to atulia ia le soso animai So animai Afio mai laua fio na fia mai le matango fie o fofonga o te to atulia I matatalo le so animai Since I met you, baby, my whole life has changed. Since I met you, baby, my whole life has changed. And everybody tells me that I am not the same.
Since I met you, baby, I'm a happy man. Since I met you, baby, I'm a happy man. I'm gonna try to please you in every way I can. When a man loves a woman, can't keep his mind on nothing else. He trades the world for the good things found. If she is bad, he can't see it. She can do no wrong. Turn his back on his best friend, he puts her down. When a man loves a woman, spend his very last dime trying to hold on to what he needs. He give up all his comforts, sleep out in the rain. If she said that's the way it ought to be. When a man loves a woman, I give you everything I've got. Trying to hold on to your precious love.
Uana o au o se fama ele ai o se mea sako. Uana o au o se fama ele ai o se mea sako.
Whawhiwhianga na musika se whewhilo i le vaenga o le tae ao e na ua se e malitato taimi. Ia, lea ua toi lua mal afa minuta le tuan ta leo le itula e se fulu ma le lua. Ia, e le tautua ni al si fongos o le tu e pi. Ia, toi wha malo tu lava le onusai malo fo i le wha fonga mai nei tato paanga. Ia, wha wau pia tato pesbisenga musika nei taimi. Malea faitulan, ole afola watu ile sani. Sawe oele hani, leva oponya matani, tuye ilunga ai awale kani. Seilua lulu lima, malea faitulan, ole afola watu ile sani.
te tiwa ia we mana, pe a e fola watu I le vasa. Hawai e te tanu, whanai I lo nu, tusi nasa sola ko o ko. Me vine o la pala, e te tiwa ia we mana, pe a e fola watu I le vasa.
Tate to alua pe lava maoi, se ia tau I le oti. O songi o repo, I a Naomi, o wha vai vai oi, ma ua le wha amalosi. Le ai Naomi, le ai Naomi, tate to alua pe lava maoi, se ia tau I le oti. Tate to alua pe lava maoi, se ia tau I le oti. Pole
won't surrender my love anymore. For it done hurt me so. I can't take all this pain, my love. Now love, it don't come easy. Is it really burning? No water can cool it. This love is abusing. Did you learn your lesson? Love, it don't come easy. Oh, you best believe it. Now love, it don't come easy. Is it really burning? No water can cool it. This love is abusing. Did you learn your lesson? Love, it don't come easy. Oh, you best believe it. Oh, my sweet Lord, I'm begging on bending knees. This is a lonely man's prayer. If you could only spare one wish, if you could find that special one for me, so that I can hold her tight and keep her warm at night till the morning light. Yeah. Oh, tolo mai tu malo ya on se atule o le ofisa ma le tatu komisi i le faitauga o le faitauga Aloaia te faitauina ia tatu lola ai tatu palota uma e pei ona iai i tutonu o lola le olo o whangasolo i le ngā luenga scrutineers ia ma le tatu ofisa o le mai ala ona toi faitauina
la auto sila mai mo mai pe lunga le ala ta le TV va ya ona tu ina tu le o fa mo ngai lunga ta tu lo papa mo le te minei ya mo lo to sila fia ele ya lava se foi numero lava po se yo ta tasi wo suia o ta tu lo papa ia pe ona ya ile aso farile o foi numero lava ia sa ya ile aso farile o le lava e tu mau e o mai lai le taimi nei ele ito e suia lava ia foi numero i lunga o tatou lau papa se i vanga na ua maea ia le Faitauga Aloaia magaluega o lo fatino ia ona tuina le ilunga ma tusia fo'i ia le taunuunga ia ia tatou faiga palota pe ona ia le vai aso utona i le aso fareile o le silafia le tatou atunuu e valu teams ia ua vaevaina ai ia le official commission faiga palota mai lenā valu teams e lua ia faitauga i le aso o le ia le faamoemoe tauona o atu le stofi ua taualuga le Faitauga Aloaia o le uiga o le faamatalaga e lua faitauga i le aso le faitauga lea o loo vaevaina ai tim e valu na amata mai le itula se fulu a mai alea i se mea lava o le vā o le se fulu lua ma le tasi ia ona amata leo le isi faitauga i le tim lava nei e valu a vaevaina i le itula e tasi se ia o lava ina faamaea ia le tatou faitauga a o le o itumālō o loo ia i le taimi lenei o loo fagasolo ia le vaseina o latou lola ia matapenai foʻi lona Faitauga Aloaia o le itumālō le atu vaimauga ia mafaasolo atu ina i faleata ma ana leo loo faagasolo le taimi lenei mai la foʻi ona faailoa atu le taimi ua sola afai la foʻi o e silafia o le itumālō lenā e te scrutinia pe te failautusi ai fatoa a matata o le galuega o le Faitauga Aloaia o latou palota o lolowina e te tapena mai la mo taeao o loo iai lava ia taʻiala o loo taʻialaina ai le faagasologa o tatou galuega e pei ona iai ia lenei foʻi ia lenei foʻi taeao e maisa foʻi lenei vaiaso e na o le toʻalua sui o loo faatagaina mo lotou silafia e na o toʻalua scrutineers toʻatasi e tauona i tonu o tatou pā o loo fai ai le galuega ma lesi toʻatasi e faaleoleo toʻatasi lana e faaleoleo ia e alala pe e nofo mai i luga o tatou nofoa i tonu o le tatou faletaalo ia e fua lea a fai ua manaʻomia se malōlōga le isi sui le ana amata mea i galuega o loo faatino i le vaseina o lona fai lea ona fesui ai e na o le tasi le pasi ia o loo tuuina atu o le ofisa mo suina ia toʻalua ma o le pasi lava lenā e fepasi ai a faapea e uma mo se faataʻitaʻiga a fai o le a fesui ai o lua ma le tagata o loo galua i le taimi nei tonu o tatou pā le o loo vaseina ai tatou lola ia e mafai lea ona faailoa i le sui o le ofisa ia matuuina atu le pasi lenā e te susu mai ai oe le sa e faaleoleo ae agaʻi atu ia le sui lea sa galue i le amataga o le tatou galuega faisinau malōloga pe faisinau i puti ia o le taeao po o lenei foʻi a mouli ua tatou iai ona i vaega ia tauna outou silafia pe ona outou sisila atu o loo faagasolo pea galuega ia i tamaitaʻi scrutineers ma ofisa ia i le vaseina o tatou lola palota tasi leo vaega petusili ona tāua o le tatou galuega o loo faatino e le official committee o le toe siakiina o tatou lola ona o le tele ona i faafitauli ua maitauina foʻi ua agiga ma laumanuia ia tatou lola palota ia ona e faafitauli ia o lea o le a mafai ona maua tonu le mafuaga ia pe a toe siaki ma vaseina tatou lola palota o loo galulue ai le official committee o faiga palota ae maise o sui failautusi po o scrutineers mai i tumālo taʻitasi ma sui taugā ia toe moli atu ai le faamālō i le afioga le komisina o faiga palota le afioga iā tolefoa maise o le sui komisina afioga iā patea ia pena foʻi ia le tamaitaʻi loia iā fetogi vaai ia ma se latou foʻi tim ia maise o le loaloa o le aufai galuega le matagaluega leoleo nai malu le malo latou nei o loo mataʻi tuuina le faagasologa o lenei galuega o loo faatino
Pei ona iai ia ali matamata i leo po malu le malo i le tātou malu nei po le tātou no fuanga ua whapena ona tāpu vai tasi ai ngā luenga whanga solo ma whaatino ngā a le tātou official komisi o whainga palonta. E lau whi ono tau silasila atuai ina nei taimi on le tae au. Le leon tai whaafonga mai pēr tātou tunu una antoi tu watu o le na antoi tu watu lava mtoi whaelo atu le iunga sa iai le Faitauga le anafi o tātou palo ta whaapitoa. Mo le tu malo vai maunga numero tasi lua salau ono sutasi palo ta whaapitoa e lua pepa palo ta masani. Vai maunga numero lua salau valo sfurfa palo ta whaapitoa e lua valo pepa palo ta masani. Vai maunga numero tolu salau ono sfurlua palo ta whaapitoa ma le fitu o pepa palo ta masani. O vai maunga numero 5 lua salau sfurlua palo ta whaapitoa ma le lua o pepa palo ta masani. Faleata numero tasi tolu salau lua sfurlu ma le iwa palo ta whaapitoa fa pepa palo ta masani. Faleata numero tolu salau lua sutasi palo ta whaapitoa e fa pepa palo ta masani. Ma faleata numero 4 e iwa sfurtasi palo ta whaapitoa e lua pepa palo ta masani. A whaiolo e whaafonga mai le o ta uatu le tumalo faleata numero lua ia o te loa nau e silifia faleata numero lua ele i whaia sa lātou palota ma ele ai fo i se tūlanga o le a whaia sa Faitauga o le i tumalo o na le i sa lātou palota o le ua mautino le lātou sui e pei ona iei le tō whaia le atinu o wenso ialo. Se mai li tumalo sa nganga numero tasi se lau iwa sfurfitu palota whaapitoa. Sa nganga numero lua sa lau ono sfuru le lua palo ta whaapitoa tasi le pepa palo ta masani. Sa lau ono sfuru valu pepa palo ta whaapitoa na maua sa nganga tolu ma e tolu pepa palo ta masani. Sa nganga numero 5 sa lau sfuru le valu palo ta whaapitoa e lua pepa palo ta masani. A ana lofi numero tasi sa lau sfuru tasi palo ta whaapitoa. A ana lofi numero lua e lima sfulu maleono palo ta whaapitoa tasi le pepa palo ta masani. A ana lofi numero tolu valo sfulu lima palo ta whaapitoa e fitu pepa palo ta masani. A ana lofi numero 5 se lau male lua palo ta whaapitoa tolu pepa palo ta masani. O a inga le tai e se lau lima sfulu palo ta whaapitoa lua pepa palo ta masani. Fale la taima sa matau se lau sifuru ma le iwa palo ta whaapitoa e tasi le pepa palo ta masani. Le whanga ma fale ase la iwa sifuru tolu palo ta whaapitoa. Sa whata tasi e iwa sifuru ono palo ta whaapitoa, lua pepa palo ta masani. Sa whata lua e valu sifuru lua palo ta whaapitoa, lua pepa palo ta masani. Lima sifuru ma le iwa ia palo ta whaapitoa mo si umu e lua pepa palo ta masani. Fale ali li tase se lau ma le iwa palo ta whaapitoa. Fale ali li lua e lima sifuru fitu palo ta whaapitoa, lua pepa palo ta masani. Loto whanga e lima sifuru ma le iwa palo ta whaapitoa e wha pepa palo ta masani. Le pā e valu sifuru matasi palo ta whaapitoa. Ale i pata i tupa i lunga e ono sifuru tasi palo ta whaapitoa. Ale i pata i tupa i lalo se lau fase fulu palo ta whaapitoa. Tasi pepa palo ta masani. Va a fono ti lima sifuru ono palo ta whaapitoa. O le tumalo palo ta wano a maa numero tasi se lau wha fitu palo ta whaapitoa tasi le pepa palo ta masani. Ma le tumalo ano a maa lua se lau toru sifulu palo ta whaapitoa. Ma le tasi o le pepa palo ano a maa lua na o se lau toru sifulu palo ta whaapitoa le se pepa palo ta masani. Ya se anton moteli se la fai. Faasalalauga numero tasi li iwa sifuru lima palo ta whaapitoa. Faasalalauga lua se lau sifuru fitu palo ta whaapitoa. Faasalalauga tolu se lau lima sifuru tasi. Faasalalauga numero 4 iwa sifuru ma le lua. Faasalalauga numero 5 e lima sifuru ma le ono palo ta whaapitoa. Nganga e maunga numero tasi ono sifuru ma le iwa. Nganga e maunga numero lua se lau tolu sifuru ma le lua.
Anga i whamaunga numero tasi e valu sifuru maleona palo ta whaapitoa. Anga i whamaunga numero lua se lau iwa sutasi palo ta whaapitoa. Anga i whamaunga numero tolu iwa sifuru malelima. Mai singano numero tasi e valu sifuru malelua palo ta whaapitoa. Mai singano numero lua e wha sifuru malelua. Fale alupo e wha sifuru malelima. Ala tau e sifo e ono sifuru maletasi palo ta whaapitoa. Sa lenga tasi e ono sifuru malelua palo ta whaapitoa. Sa lenga lua e valu sifuru malelima palo ta whaapitoa. Palauli numero tasi e valu sifuru palo ta whaapitoa. Palauli numero lua e fitu sifuru malevalu. Satu palauli tasi e valu sifuru palo ta whaapitoa. Male pepa palo ta masani e tasi. Palauli lua e fitu sifuru malevalu. Satu paitea e lima sifuru malevalu. Ma palauli numero tolu e valu sifuru malevalu palo ta whaapitoa. O le silafia o pepa palo ta masani o pepa ia e masani pepa masani na ia palo tai e masani ona le palo tai le tatu utunu ma o le sa tu ina i tono pusa palo ta whaapitoa e pe o no to whaafongmai ma whaafongmai ma sila mai mo mai ai le taimi o le awauli a le ua te ale tu la se fulu ma le lua o no whanga solo pe ngā luenga ia le ofisa o le komisi o whainga palota. Ia meise ia o tatu scrutineers. Malo fonga a fotia i le nei vaenga o le awauli le tatu tau no mai ai o le asunga fua ia o le nawa whaafonga mai le tūlanga le iai ia le whaatino ina le tatu ngā luenga o lo o mātou tali pia o na e le alu lava i le process i le po le whaanga so longa le ngā luenga i te tau ona iai lo o ngā lulue le ofisa o le komisi o whainga pānota whaatasi ai ia ma malu le mālolo ma taituina ia le base ina o le lola ia ma Faitauga tātou pānota whaapitoa ma pānota mua taimi lava i mai ai whaapi i lungo le lau papa ia o le taimi fo i lea ua awina Tuusao atu ai tātou Faasalalauga i longo atu lo tau mamalu i le tūlanga ua iai le Faitauga Aloaia ma se ata o taatia mai ai o i tū malo ia ua amata Faitaugia i le so ia ai tali mauma i pia lo tātou atu nuu malama papale mai o le apa pia lava o na longo puia li i le tātou atu nuu i le mai e le ngā luenga o loo whaatini nei mai talitonu foi i le o se ngā luenga whaingofie a fuatia awa ia lea na amata mai lava i le lava ia so atu nae ia se o mai le palo ta tele sau le palo ta mua o le palo ta tele le asfara i le o le whaawasenga ina o palo ta whaapitoa ma palo ta mua i le aso na ia se ia o mai le aso o le o tātou amata i le Faitauga Aloaia ai na e sila mai le tūlanga o ia i le whaanga solonga o le ngā luenga o tau whai ngā lurua i le taimi nei ia o lo whaapea fo i una awhio nisi o le mamalo le atu ia ma whai lau tusi a sui tau wā e pe o na wholasia atu e fuatia ia le tūlanga o iai whai lau tusi ia e awai i to tonu o le Faitauina o pālota whaapitoa ma pālota mua i le so ia o le tūlanga le o lo to o file mū lava mea umai leise mea o ngā se ia whaapea fo i ona file mū le whale nei i le o lo whaatino i le ngā luenga ia matari tali fo i le au Faasalalau ma le au tūstala i le taimi ia e mai a mai le ngā luenga le ai o se ngā luenga umi o nai whaisi to tele ma tele fo i whale pālota to tele i tūmalo ia ai lava papale mai pia ma lava mai ona sai lava pia lava na longo atu lo to mamalu e tusa o le whaatino ina o le ngā luenga ia so ai manatu ia o le taimi nei ali i fuatia ia o le se i vavai fo i o le nei vaenga o le awa uli ia se taimi o i luma to i mau atu se isi e tātou update ia pe to i mau fo i se tala lata mai ia i le tūlanga o whaanga solo i le ngā luenga le mai tau watu ia o lo a fio mai pia le fionga i komisina i le nā i tū o le whale nei ia whaapea foi ia le au whai ngā luenga ia o ACEOs ia o i lato uma o lo ngā lue i le ofisa o le komisi o whai ngā pālota i le se ngā luenga whai ngofie na lato pito la al ia o le whaamau popoina lea o le whaanga solonga o le tātou whai ngā pālota ina ia aua ne ia i se whaale tonu e tūla i mai i le Faitauga Aloaia
Ia ai mana tuli fuatia ia ole a tali watu ia se iwa sa fo i nei vai nga ole a uli ia tato ofisa au tu mo nisi na ia tato faalinga fa business import kalame ia te tali mai fo ia mo se ia tato tala la tamai le nga luenga o lu fa atino nei. Lofa moe moe hey le moni o mea uma au mai asu alofa tali mai moa Sofia iloni o langona you're my pretty little salmon girl who meet me I'm falling you got my heart all in the world and now we need calling. Set my heart on fire. Now I don't know why to you. You set my heart on fire. You know I'm so in love with you, my salmon girl. I wanna hear you again, my love. Your body at you, yeah. Lulalele you my sunga mo itanei. Ufe la le lofa le wo polonga. Tia ia uai esola. You're my pretty little salmon girl who meet me I'm falling. You got my heart all in the world, and now we need calling. You set my heart on fire. Now I don't know why to you. You set my heart on fire. You know I'm so in love with you, my salmon girl. No matter who I lofa amoy moy sunga e foi mai te fia ba ya tu ya oi mo ita nei wale ma fa yo se moy now ya oi hey tali mai be afai we musu ya uma so uma natu man yo ulangona be afai wale ai so alofa you're my pretty little salmon girl who meet me I'm falling. You got my heart all in the world, and now we need calling. You set my heart on fire.
trusted friend. We've known each other since we were 9 or 10. Together we've climbed hills and trees, learned of love and ABC, skinned our hearts and skinned our knees. Goodbye, my friend, it's hard to die when all the birds are singing in the sky. Now that the spring is in the air, pretty girls are everywhere. Think of me and I'll be there. We had joy, we had fun, we had seasons in the sun, but the hills that we climbed were just seasons out of time. Goodbye, Papa, please pray for me. I was the black sheep of the family. You tried to teach me right from wrong. Too much wine and too much song, wonder how I got along. Goodbye, Papa, it's hard to die when all the birds are singing in the sky. Now that the spring's in the air, little children everywhere. When you see them, I'll be there. We had joy, we had fun, we had seasons in the sun, but the wine and the song, like the seasons, have all gone. We had joy.
Hoy la spela är så, maten var
Ia te oe Samoa, pea e whina ngano ai. Ia te oe Samoa, pea e whina ngano ai. O se whaamai e pipisi wa a whiai Samoa. O se whaamai e ta atele atu ni ua mawhanawhana le tau. E peo Samoa, ma isi atu motu o le Pasifika. A whai e ue e le namu le tangata ua mora i le nei whaamai. E na whai e le namu lea o na tō ui isi tangata, ma a whiai le whiwa po na iwi. O a unga e vave o na iloa pe a whai wa a whia le tangata le whiwa po na iwi. E a whiai le whiwa, ti ngā le ulu, ti ngā so unga o le tino, popona iwi, whaafau-fau, e whaasuati, e fula-fula le ua ma pata le tino. E tangata e pita si. Whanau la iti, o matua tausi, ti ngā mitama e taito, whaapea fo'i ma tangata iai ngase tū mau. E onga tele a whianga o tangata wa a whia, pe atuai o na whaito ma whitina. E ono a vea ma mafua anga e mali wai. Whautuanga, mai matanga lena i soifua ma lena lena. Pātima pole au mai moa, me mu ole pese tu sa pele loa. Le au ngā tonu lea, o pia ngā paa Samoa. E sili lava lo pa masani, pia ngā ua masani ai. Te ono me ai, le ai se whai ti o mai. Samoa.
Sausile lei ai awale pa
Whawhiwhianga na musika zui whiwhiloia le vaenga o leo auli, mai leo wabese le RSA, mai le fatu le taulanga, lava wha Samoa. Ea, e na ua lua se fuluma le lua minuta leo tene le itu la tasi, e le nei fo ia wauli a wha mahalo lava lona sai. Mahalo lava fo le lava pale. Ea, mo ilato uma lo o Fesilingia pel tulanga ia tātou a pālota whapitoa. Ia, pēla wana sila tu lunga tātou 2AP Facebook page, ma le tātou 2AP YouTube channel. Ia, o lea lava o tātou TV iwa. Ia, o lea lava lo o lulue lau whainga luenga. Ia, o lea fo ia lava i all tātou team, le whionga ia misa ma le tātou team. Ia, awa lava le tu ina tō wahenga nā. Ia, o lea lava lo ngā le lue, o te iloa lava le tuaina tu ina atu lei unga. Ia, a e sila atu ma e tanga i atu iai. E le aima se lau nofo. O lo o tau whai wha o uma, ia, nei mamalu lau whai ngā luenga. Ia, ma whaatino, ia, a lata o ngā luenga. Ia, o te iloa e lo mo maia. Ia, ona, toi whonga ina fo ilea. Ia, tulanga pe ona iai, ia, tātou palota whaapitoa lena, ia, palota amata, ia, o tūmaloe pe ona mua, ia, i le tātou Faitauga Aloaia, ia, ai lava pale mai, ia, lava mai lau ono sai, ia, tulanga da, a whailawa nai te sila tulungo le tātou Facebook page, ia, e whaingofia fwena manina malama, lo fina ngalo le tulanga pena whanga solo ai ia a tātou ngā luenga. Ai, heil manatu ia, anga ia tau inisi ala tu taimi malo lo, ia o lesi vaenga lea wa mai ala tu taimi lunch, toi taliwa tu e whaawau ngā luenga matute, ia o le nei, aso ia wha malo lavalon sai, malo fulfa whunga mai. Ai mo ila tau fo isa whafsili mai le se ia Australia, ia ele mawala ia mātou le se ia Australia wha amal mole. Na o le pālota lawa e maua ia mātou, ia aile maua ia mātou le se i Australia. Sa ili pia a whai o fia le agents po le ofisa malanga na sa wha atu muail i al tau form. Ia ele lei lawa le wha afsili pia i ofisa malanga na. To tele le wha pia mai ia o le o le wha mai e maua ngei ia wha malulu watu. Ia ele sia kia i nel tātou 2AP ia le results po le whai unga fo ia le ofisa le se i le Australia. Ia le hai sia ki sa o lawa i lunga o le page le na ia Australia nganga sa wai le lātou a se i le na. Ia a whaina whaatu mue ia se stangata po o tau ainga. Ia sia ki la wana a vele emaili ma telefoni ia matulanga whapena. Ia e toi so tai ai wha malulu atu ia ele mau atu i nei ele la ua atu fua i tātou atu e pima tātou alata ia whai unga le sei ia Australia na o le palota le lo tātou ngā lulu ai wha au tātou pe senga musika so i whewhilo i le nei vahenga o le avoli ia se mai le whawhiwhianga le wabese Samoa Pearl of the Pacific.
whaamaoni le tio le pili a kasi le whaamaoni tama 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 manaya tine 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 tausala tama manaya tine tausala lue lue manaya oi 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 awa manaya ea ea siva manaya ata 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 pia pia tama manaya tine tausala tama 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 manaya tine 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 tausala tama manaya tine tausala lue lue manaya oi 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 awa manaya ea ea siva manaya ata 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 pia pia tama manaya tine tausala tama manaya tine tausala Ciao
a fa'a'u smile will cheer up somebody. Like a bird in the sky flying free. Try to give everyone the one you have. Haters, enemies, especially your fans. When you're sad, try to smile. Just stick in there for a while. Shake and jump, just be cool. When you're mad, you're a fool. When you're broke, hey, just smile. Happy is so hard to find. If you don't feel like it, just try. Turn around and say hi. Smile will ease the pain. Like a thirsty farm when it comes to rain. You know what you gotta do. When you're down, smile lower. It's a fa'a'u smile will cheer up somebody. Like a bird in the sky flying free. Try to give everyone the one you have. Haters, enemies, especially your fans. When you're sad, try to smile. Just stick in there for a while. Shake and jump, just be cool. When you're mad, you're a fool. When you're broke, hey, just smile. Happy is so hard to find. If you don't feel like it, just try. Turn around and say hi. Smile will ease the pain. Like a thirsty farm when it comes to rain. You know what you gotta do. When you're down, smile lower. It's a fa'a'u smile will cheer up somebody. Like a bird in the sky flying free. Try to give everyone the one you have. Haters, enemies, especially your fans. Smile will ease the pain. Like a thirsty farm when it comes to rain. You know what you gotta do. When you're down, smile lower. It's a fa'a'u smile will cheer up somebody. Like a bird in the sky flying free. Try to give everyone the one you have. Haters, enemies, especially your fans. Pikore ora kako moka le pasolonga o kako ngadwena da so akodi ale so Silvia ya lenga mata suba ngadwena vai monga momua tau le fa fale aka kuru ma fa sa fa fa ana lo filia lenga fa bu kakas ya wele pasolonga do mo ile ko kisi da kuri mo pasolonga mo ki ala fakas pasolonga mo pe mai al le ran mo na ngai fuua para uua na ngai mo ala ko su pale fakas sina no kasu mo de uam para mo yo maro do le ka na swa i tulanga la le la ko ma ni ko va via no mai dengan rumah dia fight kita pun sudah jadi waktu itu kamu mau kamu keluar saja tak bersin dulu tak paling dulu amborona dua nak apa kau dulu iya kakara dulu iyo aku prepon saya kau kakala mana special looks saya kau ya papa tu ulu kamu mau kamu paling saya kau mau aku pulih sudah sering normal aku ini di file nak guna nak file kamu mau paling dua pasal ni melo prepare tu buat kalau kamu kalau kamu saya dulu ya so kaya semua ya so kamu mau bisa kamu masuk tapi Alex is so fine kamu mau bisa masuk ada ya Kaya solo malinis, nandito nga, karina, pagay nga, matay si Bayan ngayon, patad mas kukilis.
kampanya ya musuh jenis mun mangua ya Krishna eu makakot mo kasi yung iya may tawo para kali kumalo sa dua ya na ko kulele lunga dia ya nga saksi nga ya ile mengo fa mumungo may kuwa akako io malako io ya le wo mga final nga ofisa sa ko bala umuskuti kong ang rafi ya ko fa confirm may mera sa ka mo ya mo fa come to nga din fa i fa palo ka ya na mo ko fa sa ya le fo nga ulo ya sa fa kalu ya ko kusilo le mo ya le banga nga ngabe se mo kemdi ya ma fo se me me kom lo fisa ben fa ko le io mali io ya si fo kan ka yo fa pa lo ko ku ele ka lo fisa o kan ka le nga haya mai fa nga wenga ko le mi se lo fisa ngai ngo ku fa ni pa lo kan ka nga haya mai fa ya o ngai il fatingo nga wenga ya ala mo wenga mi fa ri ku a me lem fan fa la ma mo mai lu ma ko system me fa pena Ese que so pena, Paulo. Ese que so pena wo ma ya. O fa fika u hanga. Ese foi nga o mai. Volunteer, volunteer, wala ko kong el malo. Along ni kong along foi le like along. Ya fo fangala le ya vanga nga le fa le kong ya ka fi malong si fa su nga ofisa me fa penga ya le nga venga ka malong ka fa ya wali so wolong ko nga il me la fa le kong porque fa training sa fa ma training al EAO fa training al AO fa training al polling clerk fa training al IT al fa fi ka buanga yo mai training isi au isi le mai eu ai CEO ele me training ya por lá vai me so ya kupu melo fa ficar fa pe ya fa ficar isso porque levo isso fa ficar e visto ale me la piki pusa palo kayo ya ko su melo ma kan ka reserve pe fa ko será kan ma ko reservinga ta train ma reserve ya wala ki kan fo pe ka office ele me se office ngai ya ko fa palo ka le ko yo umanga wenga kan ka ya haya mai ko umala ko nga ako ang sa ilas ko nga mga mga fay nga ka umalo sa ni ya mala mai ka ko ile ai kele al mo newspaper le absolo dunga ma ko ile official di ang nga re fa kingo ka ka ya haya me office o porque la ka nga nga maro ya maka ka nga private sector ya yo ile nga ang komisi nga ilo le pe ko komisi ada mi pele ya le sui ka vale nga sa sa ya le nga bolu mai yang ka fe ko fe ko fa ido el kula fo ma ko fo ko sulmut ese la isu le sui le nga fa lo kusi al fa le nga su mai se foi su le nga o mai fi no se mamma nga ele nga ma fo ngo fa fo ya concerns la mai pe nga sa fa ka la nga mai concern eu sou concern ng bakungat bengal sa fa des ko nga la fa pun ka ese ye fe nga bengal le ka umalo ofisan es ya kom sino fa nga paro ko kali me ka paro la nga kasel ka le nga
lenga manga o fie vai ya ngal felo kus o le anga ka me miska ka ko ngo fa ku ko fa market ia ole ya ka wanga ka ia a fa makalanga sa o ai me ka paro ko lo fisange lo ko ai fui lo ki whakanga o ko lele whakanga o ko kai miu ma ko ke wha o loko mai lau papa lai ma ko whasala o taanga nga ka ko lena whai lek mok wale le abango ya ko ke sisi lai ya e lua mea ko ke vai ai le nga ka ripok yo ka ko mea sao ya ba ya ma ka ko nga ma ko foi le pui nga fo lo fisa ma nga me whai ele seria pouquinho mais ole anga ia ele se me ufiufi ele le fa kanga ko nga lungo o ya fio mai lungo pikola yo para nga transparent me ele se me fale ko o masa salo me fa pena tanga ya la wasio la foi do kumalu ngo o la ka kala la ngo ya fi mai mai mama misisira po la nga luenga le fa al meta ua o le moli mau o le nga luenga le fa ngo fi ia le kula fongo ia fa nga palo ko pe fa ngo fa lo se ke mo solo lo nga vai nga sala lima tolu pui fa me tu la fon o le soli tu la fon se tangata po o ni tangata e fa ala bela veina nga luenga ko misina mal fa malo si o tu la fon i kai mo fa nga palo o kai mo fa nga palo ko po election period na makamela sosu ka si o yulai o sanga ni pa mai ala soli mo se tema kai mi le fo mai fa ka ngo palo so se kanga kai fa vel la vel pidio ka kolia wa soli ku la fo ia ma ko ngi se ke mo ka ngo ia ko ngi se ke mo ka ngo te le ro fa so ava po wa ko ngo le lo ka ngo le mama ma pe pa te ka ko ngi al va fa lo pa there's a fine line e al me nga kai le va fa lo me fa penga io ka lo sa sama ka ke mai io ka ngo ngala si le fia ka ka wi nga ka la ki ma ku ya ia o fa foi agora o calco de tempo lá to fe agora o va ver agora ele o mai me que ele aí ele deu mai ele seria pouco fa penga o mai o me fui se me kasi al fo ma fa palo ko kasi mo pa o mai a fa ele se fu fa palo ko ko le ku malo se fu wa fo mo se o mai o results nga fa palo yang foi sen uma meia patria yang mai lo le ya sia ke mako ya okay ko wa lu ngula pa ia ila sa ili nga ko me nga i o wa fa le ko o me ka nga umaro sen me le me ya ma sen me ya ma ko le be
a o ngofo ko ngol pusa la ia paroka ele fai langa kala ma ko merna le fa kala ngi ia fa ku me le fa nga sinko nga mongo nga mongo nga fo mongo lua por kasi male nga fo mongo mal ko fa ku malunga fa pengami sa ba to karo sia ala ko ngol pe pa ko ngol pusa palo le sinko power isu mai la ke mi fa makai ya eu ke o lima por kama IT ro vai ko como mai la ko su lo ko me se me su lo ngai ngai fa ficar di dai kinga ang flow le ya le me le ya o ngo le sama ko providing uma ya doctors o company e lua fanga kalau sia lai ko ngol pusa palo ko penga mail fa makala ngali io ia ele incident fa penga ele o mela ya wa lo ke ngo fo mai ko piko le ka fa ko ngula fa nga ruenga ya yo so mai ko piko ra yo ma o information ba ya o ra mga fa ka nga me ma ya fa maru ko mo ko fa ko fa ko ora songa ya makarka ko nga fa ka umai me I am concerned. O concerned kele nga o ka finger wengal malo. Kelo ka nga kangi ngai mga ka private sector mo suswang le fa maun kasi nga ka le ako kung fa kingo nga wenga male fa maun ya pa war sa mal mga ka ayun me fa le kong i o por e o e mo li ala lo kula kong finger ka. So lo ka lang Okay, I have no experience in the elections in New Zealand. Yeah, it could be. Maybe it'd be nice to come over to New Zealand and have a look at what you're doing there and look at the process. Yes, we would love to have that kind of process. Speaking of manual, they're available for your boards here at the public. What is the actual official preliminary results? There are a lot of people have got different numbers. Some have 33 last meeting, some have 24, 28. Currently we have gathered that there's 30. Can you give us a draft preliminary result? I can't give you that sort of information. But it's available on the blackboard. Like your parties and you can take your calculator and you can read it. But you know, it's in fact se fam kalang ngai wai ele lope ka ngai me ko se suya I ka ko numbers parties me fa pe nga ya o ki re mo me la ko ko pelo ko fa ko ka nga fu le a ko ai le fa mangi ngole o me yo fa ka nga le Aloaia le me la lungo la papa this is the official count so we umalo ya Tuusao lo ko fu le pa pi ma ka information di ma Iya, pero kurang nga mag-go fa the information may ku may le sa all information ya ko nga mela nga ku per case la sa fa ya le la may le sa le fe ma lo le su ka wa ya le mag mesa ya ke le pa lo ka le si o me fa pe ma ale fa pe le mama ya
langa ka ua le ofisa ai lo ma ko le fa ki ngonga luenga o ka ko le haya me fa ki ngonga luenga ko a fa ma ni o sol kula fon ka fa ngal luenga ya ka inga haya mai ela ve mai la lo kula fon ka ia haya mai o le voi la lo fa ma lo ofisa ko miso fa nga pa so lo ngala wo umal la ngal luenga wo le ko ka ula ko ka fa ngal luenga ofisa so legally e ma fa charge lo kula fon ba fa isa me fa le ko ngola ko fa ya o le menga le po le ma ko fa ya lo ofisa ngai ele ako se lima se fulo kanga e luas fulo ka me ki temporary nga fa nga wenga mer ka mi nga leng ko fa ile skala apelila ka sangle ki mak ha nga me yang wat le luas fulo le ya le lima lu ai la fa nga ka mi ko ese la le luas fulo nga al ko lu ka fa nga wenga lo ofisa o le mako nga wenga le fa ka mi le mo nga tringa ka ko e mon ta ko mako nga wenga ma wala au mai el mako call center nga fai I wala au mai advice aku me fai o so ku ka mole ba ku pa mole la form ma nga wenga nga ele la ka fa nga nga ofisa e ka u yo le mele ku la mai wala am fai ki kilo se sia bala am fai nga na fai le mele nga iluma I ma si fe fo le I o va yo mo fa le paroka ka u ki nga wenga ka nga ya ele nga ka u nga wenga le I o le va yo fa le paroka le ka ai ka wa wong ko I le ana I lumam ko I kilo I vivi no me ya ka un kilo ko ko fo ka wa ku le wa malong fai ka ai ko ku ma ko ya wong ko we malong fai ka ku ke ku si pa lo ka simi ke ku si pika ke ku si ku ma ko le pusa wa ku we la ma le le fuso sa ko ko si lo ia por favor vale fo caliba berna parce que quelle a moulé avant moi a fait Lawa fa fonga mai mo mai lutatu tunu il filo inga tustala mla Faasalalauga ya mesa fo yo na fionga ile komsina o fainga palota fionga ya tole foa tu filolo Alexander John Stanley ya peona ia fa manino ia tulanga lo yel fa nga solonga o le tatu Faitauga mulmuli o palonta peona yele ya so le sa amata mai le tula se fulu wa le wala tatu le itula lua ila nei ya boli ya lo fa nga solo nga luenga ya ali imata mai tai ofisa o le komisio fa nga palonta fatasia ima le mata ituina scrutineers po ila tau fo yo sui ya mai ya tato sui tau va itu malo te tasi inisio itu malo le ua folinga mai ua mai ona vasina la tolola ma o le ua manta ona failo le tulanga fo ile o le o pepa palonta po le te Faitauina e o pepa palonta I te tonu le vaenga o lo fatino ai le fuanga mo le silfia ia o le mai ai ona vaseina o tatou lolo palonta ia ona
faitauina lea ma se a joiloa lea i le whaamautuina o numera po o lea whai o palo te tasi le uta faitauina i le so ia ona tuina atu le ilunga o tātou lau papa mwhaamaumau ina ia mwhai ona sila fia le tātou o tunu ia tūlanga o iei le taunu unga o le tātou whainga palonta pe ona iei ia le faitaunga Aloaia po le faitaunga muli muli le ufanga solo nei vai aso o la stofi lea e te tau ona whamai ai le faitauina o tātou palonta e pe ona whaeloa le fionga le komisio whainga palonta ele i mon silfia o lo o tu maupele foi numera ele taimina nei o se foi numera le Aloaia ma e pela foi ona whaeloa atu i se taimi ua sola e ono iai nei fesuia inga pe a fai ai mai ane le faitaunga Aloaia ua whaanga solo ma le faitaunga Aloaia lea ele nganta ina toi faitau ai e tātou palota fo ia lea sa ia le palota o le toi faitauina lea o tātou palota whaapitoa lea na le whaavasenga ma soka whaonga ia le upu le ina ia whaingofia ona malamalama i le aso na nafi mo le sile fia o le aso na nafi e na ona whaavasenga lava o tātou pepa palota o palota whaapitoa lea na whai i le tātou pre-polling po le palota muamua whata se ma tātou pepa fo ia o palota whaapitoa i lātou ia lea sa palota mai i le itu malo lo o nofo ai e o lo le sitala i se isi tu malo mo se whaingofia ina o le vaenga a o tau whaafonga mai ai e pe o le tūlanga na lo iei le whaamoe ma le ngā ruenga le ofisa a le komisi ma le matai tuina fo i o le ngā ruenga o lo whenga iei ma scrutineers po i lātou fo i o whailautusi o sui o komiti o i tūmalo te tasi i sui taua leo lo awa i le so a pe lo fo i ona whaailoa i le taimi o sola le tai au o lo o vai i le tātou ngā luenga i le so e le o i tūmalo uma lea te tauon awai mai o le u vai valu teams u vai i le official commission whainga palonta mai le nā valu team o le awha pena o le ngā lue manisi o tātou i tūmalo pe la o na iai le tūmalo vai mongotasi lua tolu wha ma whaasolo atua i le atua ana ma e lua i whaitaunga ua vai nai le aso mo le whaate ita inga o le whaitaunga mua le na amata i le se fulu mai wha moe e o atu i le tūla tasi o tāulunga o na amata i le o le isi whaitaunga mo isi tu malo le fo i o le anga lulu ai ma tātou team si ai valu e pei ona mai ona whaatulanga ma tāpena i ai le official commission whainga palonta ia ai ele o to tele ni so lanto o iai le fale nei ona o lena whaamanino i le aso na fi ele sui o le tātou official commission whainga palota le sunga ia pātea ele o whaatanga ina le so ona o mai uma o sui te tasi e pēlau fo i ona sila fia le pe o ananafi ia sa mauale vanoa e su mai ai i a pe lua tolu wha sui o komiti ai o le whaitaunga Aloaia wana o le to lua i la to o whaatanga ina pe to atasi foi ma o le to lua lea o le to atasi e ngā lua e te tonu o le tātou pā lea ua whaatino i le whaitaunga Aloaia ma le vase ino o tātou lola ma le isi to atasi e wha leo leo pe a whai e ono iaina e whisuia inga whaapena ia ai tasi fo ila le pepa whaatanga po o le pasi e ma whai ai ona ulu fale le sui lea e matai tuina po o le scrutinia i te tonu o le palo whai e ngā luenga ia ona i vaenga i e tau ona manino i le whaafonga mai malau mai moa a o wha solo ai ngā luenga a le komisi e pe ona i eile nei aso lona winga tātou tala noa i ngā luenga o whaatino e ono o atu i le afiafi le nei ngā luenga ia ai o le pole o lo o whaawau Faasalalauga Tuusao le TV iwa le televisa iwa le televisa iwa ma le tātou ala leo le siufonga o Samoa le lua api ina ia mwhai o na Tuusao atu ia le tūlanga o iai le ngā luenga whatino a le ofisa ina ia mawhai o no tau silafia ma ia maule manino i tūlanga o iai le whaitaunga o a tātou palota nei pe o na iai le ngātou palota whaapitoa
o tātou palota sa whai e le palota mua. Ia ma tātou palota sa whaatenu ina le tātou palota wa o le solu. Sifuru ma leiva. Ma o le wha moe. No winga o tātou talano atu lai i le fia nei. Ia o le tūla e tolu le vaveao. Ia tolu le vaveao le ana saunoa i le fionga komisina o whainga palota. Ia ono o atu ai le tātou ngā luenga. Ia wala ia i wale o te ale le tūla e lua. Ia o le alawai le itaitai. Ia malo le tāpua i le tātou tenu. Ia malo foi o le taimi nei. Ia te aua ia ele o se taimi o taimi nei wha au pēr tātou tāpua inga. A maa foi le na ufai atu. E ono iai le swinga o tātou numera. Ina i mea ane ua vave ona fia. Ia ai o lele i tolo hina atu le i unga alo ia. Ia ina ua mai ona Faitauga Aloaia tātou palo te maona fesu ia iai. Ia le ala na e tā uolo tau tāpua i matalo mai pēr. E le ngata o tau mawhainga lau sui. Ia o le talo mai fo i lau whainga luenga la fionga le komsinga. Ia maise le pūlenga. Ia ma i la tau uma o lea ua whapena o na tofu sao. I le wha moe o le tātou ofisa. Sila atu i lunga o tātou me poeata ua tuina atu ai ngā luenga o lo na whanei ma le tātou ofisa. O iei fo i pusa pālota i tu atu. Ia na ua sila mai ai lo tātou utinu. Awa ai nisi vaenga fo ile afe ona sila mai e to tele le isi vaenga e to laiti le si grupu mana tu ai fu lava le fa ile to tele o sui tauva a fa ile sui tauva ia i vai maunga numero tasi e to fa sui tauva e te tau fo ila ona to fa sui po scrutinias e to tonu o le pale a fa ila vo o le tu maloa la usunga na o le lua sui tauva e lona winga, e na o le lua fo i a scrutinias e whaatanga ina, mai te tau ona i te tonu o tātou pāle o loo whaatino e le ngā luenga o le ngata o le vase ina o tātou lola pālota, o le toe whaatu langa po o le toe whaitauina. Ia, ma halo ia i lolo na toe tu ina atu, wha maumbaunga i lunga o lau papa, ia po tātou blackboards, lea ua tāpena ia tātou wha i unga po le taunu unga, o le whainga pālota o le tātou utunuu, pi ona iei le nei tausanga lua afe, lua se fulu ma le 5. Sila mai lo tātou tunuu, ia, i le tūlanga pi ona iei le tātou siata le nā ua tuina atu i lunga. O se siata whaataitai le nā o le tūlanga o lo iei le fuai numera le Aloaia. O le upu wha mawha leu tau antu o le Aloaia. Ia pe ona o whai atu. O le whaatino ngā luenga le ofisa le teimi nei, e Aloaia ai le fuai numera e te tau ona iai le taunu unga o le whainga pālota. Pe ono tau sisila mai. I le tātou siata na ua mai ona tuina atu i lanu na e wha. O lanu i e wha mo loutou sila fia, o lanu na vāenga wha ampuwhai. I le mai tau antu tu so le siata le pālemene. Ono fōa le pālemene 5 futasi mai tu malo pālota e 5 se fulu matasi. O le lanu mumu o lo o whaatulanga atu ai po o lo o whaeloa atu ai le nofoa ua maua vanga whae le whaatuatua i le tua sa mo o tasi mo le Faitauga Aloaia e tolu se fulu ma le lua. Tolu se fulu lua.
o le lanu moana o le vang fa faina puipuia ia tau tangata po le HRPP sifulu ma le lua no foa le ua ia mawaina mo le Faitauga le Aloaia le olo o ia i le taimi lenei o le sa mo o poto e tolu ona sui ua mai ona tu fatia se Faitauga le Aloaia ia ma sui e tofa o sui tau watu to tasi independence au tau sila mai le pito ilalo le tunu manu tau o lo iai i swing o no foa i le lua felu sutasi e tolu sifuru lima ia sui ale fatu tua i le tua sa mo o tasi mana tua mai le tolu sifuru lima na le ua iai tutonu ma sui e fo ia le ana toe mo sfata ingo sui tau watu to tasi ia pe ona iai le sui fo le o le tumalo nganga e maunga numero tasi mo lo to silfia a to si atula le siata lea i se Faitauga le Aloaia e tolu no foa o le folinga mai ua pa ua le foi numera ale fatu tua i le tua sa mo o tasi sa ia i le tausanga ua tuanai le lua felu sutasi le fainga palonta sifulu valu no foa sa ia i le lua felu atasi a le HRPP a tilo atu i le swing o no foa ua ono no foa ua pa ua le foi numera na le lua felu sutasi mai tausanga nei lua felu sifulu malilima sifulu valu sa i le lua olu atasi sifulu lua lea o ia i le fainga palonta le nei ia o nisio vanga fa apufai na ia i le samo o poto nai pe ia nga ilunga le a ule na lanu mea mata luna winga ia e tolu ia wa ole vanga fa apufai le ole vanga fa apufai fou fatasi ia i masui tau vātu to tasi ale a maua se isi tatu o tonga lata mai ia e tūlanga lo i tātou Faitauga Aloaia o lo whaanga solo ai pe o se ata whaitaitai lena mo le aso mua le nei o se tema o le nei tausanga lua afe lus fulmalima le o lo whaanga solo ai le Faitauga Aloaia a le tātou official commission whainga palota ina ia moli atu le tūlanga o iai le taunuunga o le tātou whainga palota le nei tausanga e lua afe lus fulmalima wha malo le onsai malo fo i le tāpua ai a o ngā lulua pēr le ofisa ia ale komisi ia o le siata le nā po le kalafi le nā ia o se kalafi voi le e mawhai o nā tangi aini pasene o tātou Faitauga le Aloaia ia o le tātou no foa na ia mawhai o nā whapeo no foa voi le ele i Aloaia le temile nei mo no le i tātou te iai le periota o le Faitauga le Aloaia o le tātou whainga palonta ia nā utau sirisila atu ia o tolu sifululua lava no foa na pe ona i fo tātou kalafi mua po le tātou siata le tu ina atu o no foa le palemene ia ai o no foa le palemene ia a o le tātou siata na la tau ia ina ia e manina ma whaingo fia i ona e sila fia ia le esenga ua iai le teimile nei ioi ka pela foi ona o fai atu mo le na utu watu se whaataitainga ia i le tausanga lua whelua tasi mo se whaataitainga o le vaenga lea sa o taun whai atu inatu i le ono iai o suinga i le foi numera i le lua whelua sutasi i le itumalo palauli numera lua na saua i le Faitauga le Aloaia e mawalunga palo tana maua la fionga le papa le ua vene ma sui le fono sui tofia ina ua mai le Faitauga lona lua po le Faitauga Aloaia masili ai lo palo ta le ota laki le asa tula i mai loa ma avea ma sui fai pule o le itumalo palauli numera lua o sa whataita inga whaingo fia le na o le tūlanga le utala no atu ai i le ono iai o le swing o numera e ese le tangata e ono maualunga le numera i le Faitauga le Aloaia ai ono iai la le chance po le avanoa i mawhai au na suia le na numera mai le Faitauga le Aloaia i le Faitauga Aloaia a le winga na o le whaamtalanga ai mai se lava o i tūmalo o le lava e pipi i ano foa a whai mos whaateta inga o vai maunga numero tasi e 5 ni no foa o lo ese ai le sui o
ia nei o lo sili le taimi nei i ana palota i le faitauga le Aloaia o lona winga e ono ia i le avanoa e mawhai ai ia ona sili le sa tūlua ia i le sa tūlanga mua pe o se tau whaatataina lana o le tātou whai o le tātou ngā luenga lona winga o le so o se aso petosili ona tāua i le tūlanga o lo iai le tātou ngā luenga o lo whatino ma lo whenga iai ma le Official Commission whai ngā pangota i nei i le nofuanga tūtutonu ua tapu vatasi ai ngā luenga a le tātou komisi i le whaitauina o tātou palota i le ngata o tātou palota whapitoa le sa tolo lauina ma whaitauina la sonanafi wa manatua mai na ona whamanatu ala vaenga le ona nafi e na o le whaavasenga ma le soka ino o tātou palota fo ile le tutono o tingi pusa mo i tu malo ai le i vai ina fo ile le pe fia palota na mauele sui fia palota na mauele sui o le sola le whaatino il ngā luenga le na pe i ono tau sisila mai o le sola le ua whaatulanga ai mo se whaate ta inga vai maunga tasi lua se lau na tasi palota whaapitoa na maua vai maunga tasi ana nafi o le lua se lau na su tasi na ele i loa pe ua mai o po o fele sui e vai ina le lua se lau na su tasi na o le lua se lau na tasi la na leo lo whenga iai ia i lo ofisa ma scrutinias e vai po o fea le palota alu le sui fel palota alu le sui ia ona taatia mai lo lea o le taunu unga e iai le tātou whainga palota e pei ona iai le nei fo i tausanga ma le nei va iaso whanga soloi ngā luenga ai o le motele sa la whai taunga le sa whai na fiu ai le ia il whaawasenga ino tātou palota whaapitoa e na o le tasi le tu malo i sa la whai sa mau ai le pepa palota masani e na o le tu malo le o palauli no meritasi ia molo tau se fio le pepa palota masani o pepa masani e palota ai o le sa tu ina i tono pusa palota whaapitoa o me fole le o umba o ia te palota i le tu malo vai mongo tasi mo se whaateta inga au o mana whailau e kisi ai sau kuusa se lau pepa lea i tono o le me tu iai ia palota pepa palota whaapitoa o le winga lana o le whaamtalanga o le pepa palota masani le se i tono tātou pusa palota o palota whaapitoa pei ona iai le whaatulangana ma le whaavasenga ina ma le whaavasenga le sa ila sana nafi ia alo whanga solo pea ngā luenga ia se teimi ai le toi mamau ia ona mawatu le o se isa tātou talata mai tūlanga fo i ai le ngā luenga ia pe a whai ai tu ina i lungo o le tātou lau papa ia tātou whai numera ia matai lona whailau whaapoponga ioi whailau whaapoponga pe o whaatu mawina lava le anga i lungo o lau sui pe ua anga i maalia i lalo pe fiene stepu na ua anga i maalia i lalo pe fiene stepu anga i lunga ia ona tātia mai leo se taunu unga ia ole ama whai ona whongai nātu a wālau tau sui le fia lau tau pa ia mo lau tau mamalu ia ole toi kolosi atu nei he tātou porokalame ma nei Faasalalauga malolonga masani ia ona toi taliu mai le toi whaawina o le tātou Faasalalauga Tuusao mai i le whaletaalo i tōnai matou. Samana watine vaenga o lea wauli hea o lea ua se fuluma le vale minuta leo te ine leitu la lua tau whai fotia moi o nā fulasa e pe o na inga tātou Faasalalauga Tuusao ia i le nei fo i vaenga o lea wauli ia o whawhawhonga pia se tātou tunuu ia ma le loa loa na ia tātou paanga ia tātou a onanga Tuusao ia i le whale ta alo tūnei mato liu mai lea ia tātou whawhiwhianga pisenga musika ia awalawa le taitoleina le whaafunga mai ia pia fo ilea na toi ta liu ia pe ready mai ia tātou whai unga ia pe ona ia tātou Faitauga na i tu māloa pia na whai lo atu e le tau whai a fotia ia ai watu wā o ngal whanau
ia e leu lo yaso ia ne te vo tato ano tele le palota ai ngalo na piki ia nei whanau ia a o leo wha manatu atu o leo te alelua leo salvali atu le afa le lua ia o tu wa onga nei whanau wha malo fo pito la au ia anai matua mai se o lim tamai tai whaia onga iso salau mua ia manai whanau i leo lo yaso le toia ia yo a onga o le nei kua te tolu. Ia, tata se mai tanto whawhiwhianga musika lava Faasamoa, ia, awa lava le taitolina o lau mafuta mai le nei taimi o le awoli. Yes.
Fita mai mo le tatu tunu nei vai ngau le aso o le taimi le ua iai le nei vai ngau la boli ua toi lus fut 5 minuti on tale o le tolu na utou sisila mai na ua amata o na faitauina ia tatu pepa palota o le palota faapitoa ma le palota muamua le na faataunuina le aso lulu aso lus fut fitu o le masina nei o kuso o le tumalona tu sisila mai ai o lo fangasolo la tu faitauga o ana lofi numero lua ana lofi numero lua o tu sisila mai e lua ia pepa ia faitauina tu o le pepa pae e ia le ata ma le pepa lanu mea mata o le pepa mea mata le pepa na e faonga i la tu ia fai palota faapitoa o i la tu mo se faitaiga o au le sa umalanga sa la fai le sa o palota mai le palota faapitoa po le special vote o le pepa lana sa faonga e matou o le pepa mea mata le ise ata ma le ise ata o le sui tau vai lunga e tusi lava e la tau ia faatinoina ia le whainga palota ia le suafa o le sui tau va i le tumalo lea te palota mai ai ia tātou palota ia faapitoa o le pepa le pae no tau sisila mai ai o le pepa lava na la tau ia lea pepa palota masani lava na lea faatino ai ia le palota a tātou ia sa palota i le whainga palota muamua. Mana tua i la tau na palota le whainga palota muamua. O le ono sulima tausanga nga ilunga. Pia no tau sisila mai ai. O i la tau e ia afianga tu maura soifua. O i la tau e ngā luenga fo ia essential services po ngā luenga mana o mia. Pia na e ila u Faasalalauga. O ali imta mai tai leo. O le vaenga o tinei mu. Ia mai la tu ngā lulu i le aso le whainga palota wau. O le nan tau whamanino le vaenga le pio na utaulenga le sa ufa ia tu wa ule na upalota le pepa mea mata. O le mafuanga na upalota le pepa mea mata. O no wa au te palota i nei upolu. Ai na o malanga i sala fai. Lea la na ngava aia u te whaunga ina le pepa mea mata. Wa ana wha pe whaatino lava la u palota muamua nei upolu. E whaunga lava ia u le pepa lea tau te sisila mai e le pepa pae le ia i maleata. Alo na esenga le na pe ono tau sila mai nei te i ua silingi alo tātu tunu i le esenga o pepa nei o isi pepa i leini ata o isi pepa e ia ata pe la ono tau sila mai le pepa pa ele na ia au le ufa ngā solo o le tumalo leo wa ana lofi numero lua e fasui tau va lo tau vai o le sui le vang fa fai al fatutua i le tua sa mo o tasi afionga ya ai ono ele ke Roma o le sui le HRPP po o le vangfa fai puipuia ya tau tangata ya ai ono ti le ngafa o le sui o le sui le HRPP o le fionga ia ai ono ti le ngafa o le HRPP o le sui tau va tau va tu tasi ia ai ono tuala mea pelo frost ia ma le sui le vanga fai ia le fast ia ape le ulumoenga sofara suina to fa mo le tumalo le a ana numero lua lo fanga solo ia le faitauina o le la tau palota
Ya malo lava le ono sai ma lava pale lo tatu tunu o fanga solo pe ia nga luenga le official komisi ia walava ia le mata ituina o le tulanga le faitauina e o tatu pepa palo ta fa pitoa ia matatu palo ta mua o le faitaunga le o fanga solo le faitaunga le na mata mai le tula se fulu o itu malo vai maunga tasi vai maunga lua vai maunga numero tolu na fanei ma le team 3 vai maunga fa o lo o nafa ma le team 4 sa fatalua o le team 5 o lo la tunga lua fatasi team 6 o lo o fatinoina i al faitaunga a ana lo fi numero lua team 7 o lo o faitauina faleata tolu ma le team 8 o lo faitauina faleata numero 5 o le leisi faitaunga mulmuli leo le so le ta pena mai ai ngai fomaunga numero lua la fatinoina le team 1 team 2 o le faitauina le tumalo paluli numero lua o le team 3 o le faitauina nga e maunga numero lua team 4 o le ala tawe sifo team 5 o faleata numero tasi team 6 o le faitauina vaisingano numero lua team 7 o la faitauina le vaisingano numero tasi ma le team 8 o le faitauina palota o le tumalo palauli numero tolu. O le faatulangana mo le aso ataiao o maupele avanoa o le aso ataiao o le tao le iva le amatai le faitauina o palota sa nganga numero tasi le team 1 o le team 2 o le faitauina le tumalo sa nganga numero lua o le team 3 o sa nganga numero tolu team 4 sa nganga numero 5 team 5 o ana lofi numero tasi team 6 o si umu team 7 o ana lofi numero tolu ma ana lofi numero 5 le faitauina lea e le team 8 toi fatalo fantu i le paia ma le mamalu le tatu tunu i tafaifia o le nei ke lope o mau mai ai le Faasalalauga nei le 2AP ma le ala ta le televisiva i le ngata o atunu e mamao ai whapena fo i Samo nei mo tele sala fai manono ma polima ia fatalo fantu i tatu pa anga masani i le vaenga o le wauli le walata i le tulai tolu o le lava e whanga solo ma fatino nga luenga ale komisi ya mai se foi o le tatou au scrutineers po failau tusi o sui tau vanti tasi o le ua mai ale failo inga tustala ma le komisina o whainga palota. Whailo ai le whionga le komisina. O le ua mo iai le no fuanga whaapitoa e whaasino mo mamalu o le tātu utinu e te tonu o le mauta nei.
ia mai le mafai o na lata le vaenga lo fatino ina i le Faitauga na whailoa i le fionga le komisina ma lona nau te inga whainga palota ia tole a foa tui a whelolo. Ia, in le iaile o le avanoa e mōli mauaile le atunuu le whaatinonga o le ngā luenga. Ia, maisa lava o le mautinoa le o le amiotonu. Ia, ma le tūlanga fōile le o le tau fia ai o le mautonu ia i le tātu utinu i la tau o lo ofisiringi ia. Tūlanga o le whaatinonga ma le whaanga solonga o le ngā luenga. A le tātu official commission whainga palota. Ia, nei la ua whaanga ngai i a senofuanga i nei lava i le monta le nei. Ia, e mawhai o nā ngai mai eile mamalu o le tātu utinu. Ano no winga whai e te whia ngai mai ia, e iei lava i a vaenga o le whale e te tau ona e muli muli ai. Ia, po le fisili fo i o i la tau ngā lulue. Ia, e whaasino tonu atu le no fuanga e te tāpua iai, ia e tāua fo i lo au wai mai pe awhi e te leo pisi. Ia tāpua e fo i ma tāli mau mai. Ia whaatino le ngā luenga le tātou komisi e pe ona iai. Ia le nei a wauli. Tāli tūla e tōru le vāweao o le whaamoe moe i le komisina o whainga palota e ta tau ona o ati ai ua maea ia le Faitauga halo ia o palota mo i tu malo e pei o na Faitauina i le nei fo iaso.
le ua toe nai minute e toe pe toe ono on ta le o le tula e tolu le ia vouli. Ana te fa bana to tato sketch po le tato a fanga solong o nga luenga o lo fai nei. A voi ona sil fiel tato tinu mai so la to lo fa longa mai. O le lisi le to lau le ala tal televisiva ma le tu AP o le lisi lava ma le fa tu ngana sa mai le official committee. O le lisi le ia le fa solo le fa solo nga foi le le tu malo no se fata tainga o mo vai maunga faleata sa nganga fa pena o le lava e o mai lava le lisi ma le fa tu ngana le OEC por official committee. Ia ele o se lisi o le avatu le tatu televisiva ma le tatu tu AP e na ona matou fonga ina tu o le fa tu ngana le o mai le official. Ia ai mo ila to o le fa fonga mai le tulanga le te ua fa pe mai ia o le ua o pule ama to ia le fa tulanga na o tato wa ia o le lisi na ia o le avatu ele tato tu EP tu sai ma le nga luenga o nafa ma le tato wa komisio fainga palota mo so te inga ia to fa fonga mai o le tato Faitauga o alu team nei e valu team su vai nai o le valu teams le sa o mai la vai le tato official o le komisino fainga palota o le team 1 o le la to Faitauina le palota le tu malo vai monga numero tasi o le team 2 o lo Faitauina palota vai monga numero lua o le team 3 o lo Faitauina le tu malo vai monga tolu team 4 o lo Faitauina vai monga fa se mai lo le team 6 ia o lo Faitaula le team 6 le tu malo sa fata numero lua o le team 5 o le team 6 o lo Faitauina le tu malo le awa ana lofi numero lua o le team 7 o faleata numero tolu team 8 faleata numero fa o no winga o tatou lisi na malon fa tulangana ia le ua tu ina mai lau fitalenga maui ona o le ia ni so la to fisilingia ia ma tu mai fo ia ni la to ia finangalo tu sai o tatou lisi ia le ua fa ilo atu ia o le lisi lava ma le fa tulangana o le na tu ina mai le tatou komisio fainga palota yo e malo fonga a fuatia ia o le na ua fa fonga mai le tatou watunu o lo o tau mawhai lava la wala ata ma le tu AP si ufonga o Samoa e tu uina atu ia whaamatalanga ia po le whaangaso longa leo le ngā luenga le pe ona tō lau atu ia tātou teams ia po vaenga ia wa mai vai iai e valu teams e Faitauina ia palota whaapitoa ma palota mua ai tu malota i tasi e pe ona whaafonga mai iai o taimi foi ma le whaatinoina ngā luenga o umon whaatulanga mai o lea o le tau le tasi lea na whaatulanga mai e nganga i fo maunga numera lua Faitauina e le team mua po le team 1 palauli lua ia so oi ma palauli lua o le team 2 so ai manganga e maunga numera lua o le team 3 so ai ma la tau ai sifo o le team 4 faleata numera tasi team 5 Vaisingano numera lua o le team 6 o Vaisingano numera tasi o le team numera fitu po le team 7 ia mapalauli numera tolu o le team number 8 ia o teams la na e valu o lea o lo Faitauina ia palota whaapitoa ma palota mua ai tu malo ia pe ona utu whaafonga mai e tatou lisi a ma e ala ia palauli tolu o le tu malo muli le pe whai uiai ia ona moe fo i leo le toa i le nei aso ia ala whai mai le aso fou ona toi whaawau le aso lua leo se te mali i fuatia ia whaawau le ia tau te a matala ia sa nganga le tu malo sa nganga tasi lua tolu ma le wha ma wha solo atua ia ana lofi si umu a ana lofi sa tupa itea ia pe a tale tasi leo uri wha solo loa i tu malo ia sa vai ia uri wha solonga le nawa o man wha tu langa mai ele ofisa o komisio whainga palota tātou atu no ia lava papale mai ma ona sai mai sa o le anga ka mai ki oinga ele o se kala o kala vaenga lali ole a foi ole fa tu langa ina lava na au mai ele ofisa ele komisina ma le ofisa o komisio whainga palota le ma tau te muli tai fo iai
o team sia wa uma na vai mai ia o la tau ia o lo faitauina pa lota i le taimi le nei o lea ua o lea taimi le ua iai fuatia toi tasi le tolu ia toi tasi minute o le tale o le tolu ia e le itaitai ale ngā luenga o lo whiangai nei ma pe ia ona tau mawhai fo ia fuatia i wha amataltala atu ia winga o pepa o le pepa lanu mea mata ma le pepa pae o le pepa lanu mea mata fo i fuatia o le pepa lea sa whai e le palota wha pitoa a le pepa pae o le palota mua o le pre-polling lea sa wha atino i le aso lulu ia o le tūlanga na iai o lo o whaitau ala le taimine o le whaanga solo lava le whaitau ngō tātou pālota whakatoa ma pālota mua le taimine ia o le taimi lava la fo ia e sauni ai le official commission whainga pālota o lau radio o le atu i lungo tātou lau papa ia ma whao o mai a mātou le whaai unga ia o le taimi fo ina o le afofonga ina i lo tō mamalu ma lo tau pa ia o lo whaafonga mai nei taimi. Ia e tusa o le taunu unga ua taunu iai. Le whaitau ina i le aso mua nei. Ia o i tū mālo e pe o na whaafonga mai iai lo tātou watunu. Susulu mālo si le lai nei taimi o le awa uli. Ia pia foi o na tuafi maalie mea uma le ise mea o ngā se. Ia o lo pia foi o na tuafi le mu foi tutonu o le whale nei. Ia i le whaitauina o pālota whaapitoa ma pālota mua. Ia lota ale whainga pālota tele o tātou atinu sa pianga iai i le whaai unga o le vai aso. Malo whaaftai whonga la vitalenga maui. Toi whaamanatu o si vala lea o lo siling ia o tātou atinu. Le tūlanga fo i le poa i la tau e whaatanga ina i nei. E pautanga tai le whaatanga ina nei e peo na saunoa le komisina o i la tō sui tau wā. E le whaatanga ina o le utoi whaamanino i le whionga le komisina. E le whaatanga ina sui tau wā o na susu pēr whio mai le tātou no whuanga na nei. Ai o le mamalu le atunu o lo iei le whaatananga. O lo iei le whaatananga le mamalu le atunu. Ma o lo iei fo ino whuanga ua mai o na tāpena ina. Ia ke susu mai la ke anga e ke whasilingia i la tau fo i leo lau whainga aruenga. O lea i nei le tātou whale. E se me fo i leo ngoe sa wai tofu mai tono e sau la toa. Ia, o lo iei alawa i a tātou no fuanga. O lea ua whaanganga mo i la tau nei, ai na o sui tau wā e le o mawhai o na whaatanga ina. Ia, naua tau si sila mai i le whaitaunga le nā lo iai le tu mālo le nā whale ata numero 4. Ia, lo nā whanei ma le tātou team lo na valu. O lana ni kumalo lea. Team 4 lea. Team 5. O Team 5. Oi na Team 5. Team 5. O le team longa lima o Safata lua. Team 8, okay. Ia, tūlanga na ia, o lo whanga solo whaitauina taimi nei. O le team lona lua. O i o Safata numera lua, o lo whaitauina le team lona lima, po le team 5. Team numero valu ia o lo whaitauina ia whaleata numero whale te sila tu iai fuatia whaleata numero whale e manino le lei atu ia whaitauina o lato palo ta whaapitoa. Ia sa lei o le anauto si sila atu le tātou team 8 lea o nai iei tātou pepa mea manta o le se senga lana na sautou se sila mai le tātou pepa pae e aluan tuai ma le ata o le sui tau wā. O le pepa lana le sa iai le pre-polling sa palota i lātou na palota le palota mua mua. Le pepa mea matana tu sila mai e le se ata o sui tau wā. E na o suafa o i la atou sui tau wā
ia na tusia lava le taimi lea sa fai ele palota sa fai ele sa fatino ile palota ile taimi o le whainga palota au le ia ile tātou mana tofu ile se senga o pepa nei o le pepa le me mata ia o le taimi o le pepa le sa fai ele palota au a o le ile special votes por palota whapitoa ia o le pepa pai ia o le pepa na sa fai ele palota o le palota mua po le pre-polling ia pe o pauna ono na ese senga ia au te lo le to telo ila to ia foi e pepa palota le ala no me mata ia la to foi esa nga lui ele nga to ila to nga lui ia oni si foi e no fo o nga isi tu malo ia a la lava e mafo fa uli tu malo lava le sa sa ola ma soi fuai ia le ala na fai il palota o le ile no fo o nga di mo o le tagata le na palota le pepa mea mata na su ele fa malama ia Tuusao le toi manatu ai ole ai o lona winga la tangata le na palota whapitoa e se le mea la i le whamalama e se le mea le na palota ai le na alu o na la na alu e ngalui le la ufa atino ai o le na palota i o le mele peila oe oe mea mata lau pepa le na ta ole le le na whai lau palota ia nala ia le anga lau mātou le sa palota le pepa pai sa palota tonu ai le tu malo ia vanga nala ia ila tau fo ia sa oe ngā lulue i o isi tu malo sa whaatino ila na palota i nā ia le ina lanu mea mata lona winga la so se pepa mea mata rana na te tanga ima iai ia o le pepa na o le palota whaapitoa lea o loo Faitauina i le taimine nei ia o loo whanga solo pea i Faitauina o tātou palota whaapitoa i whaatasia i ma palota mua o le team numera valu na o loo Faitauina ia le tu malo paleata numera 5 i le taimine nei team numero valu o le fitu o faleata numero tolu luto i tu malo fuati faleata numero tolu team numero 1 ia o na lo ngafa ma le Faitauina o le tu malo a ana lofi numero 2 o safata numero 2 o le team 5 vai maunga numero 5 o le team 5 o vai maunga numero tolu team tolu vai maunga numero 2 team 2 ia ma vai maunga numero tasi team 1 ia o malo vaenga nai valu le o lo ngafa ma le Faitauina o tātou palota whaapitoa mai tu malo nai valu i le taimini nei ali i fuatia malo whaaftai o le whaasisilang hoi le whailo le tātou tunu la whitalenga maui o lo o iaini si o vaenga le atinu e mai se ina i le atu vai maunga e alfa le vai maunga o lo o pe ai pe le o tuele tatu o nanga o le televisiva le TV iva o lo ngā lulu le tatu o whai ngā luenga i lunga i le maunga vaya ina i whapena ona toe whaola ina le tatu o nanga i nisi o vaenga le tatu o tinu e pila fo o le whale vai maunga lau whitalenga maui ia nā whaafonga mai ma le tatu o tinu o mai se fo ina tau e a fio ma papa au le whale vai maunga ia o naelo o motu si atu ia tātou Faasalalauga tātou televisiva e le taiminei ia o lo o tau mawhai lava ia tātou ngā luenga ia o na toi whaafo ia tu lea a walo sila mai mua mai foi ia i le whaangaso longa o le tātou ngā luenga o Tuusao atu i lo maota ma le lau ia o le Faitauina Aloaia o tātou palota i lea so ai maise o tātou palota whaapitoa ma palota mua lea Fato ama fai ona faitau le vai aso ne ai ole faitaunga mua le aloa ia le sa ia le aso faraili na se vai atu nei a ole vai o nei la le aso ia le wa amata i loa le faitaunga ia ole tatou fainga palo tatele ole nei tau sanga lua afe lua sfulima o le unanga le olo mochi atu i le fale vai maunga na o le televise a o le tātou le tio le 2AP po le lua api le siufongo Samoa o le na olo o le atu tātou o nanga ia ma olo whapena fo i o na Tuusao atu Faasalalauga lau televise i vai lunga o le tātou YouTube channel ia whatasia i ma le tātou Facebook page ai o le peo se mafuanga e fōlinga mai o le mochi ai o le tise
i le vaenga lo ia i le tātou pou lo ia i le pou ale vaenga le STCL le o lo o whapena ona ia i le tātou o lo mwhai ona ola mai i le unanga nei ale televisiva inisio vaenga tūtaulanga i lo tātou tanu o le nao lo ngā lue ai le tātou au whai ngā luenga mai salau insinia ia le sunga ia vai ma sia la to fo vaenga i le mwhai ona to wha o inatu le unanga to la tu le tātou televisiva na o sina vaenga ele o Samoa atoa le o lo o moti atoa i le unanga le televisiva ia no winga la pale mai pe ia pe ki ane laula au i le leitio le 2AP ia fa pena fo i lungo le Facebook po o lungo le YouTube malo fonga i ole na fai o nei ki a Tulau TV iwa ua pe atu ia ki laula au le 2AP ia po le 2AP Facebook page i lungo lau telefoni ia po o le YouTube channel ia po le Radio Zino app ia e te whaafofonga mai ai pe a whaapea o nai te lunga o le pasi po o nai te lunga o le waa po o nai te whaafonga mai atu nu e mamau whia lava ia ki mai le tātou Radio Zino app ia e te whaafonga mai ai le tautua le nei le si ufonga o Samoa le 2AP mana tua o lo whaanga solo le Faitauga ia o i tū malo e valu e team fo i e valu le ua mai a vai ina iai le tū malo le nei fuatia o vai maunga numero tasi e to whao la tō sui tau wā ia o whataali i to fele milo vale moke o le Samoa o poto paunga te o matavui tala le lei paunga o le fast sa fai o sua sele o le sui tuto tasi ia masula maneia fitaia i tau ili tui vasa o le HRPP ia o ia fo ilea sa tu lai mai i le tofi o le tu malo ia o sui nai tu afa o lea sa tau wā i le palota pe sa tau sini o i le finaunga o le palota tele o le tātou atu nuu lena mawai atu le aso luas fuluiva asfareile o au kuso lua afe luas fululima o vai maunga numera lua wa o a fo i tu malo manele o lo o fa a tino le Faitauga Aloaia i le aso ma le taimi nei o vai maunga numera lua ia lea sa whaapea o na tauwa mai aile na tai Victor whaafo i ta mapua o le HRPP ni wa folau whaalongo whawole ngongo pātu tani elu o le sui tuto tasi ia ma tama le tā Diamond Jensen o le sui o le vaenga whaapawhai le fast ia o le vai maunga lua na lea o lo whea ngai ma le team 2, team 3 o vai maunga numero tolu ia o lo Faitauina la tō pālota whaapitoa pālota mua ia o lau timu ia welese va ai o le sui o le SUP nono la ulu William Mawia o le fast silinga tusa alosina ropati o le sui tuto atasi ia matai o li seu fiti ai masu o le HRPP o lo ngawhala le na ma le team 3 o vai maunga numero 4 le team 4 o faole sa katopau ti ainu o le Samoa Labour Party Fawalo Harry Jeffrey Schuster o le SUP o le Samoa Poto Lima Graham tuala lelei o le HRPP ia matonuu Famoli Ami tuana emisi o le sui o le fast ia mavaya Ivana Eli o le sui tuto atasi o lo ngafala le na ma le team 4 se itanga ia nela ia fuatia ile tato team 5 le lo ngafa ma sa fata numero lua la lo ngafa ma le team 5 o le tato itu malo le o sa fata numero lua o lo o sa tauwa mai ai le fionga ia lau matia manu Matthew Rinko Purcell o le sui a le Samoa u Poto o le sunga ato le afoa lo salia sanga lala ni umata o le Samoa Labour Party tu ia pua fuatongi le toa o le sui le vanga whaapwhai le HRPP ma tupai say Masi John o le sui a le whaatuatua i le atua Samoa Watasi ana lofi numera lua
O le o ana lofi numero lua le o lo ngafa ma le team 6 ia po o le vaenga lo na ono le o lo ngafa ma le Faitauina ia o palota faapitoa ana lofi numero lua. O ana lofi numero lua sa tau va mai ai le fionga ia ai ono ele ke Roma o le faatuatua i le atua sa mo utasi o ai ono ti le ngafa o le HRPP o ai ono tuala me pelo first o le suita watu totasi ma le fionga ia apele ulumoenga sofara o le si foi sui al vanga fai le faatuatua i le atua sa mo utasi. Faleata numero tolu tasilea ai tu malo le o Faitauina le taimi nei e le team 7 team 7 faleata numero tolu Faleata numero tolu sa te wa mai ai le tofa le ala le pule rimoni ayafi o le suita wa le HRPP ma le sunga ia paloa Louis James Towers o le faatuatua i le tua Samo Watasi. Ia ma le team 8 lana o lo o Faitauina faleata numero 5 le o lo Faitauina fo i le taimi nei. O faleata numero 5 na tauwa mai ai le tofa le ngoa matua ia ale vena ale o le suita wa le faatuatua i le atua Samo Watasi o mapu o mapu ta faingata captain Toilolo ia ma le sunga ia Pepe Christian Fruen o le sui al vanga whaamawhai HRPP o i la tōna e tolu le sa tau wā mai i le tātou tūmālo whaleata numero tolu e pe ona iai le tō whai le ngoa matua ale vena ale o le sui ale le sui ale whaatuatua i le atua Samo Watasi o le fionga ia mapu Toilolo mapu ta whaingata captain Toilolo o le sunga ia Pepe Christian Fruen o le sui le vanga whaapawhai at HRPP ia o le sui na le tūmālo faleata numero 5 ia o le na o faleata numero 5 na o lo o whiangai ma le team 8 ia le Faitauina o lato palota whaapitoa ma palota mua pe o na ngānu lue ai i le so o lea ua mai tau atu te ale i tūla e tolu ia a o lo o whaangasolo pe al tātou ngā luenga i nei le whale ta alo i tuana i mato ia wā le whaamaeino i tū malo e pe o na lautongia le fo ia wa ai atu i le lisi le nei po le whaatulangana o le ngā luenga a le ofisa o le komisi o whainga palota e iai le whaamoe e ta tau o na whaamae ai le aso tofi le aso whalea o le maasina o se te malua afe lua sifuru male lima ia le pata i tūpa i lunga ma le pata i tūpa i lalo ia o le lisi lava lea na tu ina mai e le ofisa o le komisi o whainga palota o lo ngalu e le a fionga le komisina ia al maisi o le au whainga luenga ia ua le whaatau nuina o le whaamoe o le tātou watunuu ia o le palota tele sa whenga iai i le aso whareile ua mawai atu nei o le ai mai ta watu tātou mea po e ata a fuatia i o le team valu lea ia lea o lo Faitauina palota a sui e to atolu sa tau wā mai le tu malo faleata numero 5 Saurelei o le tūmālo le nā whaleata numero 5 tolu tātou sui e pe ona tolu loinatu o lo na whanei mai le tātou team le nā lona valu po le team 8 valu lava team sua vai na ia tātou lau whainga aluenga le official komisi nā lulue i le tau Faitauina o e tātou pepa palota o le palota whaapitoa me sau palota na whaatino ina i le tātou pre-polling po le palota mua le sa iai le aso lulu le vai asontea i le aso lua se fulu ma le fitu ia o pepa pae e alono winga o pepa lao le palota foi leo le pre-polling ia le sa whaatino ina i le vai asontea nei i le tūmālo faleata numero 5 o le tūmālo faleata numero 5
Iwa sfutasi i ala tau palota whaapitoa. Iwa sfutasi palota whaapitoa le na whaamawina i la sonanafi. Le tu malola vai o whaleata numero 4 ai lua la tau pepa palota masani. O le tu malo vai maunga numero tasi e lua salau olna sfutasi palota whaapitoa. Palota whaapitoa la na lea e whaitawina i le so. Lua pepa palota masani. Vai maunga lua salau valu sfufa palota whaapitoa valu pepa palota masani. Le situ malo le whaitau i le soa ana lofi numero lua. E lima sfuru ono palota whaapitoa ma le tasi o pepa palota masani. O le situ malo sa fata numero lua. Le hoe whaitau i le so, valu sfuru lua la tau palota whaapitoa, ai lua pepa palota masani. Sa fata lua, le asa iele suinga ina ua toi avese ina ia le isi fale palota i le aso whareile. Ma lena tula ima iai i le tu whaatisinga le sa iai sa sili ai pe maawulunga ia le palota na maua i le sui le vang whaamwhai le HRPP le sunga ia tui ia o le toi avese ina la o le afoi o le si fale palota le ana se mai ai loa le o le sui le vang whaamwhai le whaatuatua i le atua sa mo utas ia ma tūlanga lua i loa le o le sunga tui ia ona i swinga la na lepe ona iai le asafarei. Ai olo iai a palota whaapitoa o le tu malole o sa whatalua valu sfurulua. Ia ma na pepa palota masani lua lea ua whangasolo le whaitaunga i le neifo iaso. Malo funga fuatia ia malo fo inga lue le tata o fainga luenga ia ai fa malo atua i le fa funga tapo i mai le tata o tenu o lo tali mau mai ia a fa nga solo ia le tata o nga luenga le nei aso ma ele o se nga luenga la titi se nga luenga tele ia pe afua tu ia i le tele o tu malo ia o lo faitauina la tu palo ta fa pitoa ma palota mua i le aso ngafua le nei aso mua o se tema o lea whaatu alu le afa mua i tu malo ia a olo iai tu malo ia e mai alo i tu malo nei ia ona toi whaanga solo fo i lea o le whaitauina e ti se valu ia ua uma ona atofaina la tau te ngalu lue a mai a ia whale a tawha ia ona suso o ai loa lea manganga i fo maunga numera lua i le team 1 e whaatinoina palauli lua ia o le team 2 nganga i maunga numera lua team 3 o ala tau wa sifo o le team 4 o faleata tasi team 5 o waisingano numera lua o le team 6 waisingano numera tasi o le team 7 ia mapalauli numera tolu ia faitawina lea e le team numera valu po le team 8 ia o le aso a toa la vale nei o le whaatulanga ina le nao le ngā luenga o lo whaia nei ia o le whaitawina o palota whapitoa ma palota mua i tū malo nei wa to whaina nona winga foti e se fulu ono i tū malo le su Sfulu ono le ia i tū la i tū malo
Ole tabela wati lus fumono minute le wate ai nei le tula tolu. Whanga solo penga luenga le tātou ofisa. Ia maisa lava i o le tūlanga o lo iai i le Faitauina Aloaia o tātou palota pe o na ila na yaso. A tātou whāntu i whanga masani le tātou tautua, le televise iwa ma le tātou unanga le 2AP. Ia, o lo o whapenau no tō mai mō mai pea i lunga o tātou Faasalalauga. Maisa lava lunga le tātou televise le teimina nei. Ia, o silifia. O le ngā ruenga o lo whai ia pe o na o le tulang le lo tō mai mō mai lava i whatinonga la tō ngā ruenga le Faitauina. Ia, ele whai on whai loa fwile le lau tele mai le tūlanga o le Faitauina i le fwile le Faasalalauina mai o tūlanga o ila tau o na whama le Faitauina o vaenga nei molo tō silifia. Ia, o sina vaenga lava i e tau na whamanino le tātou tunua. Meso la tau pa angal tātou le tio le 2AP. E valu ia team sa pe on whailoa. Te valu teams i lea sa whapena on vai nai. Mai le nai valu teams. Ia, e tau mwhai lava le tātou unanga ina ia mawhai on nai loa o mamai e le to tele. Meso la au mai moa. Ia le whaatinonga le ngā luenga. Ma ele o mawhai on tala no mai ila to fo ilele ma failo mai po ai le tu malo ia pe ole ala na le ai foto ina fo i la to fa fonga i le tato le tio le 2AP ia sila nei lungo le tato Facebook page le 2AP ma le TV iva ia me se fo le tato YouTube channel ia me so le tato wala ta le TV iva ia a o la to mo fa fonga mai i le 2AP. Ia, olo o whanga solo ngā luenga le teimina nei, mau se teimi ai le utoi mau. Ia, ona whonga ina leo lo taupa ia i le tūlanga o tātou whoinu mera ma le taunu unga o le Faitauga le nei. Mana tuolunga o tātou laupapa. Ia, olo ia i vaena whoile le o tātou special votes. Ia, olo no winga o tātou o le tātou column na tātou special vote. Ia, o le a whaatumula i le aso le nei. Ia, e peila o le o avanoa na loilunga o tātou lau papauli ia. O lea tā lia i le aso lona tūsia ina ilunga. Tātou special vote. Ia, a tūsi lo le ilunga i le ofisa. Teine mali i ofisa. Ia ona mātou toi talanoa atu lava lea toi whailo atu. Ia whoinu mera ma le swinga foi. Wai ai i tūtau ate tasi malantou palota. Tu fatasi mapalota na ia le taunu unga le whainga whiriwhiringa i le aso whareile lua se full malaiva. Ole numera le ia i le Faitauga le Aloaia sa ia i le aso whareile. Tolus fululua sui le vanga whaafai i le whaatuatua i le tolus le whaatuatua i le atua sa mo utasi. Fululua i e sui al HRPP ia e whaasui tau vātu to atasi ma le tolu o sui ale sa mo o ponto. I le tu malo ve mo numero tasi. Mo le Faitauga le Aloaia leo le au tam fai tu inantu. O le tu malo ve mo numero tasi lo na Faitauga le Aloaia na man malo ma yele no fo le fatu tu ile tu sa mo tasi. Le sunga ya paunga te o mtavui tala le paunga. O ve mo numero lua. Na manu malo ma yele sui le vang fai pui ya tau tangata i lo na Faitauga le Aloaia. Le sunga ya le tai Victor fa fo ita mapua. O vai maunga numero tolum. O le sui fo le vanga fa fai le HRPP. Le olo tula e mai ai i a tai o liceu fiti ai masu.
O le tumalo vai monga numero 4. O le foi e tulai msa tulai mai ai I le Faitauga le Aloaia. Ia 5 creme lau lelei, tua lau lelei o le HRPP. Se mai fale ata numero 10. O le ana manumalo mai ai le whaatua I le tua sa mo o tasi le Faitauga le Aloaia. Ia manu le leua paleta sala tali tau to vale. O le sui le fast. Fale ata numero 3. Na manumalo mai ai le tofa le ala le pule rimoni ayafi. O le sui a le vang whaapufai le HRPP. O fale ata numero 4. Na manumalo mai ai le Faitauga le Aloaia le tofa le ingoa matua ale vena ale o le whaatua I le tua sa mo watasi. O sa nganga numero 10. Na manumalo mai ai le Faitauga le Aloaia le sui le HRPP le tunga ia loau sola malo kene tisio. Sa nganga numero 2. O lo manumalo mai ai le sui le whaatua I le tua sa mo watasi le Faitauga le Aloaia. Ia fata Ryan Schuster. O sa nganga numero 3. O manumalo mai ai ia le sui le whaatua I le tua sa mo watasi le Faitauga le Aloaia. Ia Sala Paulo Tuala Ponto. Sa nganga numero 5 I le Faitauga le Aloaia lava. Na manumalo mai ai le sui le HRPP a le fue pelenise le levanga. O a ana lofi numero 10. Manumalo mai ai le sui le whaatua I le tua sa mo watasi ia fesola ia pulu to si upu tu inga mala. A ana lofi numero 2. Manumalo mai ai le sui le fasi Faitauga le Aloaia. Ia ai ono Elek e Keroma. O a ana lofi numero 3. O le sui fo I le vanga whaapufai le whaatua I le tua sa mo watasi le Faitauga le Aloaia. Ia anga seata tenu vasa Valilio tenu vasa Peto. O le ana lofi numero 4. O le sui fo I le vanga whaapufai le whaatua I le tua sa mo watasi le Faitauga le Aloaia. Manumalo mai ai le tamaitai a afa masanga Leone Mati Vaili Masami. A inga I le tai, manumalo mai fo I le sui le whaatua I le tua sa mo watasi, a wapaau mulipola alo I tafua mulipola. O fale la tai masamatau, manumalo mai ai le sui le HRPP sa Faitauga le Aloaia, lupe matasila la vea ngalumalemana tolongata o le HRPP. Le fanga mafale hasi e la, o le sui le vanga whaapufai a le whaatua I le tua sa mo watasi, masina lupe le atua vao makesi pisi. Sa fata numero 10 lona Faitauga le Aloaia manumalo mai fo I le fast. E le fionga ia seve te fui mono. Sa fata numero 2. Manumalo ai fo I le sui le whaatua I le tua sa mo watasi. O le sunga ia tu ia pu a fuatongi le toa o le sunga ia tupai sai masi John. O le sui na le whaatua I le tua sa mo watasi. Lea ua manumalo I le teimine ilona Faitauga le Aloaia. O si umu, manumalo mai ai le sui tau watu tua tasi. Ia whaalongo asuao ka peli le lua whaalongo. Se mai I tumalo fale alili numero 10. Na manumalo mai ai le sui le whaatua I le tua sa mo watasi se Faitauga le Aloaia. O toe lupe, maui au tele, po mulinunku o ne semo. O le fast. Fale alili numero 2, manumalo mai fo I le sui le fast. I le Faitauga le Aloaia ia fui mono mai ava tito a safo. I le Faitauga le Aloaia mo le tumalo o lotofanga na manumalo mai ai le fionga fia me na o mi mataafa o le samo o poto. O le pa manumalo mai ai le fionga ia tuila epa lupe, le sunga tuila epa lupe soli aisa ile le malie le ngoi o le HRPP. O le ale panta I tupa ilunga. I le Faitauga le Aloaia le tu malo na manumalo mai le sui ia le whaatua I le tua sa mo watasi. Ia taufua Edmund taufua. O le whaatua I le tua sa mo watasi. Ale pata I tupa ilalo. Na manumalo mai ai le sui le sa mo o poto I le Faitauga le Aloaia
ia fale o mavaenga titi maia tafua. Va o fonuti malo mai ele sui tau vatu tu atasi. Ia mau ati fale si osi pue mai. Ano a matasi is Faitauga le Aloaia. Na malo mai ele sui ele fatu tua ile tua sa mo atasi ia mo e fa wo Julius a koe tafunai. Ole itu malo ano a maa numero lua. Na malo mai ele sui ele HRPP sa Faitauga le Aloaia ia la wofo fonutoi no a fesili pie ala wofo. Faasalalauga numero tasi mo telisala fai o le sui le fa'atuatua i le atua sa mo ua tasi na manumalo mai ai le Faitauga le Aloaia ia le atinganga ma tawhai lauina i inga. Faasalalauga numero lua manumalo mai ai le sui le HRPP le ia sunga ia le fionga ia vaelua senetenari sa mau. Faasalalauga numero tolu manumalo mai ai fo i le sui le HRPP le Faitauga le Aloaia le sunga ia namula ulu papali i le ota sami le ota. Faasalalauga numero 5 manumalo le sui le fa'atuatua i le atua sa mo utasi ia te ato ala peato. Faasalalauga tolu a lima manumalo mai ai fo i le sui le fasi a vui inga sione i inga o le sui le fa'atuatua i le atua sa mo watasi. Nga e maunga numero tasi na malumalo mai fo i le sui le fa'atuatua i le atua sa mo watasi ia va'awao sa lumalo alo fipo. Nga e maunga numero lua malumalo mai fo i le sui le fast e se umuli le tuunga fasitoma. O nga i maunga numero tasi o le fa'atuatua i le atua sa mo watasi le Faitauga Aloaia na malumalo mai fo i le sunga ia lavea Solomona Paulo. Nga i maunga numero lua malo mai ai le sui le fast ia fo isala le lo tu Ioane. Nga i maunga numero tolu o le sui fo i le fa'atuatua i le tua sa mo watasi la auli le mali e toa po lata i fosi. Mai singano numero tasi o le sui le fa'atuatua i le tua sa mo watasi malo mai ai mitua nai malolo tautofi Roma. Mai singano numero lua o le sui tau watu tu atasi na manumalo mai ai mo tupua a seve heni a fereti papali o le sui tau watu tu atasi mo le Faitauga le Aloaia. Fale alupo tule mai ai le fionga ia e auti ma le avaiseta o le HRPP. Ala tau e sisifo manumalo mai ai le fionga ia te tuave la faitele valoanga atiti yona o le fa'atuatua i le tua sa mo atasi. Sa lenga numero tasi manumalo mai ai tilafono David Hunter o le fa'atuatua i le atua sa mo watasi. Sa lenga numero lua manumalo mai fo i le sui le fasi le afionga ia le lua sangato karene o le fa'atuatua i le atua sa mo watasi. Palauli numero 5 manumalo i fo i le sui le fast le tamaitai ia mulipola ana rosa ale molio. Palauli numero lua manumalo mai ele sui tau watu tu atasi. Le sunga ia whaolatane fiu tuala iona pao. Sa tupa itea manumalo mai ele whatuatua ile tua sa mo watasi ia asiata tavui tafu salavao. O le palauli numero tolu manumalo mai ele sui ale whatuatua ile tua sa mo watasi ayolupotea misa toni ayolupo. Malo fonga kuatia ia o le tulanga na il fa tino ino le Faitauga le Aloaia po le Faitauga mua o le tatou disilento e to laulau atu nei ia o le Faitauga le Aloaia le na le sa faatulanga mai ai latou o loo mua ia faapea foi mai latou o loo so atu ai faatulangana o tulanga o le awhai o palota na maua i le aso whareile luas fuluiva o kuso pita iane la o le aso le nei ia manenei vai aso atoa o lo whai ai le Faitauga Aloaia o i la amai a ia o le ata oto mai ai loa ia le tulanga manino e te tau na ta oto mai ai ia le whainga palota o tatou atu nuu ia mai la tō o le awhapea o na Aloaia i le Faitauga o le palota ia matulai mai ai loa i tofinga po tofi
o i tū malo ta i tasi e lima sfu tasi i to tonu o lo tātou watunu. O le taimi o lea ua toi sfuru iwa minute o na tālea o le i tū lai wha, ia ai olo o whanga solo pea ia le tātou ngā luenga i le taimi nei o le Faitauga o tātou pālota whaapitoa, ia ma pālota mua pre-polling, ia ma special votes, lea na whaatinoina i le vai aso taluai, i le whainga pālota tele, ia maisi o le whainga pālota o le pre-polling, i le aso lulu o le vai aso na se i mawai atu nei. Lea la atale wha, ia o loo whaanga solo pēr tātou ngā luenga, ia o le taimi la mawhoi e tuina ai, ma ua mai ai tuina i lunga o tātou lau papa, ia o le whaapea fo i lea, ia o na longo atu lo tō mamalu, ia awale tātou taungu unga o le tātou Faitauga Aloaia, ia moitu malo i se fuluono, ia o loo whaanga solo i le aso songa fua so mua o se tema a o loo toa whimalia lava mea uma i nere, no whanga tūtutonu i tuana i mato lo whaitau i nai tātou pālota whaapitoa ma pālota mua le Faitauga Aloaia o le whainga pālota le nei tausanga i le taimi nei au i nā tuai tātou Faasalalauga Tuusao mai tuana i mato. Ia le ase i vasai foi, vai foi o le nei vaenga o tātou Faasalalauga Tuusao mai tuana i mato, ia tali watu tātou ofisa autu o na toi tali mai foi lea i se taimi o i luma. E tā ua oi. O lau tiuti. Alo pai lau atunu sa mua. Ai nau i lau tālini. E man lau lumana. Whaataua le avanoa. Sau, au ats whaatari. Whai sau. Restala mpalota. Resitala mapalota. Restala mpalota. O lau iau lima. O lo o yate oi. O oi. O lau ai atatau. O lau ai atatau. E te sau ai au i te restala. Oi. Lau ia kaunga, peke le skala bele ai. Sili. Si ngā whera e kana ngore me ke sara kupe ai, ia awha ia kure ki misa mani. Te lalo tula fono whainga pālota lua o ta siva, e sara tupe i le lua whetala, pe a e le stala. O lau pālota, o lau leo. I saw the rainbow last night in Mexico. Oh, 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 oh. Forever more. Tusi mayo, tusi atu, tusi mayo, tusi atu, sibilena. Leanga o tau mama oe mau. Tusi mayo, tusi atu, tusi mayo, tusi atu, tau sao mai pete alofa moni e iau. Sa o no po mababa ai pole a se mea ole atu ku mai pete toi fo i mai sa mone i pele ai. Le vanu fo ule mau o se tala po fa pete o lau malama e mole a tau o fa ai poi po male tama o tara. They say you play me, come out and play with me, and bring your darlings too. Climb up my apple trees. I saw the rainbow last night in Mexico. Oh, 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 oh. Forever more. Ua no foa o male wha noa noa, lo fia fia ua le atoa, ua malo tama papa e o Aotearoa. Tolo ua lo fai atoa toa, e ngā tolo tolo pese atua loa, e le wori ai tama o le manu Samoa. Ono masi nao lo pe mita sa e malanga i moni sina, ua e whangalo o matua malo a inga. No fola wa ua le ai se wori, tau mawhala wa oe i le whango ochi, e mole a taua e tia tia mai
wala leo numero tasi Samoa. 2AB le si ufofongo Samoa. Vala au mai le vaenga le maketi. Mo sau faalau iloa e fia faya i se tau faamali loto. Mau le famama avenga. Mo oe malau bisinisi. Ua so ai Samoa. Amerika Samoa, Tokelau, malelalolangi atoa. Iana la leo a mo 5 fao. Fa mo iwa tasi tesi maletasi. Iwa lua tesi maletasi. Maletasi o fitu tesi malefa. Vala au nei loa i le telefoni. Valu falua ono tasi fitu. Ma faafesili mo le vaenga o faalau iloa. 2AB le si ufofongo Samoa. Numero tasi. Say
Whawhiwhianga na musika so i whewhilo i le vaenga le awhiawhi mai le ua besena so o whale moe ia e sili lava Samoa. E na ua toi fitu ma le apa minuta le tuen ta leo le itu la wha. E le tautu ma le unanga ne le si ufonga lo atunu ule lua api o lo o maua lava le sisulu le la. Whabalo atu ia ina i tātou paanga whafonga e le nei fo i taimi o le nei vaenga le aso. Ia mahalo. O le sivaenga lea ua tāpena mana wanga luenga le tāle wha. Ia whasolosolo tu le tāle i tu le lima. Pio na il telo ma tānga luenga. Ia ofisa le malo wha la potu tonga tuma oti. Kambadim bisinisi. Ofisa wha le kale sia. Ia telo la tau le halu ka lena le malo e mana wale tāle lima. Ia malo le tawa tai malo le ngā le lue. Mai se fo ia te oe nai tāpena. Ia e fo mai le awhiawhi. Po staima le poana nei. Ia malo la wale ono sai. Ma lo fo ile mafta mai. O lo whanga solo pia tātou whawhiwhianga so i whewhiloi. Ia e ala i musika le nei taimi. Ia e tali ai. Toi tali watu tātou Faasalalauga le tau whai a maui. Mai se o le tau whai a fotia i nā le whale ta alo i tone mato. Ia awa fo ile tau lawina. Ia o tātou palota whapatoa. Ia ma tātou palota amata. Ia e pe o na whafonga mai moa iai. Ile au o nanga Tuusao. Ale si fonga lo tunu ulu api ya vata sia malala ata ale tatu malo le TV va ya fa malo lava fa vivian tsala besena i baunga ta ilongo i pule ya longo lava le tuli le ta Sule
matou pesa tuai ole jacket. Ole sikaili le nei ole jacket. Le masani. E ua peia ia u o se pragen. Le masani. I la ua o i le valu i va. La ia i loa o unifo ele ia. Le masani. Wewe. Le masani e matanana tukuna masamo anda. Ole sikaili leo la matou pesa tuai ole mumu. Ole sikaili le nei ole mumu. Le masani. Oni simu mu e whaatinga ulu. Le masani. Masau mai nei e whaavile au ta wha. Ia e whaalia li le mafia o le lafa. Le masani. Wewe. Le masani e matanana tukuna masamo anda. Taluai, o leo le atatou tuwa atu le luafe, po le haea le beo le atu puai. Awai o le luafe ua o mai. Le masani. Ai pe sauai se manufe ai. Le masani. E leo o atu isa la fai. Le anga o lea o te nofo mai ai. Le masani. Wewe. Le masani e matanana tukuna masamo anda. Le masani. Le masani. Matanana. Le masani. Le masani e matanana tukuna masamo anda. Kai le lofa. Toanga oto etalie. Le masani. Ai awale amaya o sau tupe. Le masani. E ua pei ai ita o se vale. Matanana. Fai a tupea ano nofo o tou. Le masani. Oi oi. Le masani e matanana tukuna masamo anda. Father will look what to do, say
Pelele taloa I fea e mao lava I le vai e pe o upu o le muanga ngana. Se ilunga e te mo I lo fala pe malulu te mo e mafana fana. Pe o fea o le nei la lolangi e te au mauai e te mana tua lo atu no umoni. Se ilunga e te toe fo I mai I le lau ele na fo I mai e le atu e fai mo tofi. Hoe Samoa Mai na tu umutu mai o le ponga yo lo uata mai o te whaafetai o au tu manai au anga whaalo alo so o se tangata lea la leo lo umita mita penina o le Pasifika lo whaavai ia tu Lauanganu ia umau ia whaavavau Samoa Maupopo mai Ia e pei o le toloa Pelele I fea Aulava I le vai Samoa Maupopo mai Ia e pei o le toloa Pelele I fea Aulava I le vai Ia e pei o le toloa Pelele I fea ai ma'aulava I le vai Ia e pei o le toloa Pelele I fea ai ma'aulava I le vai Whawhiwhianga na musika so I whewhiloi al newa ingo leo fiafi mai a vania ma tu o toloa Samoa e maupopo mai a e na ua 10 minuta leo te ene leitu la e wha whaisina tele wawe le taimi ia ua manawa le si waenga wha malo atu le ono sai malo le ngāre lue ia I tiu te mawhaiva e pe ona iai ia le nei fo ia fiafi o le ansanga fua alo tau wha mai a ngā luenga le to tele ia malo to e lava fo nei minute wa le wale a to se tula ia ele lava fo yo o le vale watu ta lima ia a molau ato mana wanga luenga a nga I maota malawa a malo atu fo ele tu I mai le muli papanga nei to ai to na maota malawa ia malo lava lo sai malo le fa fonga mai ia malo full tap tap pa ia to tau
whangasosoro pia, mtu ida tu pia, tātou pesenga musika, ia, ole nei taima lea fiafi, ia, ele o te mafu estaimi, on toi taliwa te foi lea, ia, ele whale taalo i tona i mato, ia, wale toi whaawawina, ole tautua, ia, o tātou Faasalalauga Tuusao lea lātal TV iwa, ia, male tu e pinei. Pese antu lau vebese nei tama mateini o le lau mua, ia, o le kolisi mawalunga o Vaimaunga.
Pamatulele
Yeah, this one. Patalo whātu moa toi whawhilo i atu i le whita mai mo whawhonga le tātou tunu i le nei fwoi vaenga o le aso o le ua tātou toi taliu mai a wale whauino o tātou Faasalalauga mai le nofuanga tu tonu o lo whanga solo ai i a ngā ruenga lo Fiscal Commission whai ngā palota i nei tō nei manto a o whanga solo i pēa ma whao wai Faasalalauga Tuusao a lau ala anta le televisiva whapengai fo le siu whonga o Samoa le lua api i le Faitauga Aloaia o tātou palota pe o na whai nei ma le ofisa o le komisio whai ngā palota a mai se o sui te tasi ia mai i sui tau wā o i tūmano i limas futasi po scrutinias o le taimile nei o lo whanga solo ma whao au pēa le Faitauga o whai ngā palota mo i tūmano le sa amata mai le tūlai se fulu mo le silafia o le whaatūlangana le sa o mai le official commission whai ngā palota e lua ia Faitauga o le aso o le Faitauga amata se fulu ma le Faitauga amata i le tūlai tasi pe tai ane e o mai lava i le taimile nei o le ualata le tūlai lima o lo o whaau au pēa le Faitauga mua le na amata le tūlai se fulu ma o le lava o lo o whaau au le Faitauga o i tūmalo e valu le o nafa nei ma tātou team se valu sa vai ina i le official commission whai ngā palota o se taimi o iluma o na tuina mai lea o se taunu unga o iai le tu whaatasinga o palota i a whaapitoa ma tātou palota fo i o pre-polling palota mua lea na whaawasenga i le asona na fin ma tu ina tu iloa le ilunga o tātou a lau papa ia o le ua mai o na tāpena ia o wale le tu whaatasinga o tātou palota ia malo ia iloa se i unga o le aiai le whainga palota ma le whainga whiriwhilinga le atunu lea sa whaataunuina i le aso whareile le aso lua sa fulu ma le iwa ai ona ingalo ia o le lava e whanga solo ngā luenga alo whaau au pēa Faasalalauga le 2AP ma le televisiva Tuusao atu mai nei i tuana i manto au le a tuina atu i le talainga maui ia wa foi i nisi o vaenga tau no tō si le fia ia mai se ia o le o fonga ina o le tūlanga foi o iai ia le Faitauga o le nei aso la tau ia maui ia malo whaaftai fuatia i le tautuaina foi o le tātou atunu e ala e tātou Faasalalauga le ala ata le TV iwa ia mai iloa atu fo o le tātou atunu o le ua mawhai o le toi whaaola atu le tātou ala ata le TV iwa i vaenga o le atu vai maunga ia whaapea fo i manisi o vaenga o le taulanga ia pia sa motu si ai le ua mai o le toi whaia ngā luenga whaalelea ai o le tūlanga o iaile nei aso ma le whaanga solonga o le Faitauina Aloaia o palota whaapitoa whaatasiai ma palota mua iai le Faitauga Aloaia wa amatali ai le so mai le tai au na le la se ia o mai le nei taimi o le afiafi ai o le whaaiunga o le palota le whaaiunga le Aloaia o le whainga palota i le aso whareile na se i mawai atu nei lea ua tūla i mai ai o whaasale le anga numera tasi lea ua tūlanga mua ai mai maualunga palota le atinganga ma tā whaila wina i inga o le sui o le vaenga whaupwhai le fast valu se lau ma le tolu o le sui o le HRPP sa la ua tau wā ia pipi pauli te vita tā riu 5 se lau wivas fulu o le ese esenga o ila ua e lua se lau sfulu tolu palota o lo vā ai ia sui nei e toa lua o lona winga o le taunuunga Aloaia o le amawhai o na manino i le mae ai o le nei vai aso. Whaasale le anga numera lua o le ai tūla i mai ai ia vae lua centenary sa mau o le HRPP 5 se lau wivas fulu iwa palota 5 se lau iwa tūlanga lua le sui o le fast ia mangele se kati fiaui 5 se lau valus fulu fa lona winga o le ese nga ese fulu 5 palota o lo ese ai o whaasale le anga numero tolu o le namulau ulu pali i leota sami leota tula i mai valus e lau valus fulu iwa palota o le sui o le HRPP tulanga lua ai papali i li o lo ipola ta eu ma se pao o le fast fitu se lau ma le fa o lona winga
e se lau valu sefulu lima palota o lo ese ai sui tau vane e to alua. O maile ia faasaleleanga numero 4 o tea to ala peato o le fast fitu se lau fast futasi HRPP le to ya li o foleni lua se lau vivas futasi lona winga fa se lau limas fulu palota o lo SSI faasaleleanga numero 5 o vui I inga sione I inga o le sui o le fast fa se lau fa se fulu fitu fa se lau fa fitu ana palota o peseta te vanga vai fou o le HRPP tolu se lau fa se fulu fa na palota e lo SS palota e se lau ma le tolu o mai nganga e maunga numero tasi o vaa o ao saluma alo alo fipo o le fast fa se lau fa se fulu valu fa se lau fa valu ia a o tuala to ia I vao te vanga Iosefo Ponifasio o le Samoa wa poto e lua se lau vivas fun maltasi ana palota e ese ila ua ia sui tauwane I palota e se lau limas ful fitu tasi lima fitu o nganga e maunga numera lua o se wamuli fasi toma fa se lau luas ful ono ana palota o le sui leo le fast a o le sui tu to atasi ia valu mataia na fo itoa tala imanu keti lua se lau se fulu lima ana palota o lo o ese ala palota I palota e lua se lau se fulu maletasi nganga I fo maunga numero tasi o la vea Solomona Paulo le fast lua se lau luas fulu iva ana palota la vea tupa imatuna I ulai fiso la vea loia o le sui tuto tasi se lau onos fulu fitu ana palota ma o lo ese I palota e onos fulu lua nganga I fo maunga numero lua o fo isala lilo tu Ioane o le fast tolu se lau maleono ana palota o le HRPP tolonga taua so o alo si o eli alo faifo la mese lua se lau onus fulfana palota e fa se fulu lua lo la esenga nganga I fo maunga numero tolu la auli ale mali e toa po la taivao fosi o le fast lima se lau malefana palota o faulu sau fa toa Rosa Duffy Stowers o le HRPP fitu se fululua na palota fa se lau tolus fululua le esenga vai singano numero mua o amitua nae malolo tautofi Roma o le fast lima se lau maleiva na palota o le suitu to atasi ya masoe va ai mate mini se yuli taulafo tolu se lau limas fulfa na palota se lau limas fulu lima lula esenga o mai ya vai singano numero lua o moto pua seve Henry Afeleti papalii o le suitu to tasi tolu se lau fitus full fitu ana palota o tangaloa le lua tupo afa o le fast se lau fitus full valu ana palota e se lau vivas full viva lo la esenga fale alupo o ai au tima le vai se eta o le HRPP tolu se lau fast full viva na palota o se ufata e te wati sulu tolu o le fast lua se lau valus full tolu na palota onos full ono lo la esenga ala tau sifo tai tu ave la faitele valoanga ta aititi iona o le fast fa se lau valus se fulu o ali imale manu moti alofa tu au o le HRPP fa se lau luas fulu lima na palota o lo la esenga e limas fulu lima sa lenga no melatasi o telefono David Hunter o le fast fa se lau fast full fitu na palota o selu se toa reupena selu o le HRPP tolu se lau fitus full tasi na palota fitu se full ono lo la esenga sa lenga numero lua o le lua sangato ka rene o le fast e tolu se lau malevalu na palota o olo fonoti a foa va ai o le Samoa wa poto lua se lau lua se fulu valu na palota e valu se fulu lo la esenga o mai ia palauli numero mua o mulipola ana Rosa ale molioo o le fast ono se lau lua se fulu valu na palota o le alofi le ulua ia lii lolopo anga lii ngafo o le sui tuto tasi tolu se lau vivas fulu iva na palota e lua se lau luas fulu iva lo la esenga o mai ia palauli lua o motu pua seve Heni Afereti papalii o le sui tuto tasi e lima se lau valu se fulu lua ana palota
a o tangaloa le lua tupo afa o le fast 5 se lau valu se fulu lona winga e lua palota o lo ese ai. O satu paitea asiata tavui tafu sa le vao o le fast 5 se lau lua se fulu 5 na palota o lau tafi se lafi persao o le HRPP lua se lau wono se fulu valu palota lua se lau 5 se fulu fitu e ese ai. O palauli numero tolu o Aiolupotea Misa Tony Aiolupo o le fast fitu se lau fa se fulu wono. O le HRPP le tuala Ben Hur a matala vea tolu se lau valu se fulu fitu ana palota lona winga tolu se lau 5 se fulu iva palota e ese ai. O vai maunga numero tasi i tu muanei o paunga te o matavui talalelei paunga o le fast e afe se lau se fulu fa. O sula manaia fetaiai tau ili tu i vasa o le HRPP valu se lau valu se fulu fitu ana palota o le esenga e lua se lau lua se fulu fitu. O mai avai maunga numero lua o le natai Victor Faafoi ta mapua o le HRPP afe se lau fa se fulu fa ana palota o tamale ta Tai Mang Jensen o le fast fitu se lau 5 se fulu wono ana palota luna winga ese i palota e tolu se lau valu se fulu male valu. O vai maunga numero tolu tai o li seu fiti ai maasu o le HRPP afe lua se lau tolu se fulu 5 o lau timu ia wele se va ai o le Samoa o poto afe se lau se fulu tasi luna winga ese i palota se lau lua se fulu fa. O mai ia vai maunga numero fa o 5 gram tua lau lelei o le HRPP iwa se lau fa se fulu fa na palota o tonuu fua moli amitua nai o le fast e valu se lau tolu se fulu fitu palota ese i palota e se lau male fitu. O faleata numero tasi o manuleleua palita sala talitau to vale o le fast afe lua se lau fitu se fulu fitu faumuina o papo so nai o eti o le HRPP afe lua se lau fast fulu iva o lo o ese i palota e lua se fulu male valu. O faleata numero tolu o le ala le pule rimoni a yafi o le HRPP e afe se lau lua se fulu ono ana palota paloa Louis James Towers o le fast e iwa se lau tolu se fulu ana palota e ese i palota e se lau iwa se fulu male ono. Faleata numero fa o ale vena ale o le fast e afe male fitu se fulu tasi ana palota o Pepe Christian Fruen o le HRPP 5 se lau fa se fulu wono ana palota o lo ese i palota e 5 se lau lua 5. Sa nganga numero tasi lo au sola male malo ke netisio le HRPP afe tolu se lau 5 lua o sa maina ki risome tuli matala taula papa o le fast iwa se lau 5 lua ese i palota e fa se lau. Sa nganga numero lua mawala i vao se iuli Pepe se iuli o le HRPP fitu se lau wono se fultasi. Ana palota o le o fata Ryan Schuster o le fast ono se lau wono se fulu ana palota o le la ese nga se lau maletasi. O sa nganga numero tolu o le fast o sala Paulo Tuala Poto afe valu se lau 5 tolu o Tuala Olivetti a him o le HRPP fitu se lau ivatasi ese i palota e afe maleonos fululua. Afe maleonos fululua palota e ese ai. Sa nganga numero fa le fue perenise le levanga o le HRPP iwa se lau maleono o le suitu to atasi 5 se lau se fulu e tolu se lau iwa se fulu ono ia palota o lo ese ai. O ana alofi numero tasi fesolai a pulu tu si upu tu inga mala valu se lau ono valu o le suitu to atasi ta weva sau vau fa afowina mupo fa se lau tolu ono e fa se lau tolu lua le ese nga wala palota. Ia alo faanga solo pea le faita wina wa tato palota fa apitoa ma palota
mua pre-polling i le tātou Faitauga Aloaia o lo whanga solo ni taimi o la fiafi manatu ia ele o toi mamau a se taimi ia ona e whaafonga mai loa lea ia i se taunu unga o nisi o whalipalota ua maea Faitauina. Ai o lo e whaafonga mai i le tōlau wina atu le nei o le Faitauga le Aloaia e pei ona tuu whaatasia le tātou ofisa ia e fua i lunga o whaamaumaunga a le ofisa o le komisi o whainga pālota na iai i le aso whareile na se i mawai atu. A ana alofi numera lua o ai ono Alec Eke Roma o le Faasalalauga i valua na pālota ai ono tile ngafa o le HRPP Faasalalauga na pālota lona winga iwa se fululua pālota ese ai. A ana alofi numera tolu o angase ata tanuvasa vale lio pe tone maunga o le e fitu se la wiva se fuluvalua na pālota o niu apu alo faiva whaaui le lua le ata wale sa o le HRPP Faasalalauga ma le tolu ia na pālota tolu se la wiva lima lola ese senga. A ana alofi numera fa a whamasanga leone matangi a vaili masame o le fast e valu se lau maleiva o seve alii taulalo seve alii o le HRPP lima se lau fast fulfa e lua se lau wonos fulu lima pālota ese ai. A inga i le tai aua paau mulipola alo itafua mulipola o le fast afe se lau malefitu o mulipola le ata wale sa le ata wale tua laki o le HRPP iwa se lau iwa valua na pālota se lau male iwa lo la ese senga o fale la taima sa matau lupe matasila la vea ngalu male mana tolonga ta o le HRPP fitu se lau iwa se fulua na pālota o tele ai Christian au sangi o le fast ono se lau sfululua na pālota se lau fitu sfulu valu lo la ese senga o le fanga mafale ase la o masina lupe le atua vau makesi o le fast e valu se lau lima sfululua na pālota o sua whainga mata alii John Pasina o le HRPP e lima se lau lima tasi tolu se lau male tasi le ese senga o ala pālota. Sa fata numero tasi o seve te ifui maono o le fast valu se lau iwa fitu e valu se lau iwa fitu o le ana Ronnie Posini o le HRPP ono se lau tolulua lua se lau ono lima le ese senga o sa fata lua o tupai saimasi John Mathis o le fast o ana pālota lima se lau sufa ai o tuia pua fuatongi le toa o le HRPP lima se lau maleiva lima ia pālota o lo ese ai o si umu le tu malo si umu faalongo asuao kapiliele le lua faalongo o le suitu to tasi Faasalalauga fast fuluiva na pālota o tu ana si ileota o le Faasalalauga faavalu tasi le pālota ese ai ia suitau vane to alua le tu malo si umu o falea lili numero tasi fuatia ia o le toe lupe mau i au tele po mulinuku o nesemo o le fast valu se lau ono lua na pālota tui loma tusa lanselota la meko o le HRPP Faasalalauga iwa fitu mai tolu se lau ono lima i alola ese senga o loto fanga o fiame na o mi mata afa o le Samoa poto Faasalalauga lima fa na pālota fui mapoao tali ilangi Beth o nesemo o le fast lua se lau tolu wono o le ese senga lua se lau se fulu valu i tu malo le pa tuila epa lupe soli ai sa ilele malia le ngaoi o le HRPP lima se lau valu tasi o tupua John tupua o le fast e se lau ana pālota Faasalalauga valu tasi le ese senga o ila ua ia sui tau vā a le pata i tupa ilunga a taufua Edmund taufua o le fast tolu se lau lua tasi o ala ile sulu faapalo to o malatai o le suitu to tasi se lau iwa fitu o le awhai o pālota ese ai se lau lua wha o ale ipata i tupa ilalo o fale o mawaenga titimaya tafua o le Samoa o poto ono se lau lua fitu o ta iao mata vai tautunu au mua le singano o le HRPP Faasalalauga valuono o le awhai o le ese senga o ila ua ia se lau fast food tasi
Ia, ma le fōlinga mai la a fuatia o lea ua whaamawina I lunga lau papa e le ofisa o le komisi o whainga whilwhilinga ia le taunuunga Aloaia o le whainga whilwhilinga a le tūmalo o ana lofi numera lua fuatia. Ia, malo lava le whangafonga lau whitalenga maui e fōlinga mai ua iai nei swinga lea ua mole mau a mai tau atuai I le hitu malo lea. Ia o lea ua toe whainei swinga I a tātou numera sa iai le Faitauga Aloaia. Ia peilao I nā swinga nā se lau se fulu whāle sa iai I le whalepalota se fulu whā, a whalepalota lona tolu, a nā ua se lau se fulu ono. O le whalepalota o lona lua fo I lea sa iai le se lau lima se fulu ono palota, a le nā ua toe sui I le se lau lima se fulu lima. Na la ua anga ia tu ia na tamaita I ofisa wa le tuina tu o tātou palota o tātou foi numera mo le whale palota lona lima po le tātou pre-polling lea le na whanga solo. E tu malo leo ana lo fi numera lua. O le fionga ia ai ono ele ke Roma o le sui le vanga wha upwhai le wha tuatua I le tua sa mo watasi. Palota na ia maua I le whale palota lea lona lima po le pre-polling e tolu sifulu maleiva. Au palota sa maua I palota wha apitoa special vote sifulu wha. Sifulu male wha talia le wha mawina o le toro po o le tuu wha tasinga Aloaia o ana palota. Ia, o le tūwhatasinga o palota na maua I le fionga ai ono ele ke Roma o le whaatutua I le tuasa mo watasi 5 se lau whaas fulmalefitu. 5 se lau whaas fulmalefitu. O le sui lea o lo o soai o le fionga ai ono tile ngafa pe fōlinga o naui I fō le suinga I le whale palota mua se lau fulu palota sa iai I le Faitauga Aloaia. Ia, Faitauga Aloaia se lau ono sifuluiva, se lau ono sifulumaleiva. Faitauga Aloaia na Faitauga Aloaia sa iai se lau fitu sifulu I le whale palota mua mo le fionga ia ai ono tile ngafa o le HRPP. Faitauga Aloaia se lau ono sifuluiva. Ina al pauna o le swinga sa iai ia le ua iai le fionga ai ono I le Faitauga Aloaia. O le palota na maua e fionga ai ono tile ngafa o le HRPP I le tātou whalpalota lona lima po o le tātou palota mua e whaase fulu. O palota na maua I le special vote, tolus fulfa. Talia le whamawina pa le tuwha atasinga po le tātou tolo. Mo le sunga ai ono tile ngafa o le HRPP. Tuwha atasinga o le Faitauga Aloaia ai ono tile ngafa HRPP Faasalalauga Tuusao Faitauga Aloaia lena. O le isi sui o ai ono tuala me pelo thrust o le sui tau watu to tasi. Palota na maua I le palota mua o le pre-polling sefulu fitu. Sefulu ma le fitu. Palota whaapitoa. Palota whaapitoa e tolu.
a whai ato palota mo ai ono tuala me pelo frost fitu se fulu valu fitu se fulu malevalu o le sui leisi sui a le whaatuatua i le atua sa mo watasi ape le urumoenga sofara palota na maua i le whainga palota mua e ono o le pepa palota mai le palota whaapitoa e wha o le tu whaatasingo palota ape le urumoenga sofara o le whaatuatua i le atua sa mo watasi se lau maleiva o palota le whaongaina o e wha mo le whale palota le alona lua o le whale palota numero tolu e tasi i a palota le whaongaina Ape nai fo ila ma le whale palota le alona wha o la wha ia toa palota le whaongaina e ono ia o palota le whaongaina ia o palota fo ia e le o saolo na whaatinonga ia te le ama fuanga o te lo silfi o mula fo i o tātou o tinu ma fuanga alai ona le whaitauina ma le whaongaina lau palota le alae e whapena ona whaamawina i le lau papa ia i le vaenga tāua in 4 more votes po palota i le whaongaina o le au whai atoa o palota i le palota mua e se lau ma le lua palota whaapitoa palota whaapitoa e 5 se fulu ma le ono fonga fuatia na o fonga mai tātou atunuu i le taunuunga o le Faitauga Aloaia a le itu maloa ana lofi numera lua palota na maua e ai ono ele ke Roma e 5 se lau fas fulfitu le au fai o palota na ina maua se lau se fulu ono mai le fale palota numero 4 se lau se fulu ono mai le fale palota numero 3 se lau 5 se fulu 5 mai le fale palota lua ia ma le se lau mai le fitu mai le fale palota numero tasi tolu se fulu iva na palota mua se fulu fa na palota fa pitoa o le fai o na palota wa maua 5 se lau fa se fulu fitu ai ono tile ngafa o le sui o le HRPP fale palota numero mua se lau ono sfuluiva, tasi ono iva, fale palota numero lua, fitu sfuluvalu, fale palota tolu, 5 sfuluvalu, 5 valu, fale palota numero fa, iva sfulmale fa, iva fa, o palota mua e fa se fulu na ia maua, ia ma palota fa apitoa e tolu sfulfa, o le au fai o palota na maua e ai ono tile ngafa fa se lau fitus fultolu o ai ono me apelo frost palota na ia maua le fale palota numero tasi luas fulfitu numero luas fultolu fale palota numero toluas fuluiva tasi iva fale palota numero fa tasi fale palota numero tolu e iva Toi fasa watu o ai ono me apelo a frost o palota na ia maua le fale palota numero tasi luas fulfitu lua fitu o le fale palota numero lua e sfultolu tasi tolu fale palota numero tolu e iva fale palota numero fa e iva o le fale palota numero 5 se fulfitu ia o le fale palota le na fa atino ia na palota fa pitoa palota fa pitoa es fulfitu palota
a palota mua se fulu fitu a palota whaapitoa e tolu. Se fulu fitu palota mua ai ono mea pelo, Frost, a o ana palota whaapitoa e tolu, o le au whai o palota na ia maua, fitu se fulu walu aloa, ana palota aloa ia. O le isi sui tau vale o le fast, mai le tu malola wa ana alofi numera lua, o le ulu moenga, ape le ulu moenga so fara, o palota na maua o le ape le ulu moenga so fara, o le fast, luas full tasi palota i le fale palota mua, fast full tolu le fale palota lua, se fulu iva le fale palota tolu, se fulu ono le fale palota fa tasi ono, o palota mua na ia maua pre-polling e ono, o palota whaapitoa na ia maua e fa, o le au whai o palota na maua e ape le ulmoenga so fara o le fast se lau ma le iva, tasi o iva. Ia, o lona winga fuatia o lea ua taatia maile ata manino o le taunu unga o le whainga filifilinga ana lofi no mera lua. Ia o lea ua tula i mai ai ia ai ono ele ke eke Roma o le fast, lima se lau fast fulfitu ana palota wa maua, tulanga luai ai ono tile ngafa o le HRPP, fast se lau fitus fultolu ana palota, so o tuai tulanga tolu ai ono tuwala mea pelo Frost, sui tuto atasi, e fitus se fulu valu, o i tulanga tolu o tuai, toi fasa watu i tulanga tolu ia ape le ulu moenga so fara o le sui o le fast e se lau ma le iva, tasi o iva, ia ai tulanga wha ai ia ai ono tuala mea pelo Frost o le sui tuto o tasi e fitu se fulu valu, fitu valu. Ia o le taunu unga le na o le Faitauga Aloaia a le tu maloa ana lofi numera lua li fuatia. Malo saunoa, malo foi fonga maui o le naua o le taunu unga lo ia le na le tu maloa ana lofi numera lua. Mai tau atu le lau papa. Ia i le tu whaata singa o palota e pei ona i aile i tu malo le o ana lofi numera lua. E afe lua se lau sifuru lima. Afe lua se lau sifuru lima i la tau na palota. Fua iai le lola le tu malo le asa iai i le tausanga le nei. E afe tolu se lau ma le lima le lola. O lola winga o le iwa se fulu e le i palota le tu malo lea. Iwa se fulu i la tau e le i palota i le tu malo o a ana lofi numero lua. Afe lua se lau sifuru lima le au fai ato tangata na palota e au fiai ma palota le whaunga ina, palota whaapitoa, ia ma palota sa whaataunuina le palota wao, ma le palota mua. E afe lua se lau sifuru lima. A o le lola lava la tau ia o le tausanga nei tangata tauna palota mua ana lofi numero lua, e afe tolu se lau ma le lima. O lona winga, e iwa se fulu ia i la tau o le tu malo le nei, e le i whaataunuina le la tau palota, pe a fua iai i le la tau lola palota o le tausanga le nei, tauna palota, ia ma le taunu unga le ua iai i la tau sa whaataunuina le la tau palota. Ia lona winga la e folinga mai o le iwa se fulu na ia o le iwa se fulu na o le o to iai i to tonu o le la tau lola o le la tau lola le na iai le faitau au faitu waina o le lola le lua afe lua se futas le ala o le palota o le lua afe o le lola lea lau fitalenga maui o lola lea le lua afe lua lima le afe tolu sa lau ma le lima o le lola o le afe a le faitau au fai o la tau ni whaatino le palota na o le afe lua se lau sifuru lima no winga o le ele o iloa ele i palota le iwa se fulu ia Mento foi la o maui o le foi ia haia inga ma tutunga foi lilo ila tau le palota e foi na ivaenga foi pe on silfio na Faasalalauga foi ia utelo le vaenga na o le anga ia ima silsila ia il official committee o fainga palota pe amai ia le foi nga luenga lo fatino ina na taimina nei na o tau silsila mai ia tulanga o ia ile tatianga o le la ua au mai le fai unga alo ia ale tatou Komisio whainga palota.
Ioi ana lofi numera lua e tu sai ono ala tau palota le fa au ngaina. E ono ala tau informal votes. Ia a olo o ngā lulue pea ia le ofisa o le komisi o whainga palota mō wha mau maunga leo mai tau atu o le itu malo o sa fata numera lua. Sa fata numera lua ia lea olo o tu atu ilunga la tau wha mau maunga ia o na whaafonga mai fo ileo tātou atu nuu iai ia i le Faitauga Aloaia lea ua taatia mai a le itu malo o sa fata numera lua. O le itu malo lea sa fata numera lua ua tia lea na whaapea sa iai le whare palota na toe ave ese ave ese whaamaumaunga i le aso tōna o i le aso whareli le aso lea o le palota tele ia o le itu malo lea sa fata numera lua lea la o le a sila nei i le taunu unga Aloaia o palota na whaatinoina o special votes ia ma le pre-polling. Ia, o le itu malo le o sa fata numero lua tu sai ma le hawhai o le lola palota le tausanga le nei. E afe fitu se lau tolu sfuma le ono. Afe fitu se lau tolu ono le latou lola palota. O le vaenga lea lau talenga maui o sa fata numero tasi e lea sa yele swinga. Le sa yele swinga fo ilele. Ia, ile sunga tuia le nei swinga fo ilele sa wa mantua umane Faitauga le Aloaia sa yela so for real. Ia o lai maulunga ia palota na maua le sunga. Sa fatalua le tau va mai ai ia tuia pua fuatongi ia le ono talia nei taimini nei to titi mai ia fa mamonga le ofisa ia ona fa fonga mai lo le ia o tato tunu ai mai se foi o le itu malo o sa fata numero lua o lo tap po mai i le Faitauga Aloaia le nei vaenga o le fiafi ia ai lava papale mai pea lo tato tunu o lea o lo o whaapea na whaatino fo ili ngā luenga li imatama ita i ofisa o le komisi o whainga palota ia mo le whaamamawina i lalo o whainu mera o le Faitauga lea sa whita i tunga i lea so i tu malo nei lea ua maea. Malo whaafitai o leo mai tau atu o leo ieri swinga tatu whainu mera o le whionga alau matia manu Matthew Rinko Persao palota na maua ai le ini palota na maua le pre-polling po o le palota mua palota whaapitoa e valu lua se lau valu sufitu leo whai o ana palota so le afoa lo salia sa ngā lala ni umata o le sui lea o le Samoa Labour Party fuatia o le tatou suina le so ai o le sui o le sala pipo le Samoa Labour so le afoa lo salia sa ngā lala ni umata o le whale palota numera mua e tasi o le whale palota lua e le ise palota na whaamawina ai whale palota tolu e 5 whale palota numera 4 e se fulu ma le tolu tasi tolu whale palota numera 5 e tasi whale palota numera 1 e 4 ia ma le whale palota le na whaatino ai le palota mua pre-polling e le ai foi se palota mua le sui lea fuatia o tolefoa na o ana special votes e fa le au fai o ana special votes mai luas fulu valu le au fai a toa o ana palota na maua o tuia pua fuatongi le toa le sui tau vala hi JRPP o ana palota utanu mai mo le palota mua se fulu ma le valu palota whaapitoa tolu se fulu ma le iwa tolu se fulu iwa o le awhainga toa o palota na maua e tuia Aloaia o le Faitauga Aloaia ono se lauli ma se fulu o le sui al whaatuatua i le tua sa ma o tasi tupa i sai masi John o palota na ia maua i le palota mua e fitu palota whaapitoa e lua se fulu 5 o le awhai atoa na palota e ono se lau lua se fulu valu o
palota o le whai atoa o palota o i lātou sa palota i le tūmālo nei e awhe 5 salau i watolu awhe 5 salau i watolu a mai tau atu maui o le ua toe iei foli swinga ia mana tua mai na ua ave ese le si fale palota i le tūmālo lea ia na se e mai ai lo leo le sunga tu ia le sa tūlanga mua ia matulanga lua a le ua toe o mai le palota whaipito le fuila ua toe mawalunga ia numera po palota ia tu ia ia o le tūlanga nei o le suinga le nana iai peia ele vana o a tōlau ina atu ia le taunu unga le whai unga le aloa ia ma le ese nga mapalota sa ese ai ia sui tau wā o i tūmalota i tasi lea sa ese le 5 palota ia le sui o le fast lea na tūla i mai na mawalunga na palota o tupai sai masi ia e 5 se lau sfulfa o le HRPP o tu ia pua fuatongi le toa 5 se lau maleiva e 5 palota na ese ai ia lea lawa mae ale Faitauga Aloaia ma ua tūla i mai ai o tu ia pua fuatongi e tolus fulu iva na special votes po palota whaapitoa se fulu valua na palota mua maua ilana Faitauga o whae ono se lau 5 fulu o le sui ale fast lea sa tūlanga mua o tupai sai masi John e fitu ana palota mua 2.5 na palota whaapitoa ono se lau 2.5 na total ia po lea whainga e 5 le se ngale na ia i le Faitauga le Aloaia au le se ngale o ia le taimile nei ia e 2.5 mo le 2.5 le se ngale o ia le taimile nei ina ua mai Faitauga Aloaia o le lola palota le tūmālo sa fata numero 2 e tausanga le nei e afe fitu se lau 2.5 o le whai o i lātou na palota e awhe 5 se lau i watolu o lono winga se lau fast fulu tolu i lātou e le i palota o le tūmālo le nei o sa fata numero 2 lono winga ia o le ala ua alo ia fo i le Faitauga Aloaia o le tūmālo sa fata numero 2 o le ua tūla i mai ai le sunga tu ia pua fuatongi le toa o le HRPP po o le vaenga whaapufai e puipuia ia tau o tangata e ono se lau 5 palota na ia maua so a toilea ma le sunga tupai sai masi John e ono se lau 2.5 ma le valu ia ona so a toilea o le sunga ia lau matia manu Matthew Rinko Presal o le Samoa o Poto lua se lau valu 5 ma tole a folo salia sa ngā lala ni umata o le Samoa le papati e 2.5 ma le valu malo fonga ia o le taunu unga Aloaia le na o le whainga filifilinga a le itu malo sa fata numera 2 i le whaafonga tāpua i mai ma le mai mo mai a lo tātou atu nuu whaapea fo i le itu malo le mamalu o le itu malo o sa fata numera 2 ia o le taunu unga na o lau tau whainga filifilinga na iai i le aso wharai le lea ua taunu o le Faitauga Aloaia i le so lea o mai tau atu ia ua sauni mai ia le itu malo o whaleata numera 4 Whaleata numera 4 le na ua ilunga o lau papa fuatia ia malo whaaftai o whaleata numera 4 le tau whale ingoa matua ale vena ale o le whaatuatua i le atua sa mo utasi o palota o le palota mua se lau 2.5 se lau 2.5 palota whaapitoa tolu sifutasi au whai atoa ia po le Faitauga Aloaia e awhe 2 se lau 2 e awhe 2 se lau 2 o le fionga ia mapu ta whaingata to i lolo le Samoa o Poto o ana palota na maua i le palota mua se fulu ma le ono palota whaapitoa e se fulu o le au whai atoa na palota e se lau wha se fulu ma le iwa se lau wha se fulu iwa o Pepe Christian Fuen o le HRPP valu se fulu valu palota na ia maua i le palota mua ai tolu se fulu fitu palota na maua i le palota whaapitoa po special vote ona maua i lea o le au whai atoa o ana palota e ono se lau fitu se fululua
Ono se lau fitu se fulu ma le lua. Ia o lo whanga solo mai pēr ia le whaamamawina o Tuusao Faitauga Aloaia o tātou I tūmālo le ua mai atu ia le tūmālo a ana lofi numera lua mai atu ia sa fata numera lua ia a olea ua pēr ona tuuina mai ia le taunu unga Aloaia o le Faitauga o le palota a faleata numera 4. Faleata numera 4 ia o le tūmālo lea lea sa tauwā mai ai ia le ingoa matua ia ale vena ale o le sui o le fast ia o mapu tafa ingata toi lolo o le sa mo poto poto pepe Christian Fruen o le vainga whaia le HRPP ia o sui ia tolu o lea na whaapea o na tauwā mai I le tūmālo le nei o faleata numera 4. Ya o le ua luas futolu minuta uta I le 5 taimina le ua iai le nei afiafi Tuusao atuai Faasalalauga Tuusao ia ma lo lava le ona sai ma le lava pale le tātou tunuu ia I le nei vaenga o le fiafi ia o whanga solo pea ia le tusiaina ma le whaamomawina o tātou ripoti I lunga o tātou laupapa tusai ma whaamaunga le tātou official commission whainga palota I le taunu unga po le unga alo ia ina ua mai au ni toi whaitauina alo ia tātou palota whaapitoa atasi ai ma tātou palota mua lesa iai le lava iaso ua tonai. O le ua mai ona o mai le whaiunga lo ia ai ana numera lua ia whatasi ai ma le tūmālo o ai ma le tūmālo o sa fata numera lua o ana numera lua toi whaafonga mailu tātou tunu o ana numero lua o lea ua tulanga muamuai le fionga ia ai ono elek e ke roma I 5 selau fas fulfitu wana palota na maua. So atui ai le fionga ai ono tilenga fas selau fitu fast ia mai ono tuala me pelo fast fitu sfumal valu na suita watu to tasi. Mo faleata numero 5 toi whaafonga mailu tātou tunu o mai mo mai o ale vena ale o le sui ale vang whaafai ale whaatuatua I le tuasa mo watasi palota mua se lau lua sifurulua o le palota whaapitoa e tolu sifurtasi o le whai atoa na palota e awhi lua se lau lua sifuru maleono o mapu ta whai ngata to ilolo le sa mo poto sifuru maleono na palota na maua le palota mua po le pre-polling sifuru palota o le palota whaapitoa au whai atoa se lau wha sifuru maleiva se lau wha sifuru maleiva o Pepe Christian Fruen o le HRPP valu sifuru valu palota na maua le palota mua tolu sifuru fitu palota o le palota whaapitoa tu whaatasinga e ono se lau fitu se fulu malelua ono se lau fitu se fulu malelua tu whaatasinga o palota o ila tauna palota po palota whaonga ina e lua afe wha se fulu malefitu
lua fe Faasalalauga ma le fitu a o le tu faatasinga lava o i latou palota sa palota faatasi ai ma palota le faaaogāina e lua fe ono sefulu ma le lima lua fe ono sefulu ma le lima. Malo a fuatia o leo te mai tau watu fitu sefulu walu lea o whaai o palota whaapitoa a le tu malo lea o whaleata numero 4 ai lua se lau lua sefulu ono a latou palota mua latou na palota mua faisi toa telo i latou na palota mua le tu malo lea a o latou informal votes po palota le whaongaina e valu lea wha'i o latou informal votes a o lea wha'i o i latou na whaatinoina latou palota e lua afe ma le ono sefulu lima se i vaia ne a fuatia po lea lea wha'i o latou lola lena iai o le tausanga le nei i whainga palota le nei whaleata numero 4 pe fia lea wha'i o latou lola whaleata numero 4 o le latou lola le iai e lua afe sa lauiwa fitu e lua afe sa lauiwa fitu i latou olo i le lola le nei e tauona palota le whainga palota. Alo na winga la ele o palota uma foi. Lea e na le lua afe ono sefulu lima. Ia i la tau ina whaatinoina ia le palota i le whainga palota le nei lua afe lua sefulu ma le lima. O le taunu unga aloa ia le na a le tu malo o le whainga filifilinga le tu malo o whaleata numero 4. Lea o tula i mai ai ia ale vena ale i le mawalunga na palota i le afe lua selau lua sefulu ono afe lua selau lua sefulu ono ia tūlanga lua tuai ia Pepe Christian Fruin e ono selau fitu sefulu lua ana palota na maua ia i le whainga filifilinga whaleata numero 4 luna winga la ia lea fo ina wata atia mai le ata manino o le taunu unga o le whainga filifilinga lea fo i tu malo whaleata numero 4 lea ua manino le ata ina ua mae au na whaitau la tau palota mua ma palota whaapitoa ia ma ta oto mai e loa la lato whaai unga aloa ia i le so Malo fonga na fitalenga maui o lo onga lu pe le tatou ofisa tolu tatou tu malo le wa mai alo tau faitauina Aloaia ma o le tolu fo ile na o le wa mautinoa i le Faitauga Aloaia le ofisa le komisio fainga palota pe ona iai le tu malo faleata numero 4 ua tula i mai le to fale ngoa matua ya alevena ale o le tu malo o wa ana lofi numero 2 le wa tula i mai le fionga ai ono Alec Ekeroma ma le tu malo palota o sa fata numero 2 tula i mai le sunga ia tuia ia o le nā o lo whaanga solo pea ia le Faitauga Aloaia o tātou i tūmalo e sefulu ono i tūmalo fuatia lea e whaitauina i le aso le nei aso mua o se tema ia awa uma foila ona whaataatia tātou i tūmalo mō le aso a tai au ia lea ua ana lofi numero 2 lea ua ta oto la latou whaai unga ia ua tula i mai le fionga ia ai ono Alec Ekeroma o le sui o le fast i le tūmalo lea ua ana lofi numero 2 wa o lea i tūlanga lua mai ia le sa avea matofi o le tūmalo le nei ua ana lofi numero 2 le fionga ia ai ono tile ngafa i le tūlanga lua le ua tūla i mai tūlanga lua Faasalalauga fitus fultolu ia na palota o le sui o le HRPP luna tolu mai ai ia ape le moenga sofara o le sui fo i o le fast se lau maleiva tasi o iva ia ai lona fai ia le sui tu to tasi ia ai ono tuala mea pelo frost e fitu se fulu valu ia na palota na maua ia lona winga o le tautonga manino le na o le whainga filifilinga ale tu malo o ana lofi numero 2 fuatia ia mai mo mai pelo tatu tunu o ile taunu unga Aloaia o ile tatu o iai le tātou whainga palota e pe ona iai ia le nei fo i aso lantou ia ma le nei fiafi a o le taununga fo le nā po le official count ia mo le
official results mo le tūmalo sa fata numero lua. Sa fata numero lua o laumatia manu Matthew Rinko Persal o le sui le sa mo o poto palota na maua po ana palota Aloaia lua se lau valu sulfitu. Lua se lau valu sulfitu. O le sui tama itai o le tūmalo sa tauva I lalo le whaamanu le sa mo le papati to le afoa lo sa lia sa ngā lala ni umata lua se fulu ma le valu. Lua se fulu ma le valu. O le sui al HRPP Tisunga tu ia pua fuatongi le toa ono se lauli ma se fulu. E ono se lauli ma se fulu. Tupai sai masi John o le sui ale fast po le whaatua I le tua sa mo watasi ono se lau lua se fulu ma le valu. Ono se lau lua se fulu ma le valu. O le unga Aloaia po le taunu unga Aloaia o le whainga palota sa fata numero lua ua tūlai mai ai le susunga tu ia pua fuatongi le toa o le sui tauva ale HRPP. Malo, ia o le nā, o le taunu unga le nā, o le Faitauga Aloaia, o le palota, ale tu malo, wha palota sa fata, numero lua lea, ua tu lai mai ei le tama al fale, ia le sunga ia tu ia, pua fuatongi le toa, o le HRPP, ia I le tofi o le tu malo, I le nei fo I whainga palota, wa o lea ua ta oto manino, ia le Faitauga Aloaia pe o na ia I le so, tūlanga lua mai ai le sui o le vainga whai le fast ia tupai sai Masi John tūlanga tolu ia laumatia manu Matthew Rinko Persal o le Samoa o poto ma o ia fo isa tūla I mai le tofi o le tūmalo I le paia inga o tuana I atu lua se lau valis fulfitu ana palota ia ma le tamaitai to atasi sa o lato finau ia tole afoa lo salia sa ngā lala ni umata o le Samoa le papati ia o ia lea I lua se fulu ana palota na ia maua ia o le Faitauga Aloaia le nā a le tūmalo o sa fata numero lua pe ona ta oto ai I le nei afiafi. O le Faitauga Aloaia le nei mo le tūmalo faleata numero fa. Faleata numero fa. O le tofale ngoa matua ale vena ale o le sui o le whaatotua I le atua sa mo watasi o palota na maua po ana palota Aloaia e afe lua se lau lua se fulu ma le ono. Afe lua se lau lua se fulu ma le ono. O le sunga ia mapu ta whaingata toilolo o le sa mo upoto se lau wha se fulu ma le iwa palota na maua. Pepe Christian Fruen o le HRPP e ono se lau fitu se fulu ma le lua. Ono se lau fitu se fulu lua. Taunu unga o le whainga palota whaleata numero 4 po o le taunu unga lea Aloaia le ua iai ua tūlai mai ai le tofale ngoa matua ale vena ale I le nofoa o le tūmalo whaleata numero 4. Whaleata numero 4. A o tali e bea isi a tātou tūmalo ma o le ua tolu a tātou tūmalo ia ua mai ahlonowinga. E le itai lava mai ia isi tūmalo ia te toe mai le 5 fultasi o I tūmalo whaapalota le tātou tinu. Yo fuatia lea mai tau watu ia o loo ngānu lue mai pea ia le au whainga luenga le ofisa o le komisi o whainga palota ia mō le whaawa wina o le whaita wina o I tūmalo o lo tutoe ele itai wai se fulu ono ia I tūmalo e whaita uli asol nei peo na mai ele whaatulangana ele komisina ma le ofisa o le komisi ia le whatoa mai I tūmalo e wha ia o le itai ia o le mea lea tātou watunuu lava papale mai pea a whai e te whaafonga mai mai mua mai ele I whaitaua ele I tau watua le I tu lowi tu malo ia lava mai le onu sai o lea lava e tau mawhai e tu ina atu a tātou Faasalalauga pe a tau no umai ia whaamaumaunga a le ofisa ina ua mai o na whaamaumauina ia lātou whaitauga o le whaitauina Aloaia na o le whai tu malo ia ua Aloaia ia la lātou whaitauga ia ma ua manino fo I le atau I lātou o tūla I mai ino foa I tu malo nei wha. Ia mo le silafia le tātou tunu ia tūlanga pe ona ia tātou tu malo ia whaitauina I le so ia pe ona ia le whaitauga mua le e valua tātou tu malo ia whaitau nei I le na amata mai le se fulu e lua whaitauga o le aso le nei
e valu le na faitau se fulu a mai ale faitaunga le ona so le malesi valu ia ona ia pena wa ona a sauno atu fuatia ia ole e valu ia e tu malo na amata se fulu a mai ale valu le na ia ona fa awau le si valu mai valu fo teams ia wa mai ona vai vai na matofia ina le komisina ma le ofisa la to te faita wina le faita ngalo ia i tu malo ne e valu ile so ia i fo ila mai tu malo wa fa tu langa mo le aso ata yao ia e fa pena fo ia so o tuai male aso lulu ai ole aso tofi le ia le fa moe moe o le komisina ma le ofisa fotia i te tau ona o atu ia ua mai ale faita ngalo ia o le fainga filifilinga al tato watunu malo lava o fonga lau talinga maui alo foi le sai ma lava pale tato watunu ele nei vai no le fiafi le ua la tato le tulai ono ia lo fanga solo pea ia nga luenga ia le official commission palota ia me se foi o le tatu tu Faasalalauga ia o le tam fai lava ina ia tu atu ia le tu langa ia tatu foi ia tatu resort po fai unga o tatu fainga palota pe ona ia malo lava papale le tatu watunu lava pale mai pea ma mau mai pea le ona sai ia o tau mawhai lava le tātou wala ata ma le si ufonga o Samoa le tu AP ia e tu ina atu ia le taunu unga o le Faitauga Aloaia o le palota i tu malo taitasi e pei o le whaatinoina i le whainga palota tele le tātou atunuu i le aso whareili na se i mawhai atu nei lea ua maea sa fata numera lua maea ana lofi numera lua ia whaapea foi ia whaleata numera wha le ua mai a lato Faitauga Aloaia i le afi nei ia a o lo tali pea nisi o i tu malo e mai a mai o le lisi lea e sfulu ono valu i tu malo na amata le sefulu valu lea na amata le tau le tasi a ua whaapea foi o na whaatulanga ia i tu malo mo le aso a tai au fuatia o le aso a tai au ia e amata i le tau le iva Pea o tau le iwa le whaatulanga i tai au sa nganga numera tasi, sa nganga numera lua, sa nganga tolu ma le wha. A ana lofi tasi, si umu, a ana lofi tolu, ma ana lofi numera wha. I le tau le iwa le tai au. Ia a mai ale nā, tau le tasi le auli le whaatulanga mai ai. Le whaatulanga mai i le tau le tasi, i le awauli o le aso a tai au, o satu paitea, o ngā ngai whamaunga numera tasi, palauli numera lua, palauli numera tasi, ngā ngai whamaunga numera tasi, ngā ngai maunga numera tasi, whale a lupo, whaasale le anga lua, whaasale le anga tolu, ia ma ngā ngai whamaunga numera tolu. Lea o le a Faitauina i le aso a tai au, aso lona lua o se tema lua afe lua sfulmane lima. Ma lo lava le fonga la fitalinga maui o lea ua mai a le Faitauga le sa Faitauga lea o le tumaloa ana lo fi numero lua lena na fama le team lea team 6. O lea wa ama mai tau atu o lea ua se e atu le i tumalo lea o vasingano numero lua le anafa ma le team 6. A wale Faitauina o lātou palota lona winga o le Faitauga lona lua la lea ua whaanga solo le taimini nei wai lua i a Faitauga i le aso o le Faitauga mua le amata se fulu o le Faitauga lona lua ia lea wha moe tauna amata tas ia talu ai ona o le ulanga o le whaanga solonga lava i o le ngā luenga ia o le ua whatoa amata i le Faitauga ia po o le vase ina wa o le tūlanga lava ia le whaanga solonga e amata i le vase ina o tātou lola
ia ona siaki lea ma faitau ia ona tuuina tu le lunga lau papa lona wenga o le ala ua tala fea ngai lava le taimi sa failo komisina ia tatu titilo le tu lai tolu le vaveau o le ua amata le isi valu i tu malo o mai ale si vaenga o le valu i tu malo mua a le isi la valu i tu malo le pe ona faatulanga mai o nganga i fomaunga numero lua o le anafa ma le team 1 team 2 o palauli numero lua i le team 2 team 2 le na nganga i maunga numero lua o le team 3 ala tau e sifo o le team 4 faleata numero tasi o le team 5 masingano numero lua o le team 6 le ua fapena ona tapena mai i le nofuanga sa iaia ana alofi numero lua ma vaisingano numero tasi le team 7 a palauli numero tolu i le team 8 a mai ala tatou team si ia ona atoile o se fulu ono o i tu malo ia mo le aso lea lena amata i le aso ia se ia ulia ia le tau le tolu i le vaveau lena whailo le komisina. Nā lo, ia o le tūlanga ana iai, ona o le naunau ta inga foilea ina ia whaapea o na fitau i tala whiunga leile tātou teimi ia ma le mae a fui o le ngānuenga tele o loo whainei ia o le whaitau ina aloa ia o le whainga pālo ta tele o le tātou atu nuu ali i fuatia ia i le whaingo fie o le whato a mae a le tū māloa ana lofilua sa whatalua ma whaleata numera whale o uman whailoa le tātou atu nuu ia ai tele lawa i tū māloa ia sa amata mai le tai au pei o vai maunga numera tasi, vai maunga lua, tolu, malefa. Ia o sa fata a ana lofi, faleata tolu, malefa. Ngangai fo maunga lua, palauli lua, ia o itu malo, ia lewa amata whaanga solo, ile afiafi le nei. Ngangai maunga lua, ala tawa sifo, faleata tasi, vai singano lua, vai singano mua mua, ia mapalauli numera tolu. Ia o lea mai tau watu, ia o loo whaapea o na fofonga mai foi e sunga patea ia le whailau tusi o palauli tolu, o sui o palauli tolu, ia anga ia tuloa o mole mata i tu wina o le Faitauga Aloaia ia le tu malo lea. Toe lima i tu malo ia te toi o le Faitauga mua le sa amata le tu la se fulu ia mo le la tu leo te lenga ma le tu whaata singa po le taunu unga foi sa i Faitauga Aloaia tolu i tu malo ia wa mai a mai le valu i tu malo na i le Faitauga mua to lima la i tu malo ia Italia nei ia le tu ina mai le o taunu unga la tu whainga palo to i tu malo ia tolu le iai vai maunga tasi vai maunga lua vai maunga tolu vai maunga wha ma le tu malo le a faleata numero tolu tu malo na tolu le ono te toe mai le i le tātou ngā luenga le sa ia i le Faitauga na amata i le tūla se fulu i le tai au nei o le tūmalo whale ata wha ana alofi numera lua masa whatalua ia le ua ia i le ua mai au na wha ilo atu le taunu unga foi alo ia o le lātou whai ngā filifilinga i na ua mai o na tu whaatasia ia le tulanga o lātou pālota whaapitoa ma pālota mua ina wa maea le Faitauga Aloaia i le show. Ia whaamalo atu lo tātou atu nuu le ono sai foi ia au fia lava o i maua mea tātou Faasalalauga i lau mai mua mai ma lau whaafonga i lunga o le ala ata le TV iwa whapea fo i le 2AP le si ufonga o Samoa ia maso se ala o e maua mea tātou Faasalalauga po o lunga o le 2AP Facebook page ia o le YouTube channel o le Radio Zino app o lo o e mai moa ma e whaafonga mai ia i whaatato i whaatalo whaatu tātou por kalame ma tātou Faasalalauga Tuusao o lo awina atu i nei tuana i mato i le no fuanga au tu o lo whaanga solo ai le Faitauga Aloaia o le tātou whainga pālota i le aso wharaile na se i mawai atu nei mana tua Faitauga le Aloaia po le Faitauga mua le na tu ina atu i le aso wharaile i am whaapea lava o na sila i ai le tātou
tātou atunuu i le aso to'ona'i ma le aso sā ia ma le aso le nei le o lea la ua taunuu mai ia le taunuunga Aloaia o nisi o itu mālo e pe ona iai ia faleata numera 4 ia o ana lofi numera 2 faapea ma sa fata numera 2 o lea ua taunuu ma ua taatia fo ile unga Aloaia o la lato fainga filifilinga o le nei tausanga ai o lea to e 5 i tu malo mai tu malo e valu na amata faitau mai se fulu ana le la le tai ao pe lava ona fofonga ia ilo to mamalu ia faatasi ai la malesi valu muli ane lea na faatulanga e amata ile tasi ia se ia ulia ia se taimi o le vave ao ana nei ia se ilonga lava e mai a fatoa faapea foi ona malo lo le au fainga luenga ia mamae a tuai foi ma tatou Faasalalauga ina ia faapea ona longo puia li ilo o tou mamalu e tusa o le faangasolonga o le Faitauga Aloaia o le fainga palota i le nei foi tausanga o tatou taunuu mai ai i le aso mua le nei ai manatua o le nawa e faafonga mai mua mai ia ua faatulanga atu foi ia le polkalami o le aso a taiao ta le iva a mata foi ona faitau isi tu malo e valu ta le tasi ia o faapena ona a mata faitau isi tu malo e valu se fulu ona foi tu malo i le aso a taiao malo le fonga la fitalenga maui ia o te lo le tali e pea le taununga iaini so fale au tatou i tu malo e 5 le sa ia i le Faitauga le momuana amata i le talo sefulu tau nei wa tolu tu malo le wa failo taununga o latou fainga palota ia o le a tali mai a faapena ona failo mai i le ofisa ia le foi numera po o le Faitauga Aloaia o niso i tu malo i lunga o le tatou laupapa o le a tali wantu le tatou ofisa au tu e moreno
Tamila wansi le vaenga le fiafi le ua tai fitu ma le afa minuta le tona talea ia o le itu la e ono i le tautuma la unanga ni le siufonga Samoa le lua api ia wha mahalo tu lava le ono sai mahalo fo i le wha fonga mai ia e tiu te mawhai vai pe ona iaia mai sila mana wa ngā luenga ia si vaenga fo i sia le ua a mata la tau tiu te ia po le fo ua a mata le sifi o le nei afiafi ia pona fo i tāpena mai le poa nā nei ia mahalo lava le ono sai ia mahalo fo le whafonga mai i le whaawawai pia o tātou pesupsenga ma musika si i whewhiloi ia o le nei afiafi ia a tali foi ia le taime toi taliwa toa ia tātou Faasalalauga ia i le whale taalo i tona i mato ia a wāl toi amatalia ia o nisi foi o tātou i tūmalo ua mai alona Faitauga Aloaia ia pia ona whailoa ia e le au whainga luenga ia a wā foi le sila fia pia ona ile a tau whaia maui ma le tau whaia fotia ia a walava ia lo sila fia ma lau whaafunga mai se foi o lau mai moa i le tātou walata a le TV iwa ia o le tātou tuipi Facebook page o le tātou tuipi YouTube channel ia ma tātou Faasalalauga lunga le tuipi a mo wha mo Sino Radio app ia e pe ona i le tātou a onanga masani a le ua tāpena mai le whawhiwhianga mai le au wipese a siwe vai ngā walesi ia ta vili pia le mai o le wati. No popem ma fofa sabi na eolanga Selelu tsupo tsifina wai sauma fai sawi binga mose ai ima fai na pine ya emam sai sinambia Mamino iluma tama fire atili Samili bili pele wili Samili bili pele wili Samili bili pele wili Samili bili pele wili Sata bili pele wili Yes, my tits. Tell me fight pair, tell me fight out. To salad the pole, all it's a less so pay for a nazi. Whatever Umalava will live what's it. Tell me fight pair, tell me fight out. In a pizza, a billy pale, you in a lane, silly, I my. Solo titi na itamu isetai tawi vinga muse ai imafai na pine ya emauta sa ili me titi Mamino iluma tama fire atili Samili bili pele wili Samili bili pele wili Samili bili pele wili Samili bili pele wili Pena leo langa sa ili e whaatu sai na peise wili o leo langa tau wivi Fia tau i le tini
e tele mai le fili si me titi e mau ili mai ia pi ia le ali ai le ole nau ile oa ai muli ale upe ai le fili o se pe au le fo mo e mau tu ia talane na o se fa amana tu au se toi fangu ai o te ia Said, dear Lord, can you help us? Please forgive us. We are needed, we the sinners in your front. We try our best to hate that feeling. Really when we think we hold the power to control it. Mami no iluma tawa fire chili Atili Samili bili pele wili Samili bili pele wili Samili bili pele wili Samili bili pele wili Samili bili pele lava lewi Mami no iluma tawa fire chili Atili Samili bili pele wili Samili bili pele wili Samili bili pele wili Samili bili pele wili Música malie awe fefe mana yasivae Música malie awe fefe se maya na tene Usumai la pese malie Atata mai mane siva
whaalongo Ua e suiaita Alu yoto e tala ua pisa Tamali, wapati
Whawhiwhianga na musika so i whiwhilo i nei vahenga o lea whiawhi e na ua se e marwalu ati se furu ma le fitu minuta leo te inei ea le itu la e ono ea o le whawhiwhianga na beo na whawhiwhia atuai ea le au waipese le ala i tanga moa asua o Felice Mikaele ea e le nei a whiawhi le afi ua e tutuina. Mara watu nei tātou paanga Amerika Samoa ea e le manato mai a fo isau ni ngā lotu a whiawhi il to tele Vanga nana e ka le sia lo fa wau pea ya alato sau ni ngā loto mulimuli on nei sapati ya ma lolo faitaulanga ma lolo ono sai ya ele fale le li il nei ya sasaya te tau mai se wene tanto paanga i le malo tele o Amerika ya mai se fo ile manava ngā luenga ya i mātou i nei le nei a fiafia la songfua le ulua yasol nei masina lona iwa ya fa ma loa tuai le ono sai fa ma lolo ngā le lue o lo tu ina tupea tātou pesipsenga musika so i whewhiloi ya e tali ai le toi tali watu ya o tātou Faasalalauga Tuusao le mawata taalo i tōna i mato ya mo isa tātou i tūmalo e 5 ya e pe ana tau whamaea ya i tūmalo e walu mua ya le pe ona iai ya e le nei fo i vaenga o le a fiafi whawhiwhia atalo wabese le ainga ban vivi ingo manua Samoa,
solo lang wale mafai o nangalo foringa la upele ea una oe ilo uanganga le mafutanga ua balabala semia ina fainga tama o ona se itali mai ilo unileo po e langona na fo oini usila le mafutanga ua tau mateina tele upu matala o tau suia o ulangona te lopo pea ma o te tala ile atua po o a fea se aso e tau uai o lo uloto ma lo umana o so mai le sami fita ma tau suia ai o lo ua lo fa ai o te ono sa po le ase tau uma lo unei tino vai vai hani e se e pai vai ona o e la te mautino te malo siai ma o ilo ale o ona ma o tau a moina le polonga le fainga ta le fiava ai i o fofona wana o upu i le telefoni fa anangana i le fa amaroni o loa lofa e tu maupea panganari o ti wale manongi se mea e ai o pua o a fo i la unei va ai la upele ea o a fea ea e te fo i manyari o so mai le sami fita ma tau suia ai o lo ua lo fa ai o te ono sa po le ase tau uma lo unei tino vai vai hani e se e pai vai ona o e lava te mautino te malo siai vai vai hani e se e pai vai ona o e la te matino te malo siai ona o e la te matino te malo siai Jump on the phone, tell on the band. DJ Rome, Biggie brother. So, soon I want a lonely, and my wall of feel personally. What's out for your PI or so day? A little unanama for a Siba Mafise, in the Pese, no to tell it. We'll never find on the town. Soon I have to afford the malos. I tell you, my Pese.
Vivianga na musika so ife filoi mara wa bese tama le pau sei lala ina ua se mai le wala wati ea ole o toi luasu 5 minuta le turn ta lea le itu la e fitu e le tautua mala unanga nei el si fongo Samoa le tu e pi. Whau au tātou pesu senga musika le fiafi ea ole o se mai le wa bese le 5 stars ma lua fiafi le so. Ole azul
Ana tua leoti o leo pele ai ona o le tuina na o mata Faamalie o Faasalalauga Ua e maona ia ngasala La foia tai luma le sami Velanua I ta whailangi Whali u le lai le taua fiafi Ta whaonga wa whenga solo aki Ali si fo I uatangi Mea ai wa ta salamai I le matangi Whaataunga I whale o loa Tutua I matalatala noa Sina ai tala fui le whai o loa O le taimi o tāpua inga Pese leo te tele o se aina Pe ai e se ina I o le tau samina Fisa vani vali le taua fiafi Ma ulima masiau hani Tau sami o manu I whaamoenga I le vau maoa Vaingana I le taua fiafi Samoa Savali vali I le awala Teine wa whaamaela le ata Pei se tau wala au atu I se tama O isi e tutu ma whai te tala A ua pele a fio le saka Le toea ina ua tau ai loa I maa Tale angelo ale pope A oisi o lo o tau fofoe Sina whaali vuwai ua whaata tope Ua e mai o se whaiva Whaasa vale loa mani tauia Whaamanongi le ai I sina vai lima Fisa vani vale le taua fiafi Ma ulima masiau hani Tau sami o manu I whaamoenga I le vau maoa Vaingana I le taua fiafi Samoa Savani vali le taua fiafi Ma ulima masiau hani Tau sami o manu
Whawhiwhianga nā musika so i whiwhilo i ne vaenga le a fiafi, le au besea le kolisi maulungo le i whiwhi ma lifa le a fiafi a maluae. Ea, e na ua sa sau le pongi sa, ea ua fuli mai le tua o le malama lama, ea sa whita i tunga fo i le totele, i tiuta mga luenga o le na yaso mai lava le tae o le laia o mai le nei taimi. Ea, e le manatu totele fo i nai mafuta mai tutonu, ea o ainga, e le nei taimi, ea ma tali mai, a olo ia i pia tātou Faasalalauga Tuusao, ia awa ia le tuinatu o le Faitauga Aloaia le ua tolu tu malo le ua maea ia le Faitauga Aloaia ia o alato palota ina ua whaupopo iai ia palota whaapitoa ma palota mua ia e pe fo ila o na whaafonga ma mai mo iai ia tātou Faasalalauga Tuusao a whaita sila tu tātou TV ia ma tātou tu EP Facebook page ma tātou tu EP YouTube channel ia ona ia sila fiailia na lava lo o faali mai ia lau e lima na lo o ngā lulue tau wha mai a lava le Faitauga ia ona pia fo i leo na whailo ia ma whunga ina lo tau pa ia le whaafonga mai ma mai mo mai ia e sila fiai ia le Faitauga Aloaia ia o tātou tu malo e lima ia na lo toe mai pe ona ngā lulue mai iai ia se tātou wa ofisa o whainga palota wata se fo e malmatanga luenga o leo ia ma fionga po sunga i whailau tusi ia o tumalo nei pe ona tolo lau inatu ia lea lo ngā lulue ai ia mai se fo ia o le tātou au nanga tātou au Faasalau ia i TV ma le tio o newspaper ia wa ele ma whai ona sila fia lo tātou tunu ia tūlanga ia pe au normal au nanga au Faasalau ia ole nganga fo ile na ia e wha umi ai lava ia tūlanga pe ona iai ia tātou Faasalalauga ia ona ole tama whai lava ia e wha o atu lava ia Faasalalauga Tuusao ia matau o manga e pe ona i Faitauga Aloaia o i tūmalo ia pe ona iai mole nei vaenga le fiafi ai wha awa tātou pe senga musika i ele manatu le to mouse taimi ia ona taliwa tulea ia tātou Faasalalauga ia awal toe wha awa wina le whonga ina nisa tūmalo o maia ai whawhiwhia talo pa besa nei ala maa tū lua ia malo lo ita i lea fiafi.
i le tau a piapi, mawai i le goto le la. Mana tuolo i si o loto, e io mea o mai le palapala. Le mana ia le mafutana, matu a manai panau. Ai o le atu mea o ma, te a o mai le malau. Pia pianga o le nei lalolani, mai e iu marawa i le papi. Ai fai mai poi o le moto, ona mea uma o le aia le matani. So ye te sone nau nau, te lalo langi mau na tuina nau. A fai e kulo taola, le aso le alo ta upa masilonga. Tau mea umalava, le dia pia sa matoe mo atu, le pei o le lae sa matoe mo troatu. Au pea e le sao le tonga, le mapu e whainga tau le polonga. Na o le rangi lo tanu moni, te te pese ai ma oli oli. Pia pia nga o le nei la lorani, le mai e iu malava i le papi. Ai fai mai poi o le poto, mana mea uma o le aia le matani. So ye te sone nau nau, le lalo langi mau na tuina nau. A fai e ulo taola, le aso le alo ta upa masinonga. Tale malama lama, ile pupula mai rana fiona, te talia ya chamo moga, ya la tule i talo sana, ya so maule nei olana. Pia pia na ole nei la lorani, me mai e iu malava ile le papi, ai fai mai poi ole pocho, wana mea uma ole aia le matani. So ye te sone nau nau, le lalo langi mau na tuina nau. A pai e ulo taola, e aso le olo ta upa masinonga. Hawiwianga na musika se fefilo il ne vanga la fiafi la wabesa la matangi mai se sa ya nofo ile tawa fiafi o Samoa ha malo atu fa fonga mai ya e yale manatu ya o mai ya fa si fonga fo ya nisi ya mai se o tapo inga ma fiafi fala inga ya onisi fo inalo fa nga solo pe ala to tapo inga ya pole na fo ifato a tole pese ole lotu a fiafi to ina mal ol matua ya fa malo tu lava ya tato o le nganga lava le na tato a tau fai tai lava le anga le leo le li ya ona o le nei aso la tau sa fita i tunga mga luenga mai le tai au ya o sola ya o mai le nei taimi ya mai swai la tau o lo fe ngai matiu te mawhaiva ya o le nei vai ngole a fiafi ya fa malo tu lava le onu sai ya malo fo le fa fonga mai ai se malvalu wati ya o le ua tolu minute te enele tu la e fitu i le tautu mala unanga le siufongo Samoa le tu AP ya manatua o lo anga ipea ya atato Faasalalauga Tuusao ya mo le Faitauga Aloaia ya o tato whainga palota tolu tu malo le ua
ua mai a ia e pe ona iai o le tumaloa sa fata numero lua ia o le tumaloa faleata numero 4 ia ma le tumaloa ana lofi numero lua ia le tolu mua na le ua mai a le Faitauga Aloaia ia e pe ona whaafonga mai mua mai ai ia tātou Faasalalauga fai fo e le isau le tio ia tanga ia le Facebook ia ma le YouTube ia nalo anga ia tua ia tātou Faasalalauga Tuusao ai olo o tau umi na ia tātou musical nei taima le afiafi ia le lava olo o faatino mai lava ia le ngā luenga fo ia li e mtamaitai official whainga palota ia e mai se fo ia olo o ngā lulue faatasi ma li e mtamaitai malo le malo ia o sunga i whailau tusi a li e mtamaitai whailau tusi ia a sui tau vau tu malo pe ona faatino ina ia e le taimile nei ia ona tu ina atu fo ilea awale tau whaafonga ia ma le tau mai muanga e le nei vai ngole afiafi ia whetau i lava male mai o le lutu afiafi ia a nga ia tu fo inisi tali ngā sua le nei afiafi ia wha maa lo lava lau na sai wha maa lo fo ile whaafonga mai wha fifi antelo bese nei a vilieru ia au le wha awai vai e manatu.
tasi ma le ali.
ia o le atatu ni matangi ina ina toe wanga no una mati napa apa ponga mai ai o Yehova i le tau alanga alanga au fauna tali alanga apionga napa apa ponga mai ai o Yehova i le tau alanga alanga au fauna tali alanga apionga.
It's good all the time. All the time. It's good all the time. He lifted me, set me free, gave his son for you and me. My God, it's good all the time. Lele tua, itai mi umalava. Lele tua, itai mi umalava. Wafa asa ono toina mai inene anga, moa inona no mota kasala. Lele tua, itai mi umalava. God is good all the time. I say God is good all the time. Le time viole alo fatu no uatu olo otai ai. Ai e mana tua leto asa o muli muli mai. Vai nei lo sao fili filinga. Ina ia ona oe malo ai nga Samoa uma uata tau ona faa ona ina. God is good all the time. God is good all the time. He lifted me, set me free, gave his son for you and me. My God is good all the time. Lele tua, itai mi umalava.
brother Napo. The lovely brother Manuso Mikey. Dr. Road Production. Reggae music.
Oh, la kilo la siva, oh, vaya la letine manaya, ala na opu esele ila, e fa ape amana polina, ua o ti mama te mata, ia oi, ala tai sala, ua ti tu a kilo wanga, oh, la tama ala ya lava te, manaya, te la le la, te este poi no paina, hey, nascora, oh, Vandora, hey, nascora, won't you come along with me? Ma idia tu lava lo umata, matata sia utigawa, a etele ke amai lama, sia janga tapa ajawa, ua umane all siva, ua epo aila, ua tau mai aila, etele mana le tama, ole ya lava tele. Paindia tu lava la umata, matata sia utigawa, a etele ke amai lama, sia janga tapa ajawa, ua umane all siva, ua epo ilo aila, ua tau mai aila, etele mana le tama, ole ya lama tele. Won't you come along with me? Won't you come along with me? Won't you come with me?
Silo matai Pesamai Matango fie o ele ali La ei o ile mama Vi ia o ele tupu Vi ia o ele tupu Fusia ile malama Le poni sa ua sola Nga te tele siu fufonga Nga te tele siu fufonga E ofo ngia oe Pese mai e ofo ngia oe E ilo mai e ofo ngia oe Lo matai Tanga e oile ngata anga le atua toluta sipa ia tama le alo le ngata le ona mata utia le mamwe na fasia e ofo ngia oe
se vai fo se fuala au I te paonga mama putang a o I le mo pia pia ele no fai la le ona ngalo I le locho sol san malo nganga ai te te pa le filele I te I le mala cho pese sol sanu mai ai con guitar e inu mai ai con le ava se mai no mo putang patsia so le tena le che vale bala my mouth, then I saw it in the sun. She went to a big ma, wherever my is at the to web, Aloaia, 50 Mamaia, Patrick, Joa, Lafo, San, Tuusao Faitauga. Sanu mai ai con la guitar e inu mai ai con le amo se mai mau
When he asks for a date, tell him no, tell him no. Tell him no, tell him no, tell him no. I miss home. The sandy beach, the breaking sound of the waves, the smiling faces, my Rarotonga, my island paradise. I want to come back to you. Te ea toku kainga toku reo tupuna. Te ea taku tiare, taku one te a. Taku enu atu puna Where is my homeland now? My voice of home. Where is the flower she wore on the white sandy shore? And I want to come home to you, my Rarotonga, my homeland of peace, love and beautiful. I know I'm coming home to you, my Rarotonga, my homeland of peace, love and beautiful. I know I'm coming home to you, my Rarotonga. E tuka o ki taua ki te Te anu nei awe, me ka rongo mai koe. Toku roi mata te tae nei. Leave everything behind. It's time to go home now. When it gets all cold, I wish you could hear me. Sometimes I cry for you, my Rarotonga, my homeland of peace, love and beautiful. I know I'm coming home to you, my Rarotonga, my homeland of peace, love and beautiful. I know I'm coming home to you.
to the chain and la le. I find a child. Oh no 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 to the chain and la le. I find a child. Vama sani I tanga tauma. Vama I tanga tauma. Sile wala te wilo la ya im sao tauma. Wa balo to the chain.
ia e fia e toi whaatala whaatu I le mai moa whaafonga ale mamalu o le tātu e tunu ui le nei fo I tū la o le afiafi o lea ua fōlinga mai ua leo toi mausa taimi o le tāle o le tū la iwa ia a o loo whaanga solo pea ia le Faitauga Aloaia ia o palota I tū malo e se fulu ma leo no lena amata mai I le tū la e se fulu I le tai au ana le la se ia o mai nei taimi o le afiafi ai e tolu ia I tū malo Fuatia le ua mai a le tu malo o a ana lofi numero lua, sa fata numero lua, wa faleata numero fa. A o le ala ua whaailoa mai e le sui o le sunga ia patea o le ofisa o le komisio whainga palota. Pa malulu mai I whailau tusi o sui tau vao waisi ngano numero tasi ma nganga I maunga numero lua o le a le Faitauina le afiafi nei wa le safa moe Faitau le aso nei Pita I le watu uatu e amatalia ai le aso atai au le tau le iwa le tai au o vaisi ngano numera mua ia o sui na tau vai a mitua nai ma lolo tau tofi a Roma o le sui le fast o masui va ai ma te mini se iuli tau lafo o le sui tutu o tasi ia maniu ava eti ma lolo o le sui o le samo o poto ia fatasi ai lama nganga I maunga numera lua fuatia Ia, sa o leila o haftalinga maui o le I tū malo le nganga I maunga numera lua le na tu ue e whapena ona a whaatino I le so I le Faitauina Aloaia o la tū palota ia peta I o le ua tu watu le asoa tai au o le I tū malo nei e tolu I a sui tauwa sa tauwa mai ai o le sunga ia ngalu vao ma tei a vao ma ngalu vao o le sui le vanga whaupwhai a HRPP po o le vanga whaupwhai e puipuia ia tau tangata o le sui ta maitai ma le sunga ia seo muli le tuunga fasi toma o le whaatuatua I le atua sa mo watasi watasi ai ma valu ma tei ana fo itoa tale manuketi o le sui tau watu tasi o le la ua whailo mai e le sunga ia pātea ma la tu ofisa o le afa pena o na amata I le asoa tai au ia le tātou Faitauga le amata le tūla iwa. Wano, ia ole na, o le tūlanga na le ua iei le nei afiafi a o mātou whaatalitani pea, a o whaanga solo pea le Faitauga Aloaia, o I tū malo o lo titoe, I tū malo na amata mai, e vanu na amata mai, I le se fulu le tai au le la, ia whaatasi mai tū malo, le na whaamoe amata le tasi, ia whaamae a I se taimi o le tai au, po le alawa le taimi mai ai, o le a whaapea lawa na Faitauga I peita I la, le ala e lua I tū malo lo na winga, e na o le se fulu whai tū malo, ia la Faitau le fiafi nei, fuatia, e sa o lea. Sa o le lei lava maui sfulu lua I tū malo, sfulu wha, sfulu wha I tū malo, le ala a Faitauina I le fiafi nei, o le aso antai au, o le mai tau atu, o le tau le iwa, e tau ona amatai le Faitauga, o le Faitauga po o le alfa tulangana, le sa ia le aso antai au, o sa nganga numero tasi, sa nganga numero lua, sa nganga numero tolu, ma le fa, a ana lofi numero tasi, si umu, a ana lofi numero tolu, ma ana lofi numero fa, itai, o lea le a amata tai au, ili ngā luenga le tau le iwa, e amata mea ila, ia le tūmalo leo o nganga e maunga numero lua ma le tūmalo o vaisingano numero tasi ia o le tūlanga na iai lono winga o le Faitauga le whanga solo le teimi le Faitauga muli le mora na yaso a mai alo le po le alamu le teimi o le fiafi nei po o le vavea fo i e taulunga i le Faitauga lea o lono winga ia o le afa pena loa o na taulunga i le Faitauga Aloaia o palota o le nei fo yaso la tau lau tau whamaui. Ia, mana tua o le ana o le tōlua tātou tū malo le umai a o na le la tō Faitauga Aloaia. A lo na winga la o le ala o le lo whaanga solo pia I tū malo ia tu toi le taime nei. Le ala o le ua lua I tū malo o tō ese. O na o le ala wha awawai a matailia soa tai au. Ia na tu toi ai lo leo I tū malo e se fulu malefa tu malo e se fulu fa ia tolu le wanu e se lona winga to e se fulu tasi tu malo fotia to e se fulu tasi tu malo ia lo toi ia sa o le o le taimi le nei
O le ua whangasolo le whaitaunga o iso I tu malo, pe le ele tu malo le o vaisingano numero 2. Ia malisi tu malo le utu a tupe to pe whai tu malo le whangasolo teni ngovinga ele o toi mamao ia ona tu ina mai le o le whaitaunga Aloaia ia matu ina atu lunga lau papa ona whonga ina fo ile o lo topa ia ile taulu unga wa iei le whainga palota mo I tu malo le o lo whapena ona whaitau Aloaia I le afiafi nei ai o le tūlangana nā o le ua whata oto mai ai le tātou ngā luenga le asoa tai au o le fōringa mai o le amata o le amave o na amata tai au tāo le iwa o le so le aso mua mua le asa amata li ai le whaitaunga I le itu la se fulu ia tālo sia fo I ho atu tai au ia ua wave na amata ua ni tautua I te isi le amatanga o le tātou ngā luenga I le aso nei ia ona o le tuai mai o nisi o tātou scrutineers ia le asa tuai o na amata ia ma tuai fo I ona whangasolo ia le ngā luenga le official commission whainga palota Leo ia wha malo atu foi I le afionga komisina ma le official commission whainga palota ia mai se foi ia o le tātou au whainga luenga wha pia foi whai lau tusi a sui tau wā o le awhaitau wina I le awhia whinei ia le whaitau ngā loa ia o lo wha pia lava o nā autua wā mai ia ma lava papale foi o na sa e whaetalia le taimi e whai ei whaitau ngā loa ia a lato I tū malo taitasi o le a whaatino ina le awhia whinei ia I le wha moe moe ia o le aswa tai au le tau le iwa o le a amatalia ai ia le whaitau ngā loa ia I le tau le iwa ai a mata I tū malo e pe o na tōlo pō le awhia whinei waisi ngano numera tasi manganga e maunga numera lua e pe o na uto whaafonga mai ai hao le taimi nei ia e tue whamaloa tue sa moe lau tāpua inga I le nei a fiafi I mai maota malawa ni si fo I o loo whiangai mga luenga matiute ia ma whaafonga mafuta mai so se ala o fiso ta inga o loo o lo e mafuta mai ai lunga o le 2AP Facebook page o le YouTube channel ia o le Radio Zino app lo e mafuta mai po lunga fo I o le TV iwa ia po le 2AP fo I o le e mafuta mai e whelava ia whaamalo atu I lau tāpo inga I le nei fo I tū la o le afiafi tū maupea o na tū afi maalia le nei vaenga o le afiafi a o alo pea I le whaitau wina o le whaitau ngā loa ia I tū malo nei e se furu ma le tasi o lo totoe I le afiafi nei ia te sila mai pea no tātou tunu I le whangasolo ai o whaitaunga o palota I tū malo le mai ai ona whaitauina ona tūsia le ilunga o tātou lau papa ia ona tū whaatasi lea ia ma au mai e loa le numera le taunu unga o le numera na Aloaia o le tātou whainga palota e pe ona i e foi ia nei tausanga lua sifunu ma le lima e pe ilau foi ona whaailoa le taimi o sola e ono iai fisu ia inga wa pifono tau sisi lātou sa iai fisu ia inga I foi numera e pe ona iai I niso e tu malo wa mai ai tu malo e tolu le sa anga iatu ia sui o le tātou ofisa ma to e ABS mai ia le foi numero sa ia I mua I le whaitaunga le Aloaia ia tu ina ti ai ia le foi numero fo ina ua mai a ona to e whaitau le lola atoa ma to e whaitau I lātou sa whapena ona palota I le whainga palota le nei ua mai atu maui ia sa o le lei lava fuatia mai o le mai tau fo ina ia I tū malo e tolu ia ua Aloaia le lātou whainga whiwhiringa o le tele lava o lola palota I tū malo nei ia e pe o lai ai lava le whainu mera e leo atoa e leo atoa le au whae tangata lai tonu le lola e le I palota le ala e le I whaatinoina palota nisi a wai tele lava ina tu I titia le au whae o lola palota e pe o na au mai ai lunga o whaamaumaunga a le tātou ofisa o komisi o whainga palota ia I whaitau ngā loa ia I tū malo nei ia o te tari tonu ia o le tele o I lātou ia o lona winga e ese fo I tūlanga o iai I lātou na sa mawhai o na whaamawina I tonu le lola I le taimi o le restara
Mea alea ua le mawhai o na awai i le aso le pālota ia manitua e umaloa Faitauga o i tūmalo ia pe ona sauno atu ia fuatia ia ona tu atu lo le ilunga o lau papa ia mwhaapena fui on whao o mai nei tātou ofisa a le TV ma le tu ipi ia mafonga ina ilo uto mamalu e tusa o le tūlanga ua iai le taatianga manino ia malealo ia ai tūmalo o lo Faitauina i le ponei. Malo le mofonga maui ia ta po mai la mo tātou tunu i nei vai mo le fiafi o te loa o tu malo ia o Faitauina i le pole nei ai longa o moe i le tu malo tani talia fo i le tūlanga i le tau unga ia i le mai ai o le Faitauga Aloaia e pe ona whenga i nei ma le tātou official commission whainga palota wa o pau tu malo ia te toi le taimina nei o vai maunga numero tasi vai maunga numero lua vai maunga numero tolu vai maunga numero fa o le tu malo faleata numero tolu ia o nga ngai maunga numero lua palauli numero lua ala tau e se sifo faleata numero tasi vai singano numero lua ma palauli numero tolu a o vai singano numero tasi ma nga e maunga numero lua o le ua tolo po antu le aso antai au le toe wha awa wina i le toe wha awa wina i o le Faitauga Aloaia o pālota pe o na whanga solo le nei vai aso ma o le a mata e a tātou tūmalo ia o nganga e maunga numero lua ma vai singano numero tasi Iwe, ia o le tūlanga na ia ina uwha afonga mai ia i le au wha i o tātou tūmalo ia mai tūmalo o le a whaapea o na Faitauina i le ponei po le ale taimi e umai tūmalo ia o le taimi lava fo i le nā whaato a malo loa i le tātou ofisa ia mataua lunga i le Faitauga Aloaia o le nei aso o na toi whaawau lea i le tau le iwa i le aso a tai au manatua la ia vaisingano numero tasi ma nganga e maunga numero lua o tae au i le tau le iwa o le a mata Aloaia ai i outou i tūmalo le Faitauga Aloaia i le aso a tae au ia ma whaasolo tu ai mai tūmalo lea ua whaatūlanga i le polkalame a le ofisa o le komisi o whainga palota e wha au le aso a tae au le Faitauga Aloaia le aso lua o le aso lona lua fo i lea o se tema ia na whaapea fo i lea na whaanga solo atu le aso lulu a o loo iei le wha moe moe o le ofisa o le komisi ma le fionga komisina a fuetia i te tauno o atu le aso tofi wha mai ai i nā le Faitauga Aloaia o tau sisilantu o le tūmalo na vaisingano numero lua vaisingano numero lua o nuu i tono ni tūmalo lea o sa taua o ma la fioanga o papa sa taua ia o ila tau sa tauwa i le sa ili o no fo le tūmalo vaisingano numero lua e tolu nuu i tono o vaisingano numero lua o whanga sa taua ma papa sa taua o ila tau sa tauwa mo le no fo le tūmalo o alo popo si a fausa matafeo o le sui al HRPP o moto pua a seve heni afereti papalii o le sui tutotasi o sua le sa whaavae loli Timoteo o le whaatuatua i le tua sa mo watasi tanga loa le lua tupo afa o le vaenga whaapufai a le whaatuatua i le tua sa mo watasi ma valasi lua pito whanua ta fito sele o le vaenga whaapufai i le sa mo upoto o le fionga ya valasi lua pito whanua le sa taua veina no fo le tūmalo i le pae inga lo sifulu ma le fitu i le mai ai o le filifili ngā le atunu o le tausanga lua afe lua sifulu ma le tasi ma i le mai ai o le whainga palota sa tuina mai eise Faitauga le Aloaia o lo maulu ngai le foi numero o palota na mau e moto pua seve heni afereti papali o le sui tuto tasi ia ona so toile ma palota na mau e le sui e le fatu tua i le tua sa mo tasi ia tanga loa le lua tupo afa ia o le atatu talia i le afiafila nei e wha mata o le aiei se suinga o le numero o palota ia o tato sui tawa pe o na Faitauina i le nei fo iaso ma le nei afiafi mo vaisingano numero lua
Na lo sa no ma lo foi fonga. Ia mana tua la vai singano numero tasi. Ia manganga imonga numero luai a ma tai le aso tai au le tau le iva. Ia a oi tu malola nei mo a tai au. E au fi ai le tu malo sa nganga numero tasi, sa nganga numero lua ma le tolu ma le fa. A ana lofi numero tasi, si umu, a ana lofi numero tolu, fa, satu paitea, nganga i fomonga numero tasi, palauli tasi, nganga i maunga numero tasi, o falea lupo, faasale le anga numero lua, faasale le anga numero tolu, manganga i fomonga numero tolu. Tu malo umana lea ua faatulanga mai mo i faitauina i le aso atai awala tu palota, faapitoa e fai ai le lato a Faitauga Aloaia. Ia faatasi ai la mavaisi ngano tasi manganga e maunga lua le u faapopo atu ai a matai le Faitauga i le aso a taiao. Ai mo le pone ia na ua faafonga mai o i tu malona ia lo utotoe se fulu ma le tasi leo lo tali atu le utoe mamao se taimi una tuuina mai lea ia o se faaiunga Aloaia a se anisi o i tu malo o la ua mai o na faitau le taimi nei au le taimi nei pe o na silisila mai le tātou atunuu ia o lo ngā lulue lava ia le ofisa o le komisi o fai ngā pālota ia a o matai tuwina e fai lautusi a sui tau wā taitasi sui tau wā taitasi o i tu malo o lo fai tauina i le afi nei. Ia o le i tu malo leo tau te silisila mai ai o le i tu malo leo fale ata numero tolu. Fale ata numero tolu. Ia le iai le tu malo le pe ono tau silisila mai ai staimi le tau mao. Ia ona tuina mai leo se fai unga alo ia o le tātou fai ngā filifilinga mo le tu malo fale ata numero tolu. Fale ata numero tolu fale ata numero tolu e lua ia sui tau wā sa tau wā ai le whainga pālota. O le tau whai a le ala le pule rimoni ai afi, o le sui al vāinga whaapo whai al HRPP. Po o le vāinga whaapo whai e pui puia ia tau tangata. O le sui lona lua o Pāloa, Louis James Towers, o le whaatuatua i le atua sa mo utasi. Ia o le to lua la ia leo le a tātou tālia e whai unga alo ia o le lātou whai ngā whiwhilinga. O le lola pālota le tūmālo e lua whewalu se lau i vono. Lola pālota nā le tūmālo nei i le nei tausanga lua se fulu ma le lima. Au le nā ua maea ia tātou i tūmālo e tolu i le Faitauga Aloaia e pe ona iai le tūmālo a ana lofi numero lua lea ua ia o loo whauapea ia le tūlanga o tātou Faitauga o tātou pālota mo niso i tūmālo. A pe ona iei le tātou whoinu merale sa tu ina tu le amatanga la o tātou Faasalalauga. Ona o lea ua mautino mai le isi no foa o
o le foi o vanga fa fai le HRPP po le sui le HRPP le ua tula e mai ai le afionga ya tuia le sunga ya tuia o lona winga ua le o tau se fulu lua la le foi numero le ua ia le taimina nei mo le HRPP mo le ua se fulu tolu sui a le HRPP se fulu lua sui a le HRPP o le ua whapena o na whaamawina i le Faitauga le Aloaia to tasi le sui o le ua Aloaia o le sui lea le sunga ya tuia ma le tumalo palota o sa fata numero lua au lea la ua nga imailalo le foi numero no foa o le vanga wha po fai po sui o le vanga wha po fai le wha tua i le tua sa mo o tasi i le tolu se furu lua sa iai i le Faitauga le Aloaia o lea ua tolu se furu ma le tasi o nei suinga na pe o na whaafonga mai elo tātou utunuu ina ua mai al Faitauga Aloaia o le tumalo sa fata numero lua ia ma ua whaamoria inai le isi sui a le HRPP ia le ua whaapopoa tia i le se furu lua e tusa ma le tātou siata na tu inatu le amatanga o tātou Faasalalauga. Ia ai ole a kolosi atu Faasalalauga le 2AP ma le TV va le tātou potu atu o Faasalalauga ina i Murino. Talo talo no uso o elango na mai le musu musu atu e sio so vai vai a o ta fitu fa I le fai ngata o lau savaninga o pu le pese wai e se tau Somoni e whangatonu le malama E whaafolinga o ni upu e whaatinga I o
samoni ia te au. Lua o malu i utulei. Le whaangalo na futanga whaapene. La utatalo i taune ai so sei. Le ua mo ni taune lelele. Lua o malu utulei. Le whaangalo na futanga whaapene. La utatalo i taune ai so sei. Le ua mo ni taune lelele. Le ua mo ni taune lelele. Le ua mo ni taune I wanna go back to my little grass shack in Kealakekua, Hawaii. I wanna be with all the partners and wahinas that I used to know so long ago. I can hear the old guitars are playing on the beach at Ho'onau. I can hear the old Hawaiian saying, "E komo mai o ka ua I ka hale no ka ha." It won't be long till the ship will be sailing back to Kona. That grand old place is always there to see. You're telling me I'm just a little Hawaiian and a homesick island boy. I wanna go back to my fish and boy. I wanna go back to my little grass shack in Kealakekua, Hawaii. Where the humu humu ruku ruku apua I go sailing by. I wanna go back to my little grass shack in Kealakekua, Hawaii. I wanna be with all the kindness and wahinas that I used to know so long ago. I can hear the old guitars playing on the beach at Ho'onau. I can hear the old Hawaiian saying, "E komo mai o ka ua I ka hale no ka ha." It won't be long till the ship will
sumanu e pepese Fungaula ai ala I te whaiva mawhauwhau Kalu ai lama O oe di aloa Ai amu I oe Ai o sa o mawhauwhau Oia o I te nei Ua polo ma kalu olo olo Ai o e ele tu ai pe ai o na pau o solo fifi le o se lo va au ai